karua ni vola i Mosese, sa vakatokai na Lako Yani, se na Exodus na kena vakavalagi. Wase 1. Ia oqo na yacadra na luve i Isireli, era lako vata kei Jekope ki Ijipita, a tamata yadua kei na nona lewe ni vale ka lako mai. Ko Rupeni, ko Simioni, ko Livai kei Juta, ko Isakari, ko Sepuloni kei Penijamini, ko Tani kei Nafitalai, ko Kata kei Aseri. Ia na tamata kece ga sa kau e Jekope era lewe 70. Ia ko Josefa sa tiko e liu mai Ijipita. A sa mate ko Josefa kei iratou na tuakana kei na tacina kece ga, kei na itabatamata kece ga ko ya. A ra sa vakaluveni na luve i Isireli, ka tubu vakalevu, ka ra lewe vuqa mai, ka tubu me ra kaukauwa vakalevu sara. A sa tawa sara kina na vanua vei ira. A sa tubu e dua tani na tui me lewai Ijipita, ka sega ni kilai Josefa. A sa kaya vei ira na nona tamata ko koya, Raica, ko ira na Isireli era sa lewe vuqa ka kaukauwa. Ia ko i keda eda sa lewe lailai ka malumalumu. Tou lewa mada me da cakacaka vakaqaseqase vei ira, de ra tubu tiko mai, ka sa yaco e dua na ivalu, era na qai laki totaki ira na noda meca, ka veivala kei keda, ka lako tani ena vanua oqo. A ra sa qai lesia eso na turaga me lewa na nodra cakacaka, me vakasaurarataki ira ena nodra itavi bibi. A ra sa tara me nei Fero na koro ni yau, ko Pithomi kei Reamisesi. Ia ni sa levu cake na nodra vakasaurarataki ira, era sa vakalewevuqataki mai kina, ka ra sa tubu tiko. A ra sa rarawa ena vukudra na Isireli. Ia ko ira na kai Ijipita era sa vakasaurarataki ira na Isireli me ra cakacaka vakabibi. A sa vakararawataka na nodra bula ena cakacaka ni bobula, ena caka lase kei na vakatubuli, kei na cakacaka kece ga ena were. Ia na nodra cakacaka kece ga era sa kitaka, era sa vakasaurarataki ira vakararawa kina. A sa vosa na tui Ijipita vei rau na vu ni kalou vei ira na Iperiu. A yacana e dua ko Sifira, na yacana na ikarua ko Pua. A sa kaya, Ni drau sa vu ni kalou vei ira na Iperiu, drau raica na idabedabe era vakasucu kina. Ke sa gone tagane, drau qai vakamatea, ia ke sa gone yalewa, me bula ga. A rau sa rerevaka na Kalou na vu ni kalou, ka sega ni kitaka me vaka ka vakarota vei rau na tui Ijipita. A rau sa vakabulai ira na gone tagane. A ra sa kacivi rau na vu ni kalou na tui Ijipita, ka kaya vei rau, A cava drau sa cakava kina na ka oqo, ka me vakabulai ira na gone tagane? A rau sa kaya vei Fero na vu ni kalou, Era sa sega dina ni vakataki ira na yalewa ni Ijipita ko ira na yalewa ni Iperiu, ni ra sa kaukauwa. Era sa vakasucu ni se bera ni curu vei ira na vu ni kalou. A sa caka vinaka kina na Kalou vei rau na vu ni kalou. A ra sa lewe vuqa mai na tamata, ka tubu me kaukauwa sara. Ia ena vuku ni rau sa rerevaka na Kalou na vu ni kalou, sa qisi rau me rau vakaluveni. Sa qai vakaroti ira na nona tamata kece ga ko Fero, ka kaya, Na gone tagane kece ga sa sucu mai, dou biuta laivi ki na uciwai. Ia na gone yalewa kece ga, dou vakabula. Wase 2. A sa lako e dua na tamata ena mataqali i Livai, ka vakawati kei na dua na luve i Livai. A sa kunekune na yalewa, ka vakasucuma e dua na luvena tagane. Ia ni sa raica ko koya sa matavinaka na gone, sa vunia ka vula tolu. Ia ni sa sega ni vunia rawa tiko, sa cakava e dua na waqa kuta, ka boroya ena qele drekadregata kei na iboro, ka vakotora kina na gone. A sa laki kotora ena loma ni veikuta mai na bati ni uciwai. A sa tu vakayawa na ganena me raica se cava na ka ena yaco vua. A sa lako sobu na luve i Fero na gone yalewa me sili ena uciwai. A ra sa gade voli na nona vada mai na bati ni uciwai. Ia ni sa kunea ko koya na waqa ena veikuta, sa tala na nona vada me kauta mai. Ia ni sa cega, sa kunea na gone. Ka raica, sa tagi na gone. A sa lomani koya, ka kaya, Oqo e dua na luve ni Iperiu. Sa qai kaya na ganena vua na luve i Fero ka yalewa, Meu lako meu kaciva mai vei iko e dua na yalewa daususu gone mai vei ira na yalewa ni Iperiu, me susuga vei iko na gone, ne? A sa kaya vua na luve i Fero, Io, mo lako. A sa lako na goneyalewa, ka kaciva mai na tinana na gone ko ya. A sa kaya vua ko koya na luve i Fero, Mo kauta na gone oqo, ka susuga me noqu, ka'u na solia vei iko na kemu isau. A sa kauta na gone na yalewa, ka susuga. A sa tubu na gone, a sa kauti koya tale na yalewa ki na luve i Fero ka yalewa, a sa susuga me luvena. A sa vakayacani koya ko Mosese, ka kaya, Ena vuku ni'u a vueta mai na wai. Ia ena gauna ko ya, ni sa tubu ko Mosese, sa lako yani vei ira na wekana, a sa vakaraica na nodra itavi bibi. A sa kunea e dua na kai Ijipita ni sa yavita tiko e dua na Iperiu, e dua vei ira na wekana. A sa veiraiyaki, ka raica ni sa sega na tamata, sa qai mokuta na kai Ijipita, ka vonia ena nuku. A sa lako yani ena siga kadua, ka raica, e rau sa veivala e le rua na Iperiu. A sa kaya vua sa caka cala, A cava ko sa yavita kina na wekamu? A sa kaya ko koya, Ko cei sa lesi iko mo turaga mo mai lewai keimami? Ko sa via vakamatei au beka, me vaka ko a vakamatei koya na kai Ijipita? Sa qai rere ko Mosese, ka kaya, Sa dina ga sa kilai na ka oqo. Ni sa rogoca na ka oqo ko Fero, sa segata me vakamatei Mosese. A sa drotaki Fero ko Mosese, ka sa laki tiko ena vanua ko Mitiani. A sa tiko voleka ki na ikeliwai. Ia sa le vitu na luvena yalewa na bete mai Mitiani. A ratou sa lako mai ka taki, ka vakasinaita na igunugunu, me vagunuva na qele ni sipi nei tamadratou. A ra sa lako mai na dauvakana manumanu, ka vakasavi iratou yani. Ia sa qai tu ko Mosese, ka totaki iratou, ka vagunuva na nodratou qele ni sipi. Ia ni ratou sa lako ki vei Riueli na tamadratou, sa kaya ko koya, E vakaevei ni dou sa tale vakatotolo mai edaidai vakaoqo? A ratou sa kaya, E dua na kai Ijipita sa vakabulai keitou mai vei ira na dauvakana manumanu, ka taki tale ga me rauti keitou, ka vagunuva na qele ni sipi. A sa kaya ko koya vei iratou na luvena yalewa, Ka sa i vei ko koya? E vakaevei oqo ni dou sa biuta na tamata? Kacivi koya mai, me mai kana mada. A sa vinakata ko Mosese me tiko kaya na tamata. A sa musuki Sipora na luvena vei Mosese. A sa vakasucuma e dua na luvena tagane, ia ko Mosese sa vakayacani koya ko Kerisomi, ni sa kaya, Au a tiko vulagi ena vanua e sega ni noqu. Ia ni sa oti e vuqa na yabaki, sa qai mate na tui Ijipita. A ra sa vutugu na Isireli ena vuku ni nodra veivakasaurarataki. A ra sa tagi. A sa lako cake vua na Kalou na nodra tagi ena vuku ni nodra veivakasaurarataki. A sa rogoca na nodra vutugu na Kalou, a sa nanuma na Kalou na nona vosa ni yalayala vei Eparaama, vei Aisake, kei Jekope. A sa raici ira na Isireli na Kalou, a sa golevi ira na Kalou. Wase 3. Ia ko Mosese sa vakania na sipi nei Jecoro na vugona, ko koya na bete mai Mitiani. A sa kauta na sipi ki na daku ni lekutu, a sa yaco ki na ulunivanua ni Kalou ki Orepi. A sa rairai vua ko koya na agilosi i Jiova ena yameyame ni bukawaqa mai na loma ni dua na kau. A sa raica ka sa kama tiko na kau ena bukawaqa, ka sa sega ni yavu na kau. A sa kaya ko Mosese, Au na lako vakatikitiki mada meu dikeva na ka ka rairai duatani oqo, se cava beka sa sega ni kama yavu kina na kau. Ia ni sa raica ko Jiova sa lako vakatikitiki me dikeva, sa qai kaci vua na Kalou mai na loma ni kau, ka kaya, I Mosese, i Mosese. A sa kaya ko koya, Raica, ko i au saka. A sa kaya ko koya, Mo kakua ni toro voleka mai ki ke, mo luvata tani na nomu ivava mai na yavamu, ni sa qele tabu na tikina ko sa tu kina. Sa kaya tale ga, Ko i au na Kalou ni nomu qase, na Kalou i Eparaama, na Kalou i Aisake, kei na Kalou i Jekope. A sa tabonaka na matana ko Mosese, ni sa rere ni raica na Kalou. A sa kaya ko Jiova, Au sa raica dina na nodra rarawa na noqu tamata, era sa tiko mai Ijipita, ka'u sa rogoca tale ga na nodra tagi ena vukudra era sa lesia vakabibi na nodra cakacaka, ni'u sa kila na nodra rarawa. Ia ka'u sa lako sobu mai meu vakabulai ira mai vei ira na kai Ijipita, Ka me'u kauti ira cake mai na vanua ko ya, ki na vanua vinaka ka levu sara, ki na vanua sa dave kina na waini sucu kei na oni, ki na nodra yasana na kai Kenani, kei na Itaiti, kei na Amoraiti, kei na Perisaiti, kei na Aivaiti, kei na Jepusaiti. Ia oqo, sa rogo cake mai vei au na nodra tagi na Isireli. Ka'u sa raica tale ga na veivakasaurarataki era sa vakasaurarataki ira kina ko ira na kai Ijipita. Oqo, mo ia, au na talai iko vei Fero, mo kauti ira tani kina na noqu tamata na Isireli mai Ijipita. A sa kaya vua na Kalou ko Mosese, Raica, ni'u sa lako vei ira na Isireli, ka kaya vei ira, A nodra Kalou na nomuni qase sa talai au vei kemuni. A ra sa kaya vei au, Ko cei na yacana? A cava me'u kaya vei ira? A sa kaya vei Mosese na Kalou, Sa bula ko i au vakai au. A sa kaya, Ko na vosa vakaoqo vei ira na Isireli, O koya sa yacana, Sa bula ko i au, sa talai au vei kemuni. A sa kaya tale ga vei Mosese na Kalou, Mo vosa vakaoqo vei ira na Isireli, Ko Jiova na Kalou ni nomuni qase, na Kalou i Eparaama, na Kalou i Aisake, na Kalou tale ga i Jekope, sa talai au vei kemuni. Oqo na yacaqu ka tawamudu, ia oqo ka'u na nanumi kina e na itabatamata kece ga. Mo lako, ka vakasoqoni ira vata na qase ni Isireli, ka kaya vei ira, Ko Jiova na Kalou ni nomudou qase, na Kalou i Eparaama, kei Aisake, kei Jekope, sa rairai mai vei au, ka sa kaya, Ka'u sa vakaraici kemudou vakaidina, kei na ka sa caka vei kemudou mai Ijipita. Ia ka'u sa kaya oti, au na kauti kemudou cake mai na rarawa ni Ijipita, ki na nodra vanua na kai Kenani, kei na Itaiti, kei na Amoraiti, kei na Perisaiti, kei na Aivaiti, kei na Jepusaiti, ki na vanua sa dave kina na waini sucu kei na oni. Ia era na rogoca na domomu. Ia ko na lako, ko iko, kei ira na qase ni Isireli, ki vei koya na tui Ijipita, ia dou kaya vua, Ko Jiova na nodra Kalou na Iperiu sa veitavaki kei keitou. Ia mo laivi keimami me keimami lako tu ka bogi tolu ki na loma ni vanua, me keimami vakacabo isoro vei Jiova na neimami Kalou. Ia ka'u sa kila e na sega ni soli kemudou na tui Ijipita mo dou lako, e na rawa e na liga kaukauwa ga. Ia ka'u na dodoka yani na ligaqu, ka yaviti Ijipita e na noqu cakacaka e veivakidacalataki kece ga, ka'u na cakava e na vanua ko ya. Ka sa oti e na qai laivi kemudou mo dou lako. Ia ka'u na vakayalovinakataki ira na kai Ijipita vei ira na tamata oqo. Ia e na yaco ni dou sa lako yani, dou na sega ni lako lala. Ia na yalewa kece ga e na taroga vua na nona lewe ni koro, vei koya tale ga sa tiko vulagi, kaya, Na iukuuku siliva, kei na iukuuku koula, kei na isulu. Ia dou na vakaisulutaki ira kina na nomudou gonetagane, kei na nomudou goneyalewa. Io, dou na tokitaka na nodra iyau na kai Ijipita. Wase 4. A sa vosa ko Mosese, ka kaya, Ia, raica, era na sega ni vakadinati au, se rogoca na domoqu. Era na kaya ga, A sega ni rairai vei iko ko Jiova. A sa kaya vua ko Jiova, A cava oqori e na ligamu? A sa kaya ko koya, A ititoko. A sa kaya ko koya, Viritaka ki na qele. A sa viritaka ki na qele, a sa vuki me gata. A sa drotaka ko Mosese. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo dodoka na ligamu, ka taura na buina. A sa dodoka na ligana, ka taura, a sa vuki me ititoko e na ligana. Me ra vakabauta kina ni sa rairai vei iko ko Jiova na Kalou ni nodra qase, na Kalou i Eparaama, na Kalou i Aisake, na Kalou tale ga i Jekope. A sa kaya tale ga vua ko Jiova, Mo daramaka mada na ligamu ki na lomaseremu. A sa daramaka ko koya na ligana ki na lomaserena, ka ni sa cavuta tale mai, sa vukavuka na ligana, me vaka na uca vulavula. A sa kaya, Mo daramaka tale na ligamu ki na lomaseremu. A sa daramaka tale na ligana ki na lomaserena, ka ni sa cavuta tale mai na lomaserena, sa vuki tale me tautauvata kei na yagona e liu. Ia kevaka era sa sega ni vakabauti iko, ka sega ni vakadinata na ivakatakilakila ka caka e liu, era na vakabauta na ivakatakilakila ka caka e muri. Ia kevaka era sa sega ni vakabauta na ivakatakilakila ruarua oqo, ka sega ni vakarorogo tale ga ki na domomu, mo qai kauta e dua na wai mai na uciwai, ka sova yani ki na qele mamaca. Ia na wai ko na kauta mai na uciwai ena vuki me dra ena qele mamaca. Sa qai kaya vei Jiova ko Mosese, Kemuni na noqu Turaga, ka'u sa sega ni rawata na vosa, sa sega e liu, ka sega tale ga oqo ni kemuni sa vosa oti vei au na nomuni tamata. Ni'u sa dau vosa vakamalua, ka yame berabera. A sa kaya vua ko Jiova, Ko cei sa cakava na gusu ni tamata? Se ko cei sa cakava na galu, kei na didivara, kei na matarai, kei na mataboko? Ko i au ko Jiova, se segai? Ia oqo mo lako, ka'u na tiko kei na gusumu, ka vakavulici iko e na ka mo kaya. A sa kaya ko koya, Kemuni na noqu Turaga, mo ni talai koya ga sa dodonu mo ni tala. A sa tubu na cudru i Jiova vei Mosese, a sa kaya, Sa sega beka ni tuakamu ko Eroni na luve i Livai? Au sa kila sa dau ni vosa ko koya, ka raica, sa lako tale ga mai me tavaki iko. Ia ni sa raici iko, ena reki na yalona. Ia ko na vosa vua, ka solia na vosa ki na gusuna. Ia ka'u na tiko kei na gusumu kei na gusuna, ka vakavulici kemudrau e na ka mo drau cakava. Ia ena tukuna na nomu vosa ko koya vei ira na tamata. Ia ena vakadina na gusumu ko koya. Ia ko iko, ko na vaka na Kalou vua. Ia ko na kauta e ligamu na ititoko oqo, ko na kitaka kina na veivakatakilakila. A sa lako yani ko Mosese, ka lesu vei Jecoro na vugona. A sa kaya vua, Me'u lako mada, me'u lesu tale vei ira na wekaqu era sa tiko mai Ijipita, ka raica se ra bula tiko se segai. A sa kaya vei Mosese ko Jecoro, Mo lako e na vakacegu. Ia sa kaya vei Mosese ko Jiova mai Mitiani, Mo ia, mo lesu ki Ijipita, ni ra sa mate kece na tamata era via vakamatei iko. A sa kauta na watina kei rau na luvena tagane ko Mosese, ka vakavodoki iratou e na asa, a sa lesu ki na vanua ko Ijipita. A sa kauta ko Mosese na ititoko ni Kalou e na ligana. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Ni ko sa lesu tale ki Ijipita, mo nanuma mo kitaka e na mata i Fero na cakacaka mana kece ga ka'u sa lesia vei iko mo cakava. Ia ko i au, ka'u na vakaukauwataka na yalona, ka na sega ni laivi ira na tamata me ra lako. Ia ko na kaya vei Fero, Sa kaya ko Jiova, Ko Isireli na luvequ, na noqu ulumatua. Ia ka'u sa kaya vei iko, Mo laiva na luvequ me lako yani, me qaravi au. Ia kevaka ko sa bese ni laiva me lako, raica, ka'u na vakamatea na luvemu, na nomu ulumatua. Ia ni sa tiko e na dua na bure e na gaunisala, sa veitata kaya ko Jiova, ka segata me vakamatea. A sa taura e dua na vatugata ko Sipora, ka drutia laivi na vusona na luvena, ka biuta ki yavana, ka kaya, Na watiqu ni vakadavedra ko iko. Sa qai biuti koya me lako ko koya. A sa kaya na yalewa, Na watiqu sa vakadavedra e na vuku ni veicelivi. A sa kaya vei Eroni ko Jiova, Mo lako ki na loma ni vanua, mo tavaki Mosese. A sa lako ka tavaki koya mai na ulunivanua ni Kalou, ka reguca. A sa tukuna vei Eroni ko Mosese na vosa kece ga i Jiova sa talai koya kina, kei na ivakatakilakila kece ga sa vakarota vua. A rau sa lako ko Mosese kei Eroni, ka vakasoqoni ira kece vata na nodra qase na Isireli. A sa tukuna ko Eroni na vosa kece ga sa vosataka vei Mosese ko Jiova, ka kitaka na ivakatakilakila e matadra na tamata. A ra sa vakabauta ko ira na tamata. Ia ni ra sa rogoca sa talevi ira na Isireli ko Jiova, ka sa raica na nodra rarawa, era sa qai cuva ka ia na lotu. Wase 5. A sa oti, e rau qai lako ko Mosese kei Eroni, ka kaya vei Fero, Sa vosa vakaoqo ko Jiova na Kalou ni Isireli, Mo laivi ira na noqu tamata me ra laki vakacabo isoro vei au mai na lekutu. A sa kaya ko Fero, Ko cei ko Jiova, meu vakarorogo ki na domona, meu laivi ira kina na Isireli me ra lako? Au sa sega ni kilai Jiova, au na sega tale ga ni laivi ira na Isireli me ra lako. A rau sa kaya, Na nodra Kalou na Iperiu sa veitavaki kei keirau, me keimami lako tu ki na lekutu me bogi tolu, ka vakacabo isoro vei Jiova na neimami Kalou. De sa yaviti keimami e na mate dauveitauvi se na iseleiwau. A sa kaya vei rau na tui Ijipita, Ko i kemudrau ko Mosese kei Eroni, a cava drau sa tarovi ira kina na tamata e na nodra cakacaka? Dou lako ki na nomudou ilesilesi. Sa kaya tale ga ko Fero, Raica, era sa qai lewe vuqa mai na lewe ni vanua. Ia drau sa vakacegui ira mai na nodra itavi. Ia ena siga ko ya sa vakaroti ira ko Fero era sa lewa na nodra cakacaka na tamata, kei na nodra turaga, ka kaya, Dou kakua ni solia tale na co vei ira na tamata me ra bulia kina na vatubuli, me vaka e liu, me ra lako ga ko ira ka kumuna mai na co. Ia na iwiliwili ni vatubuli era sa dau cakava e liu, dou lesia tiko vei ira, dou kakua ni vakalailaitaka, ni ra sa vucesa. O koya era sa tagi kina, ka kaya, Me keimami lako me vakacabo isoro vua na neimami Kalou. Me vakabibitaki vei ira na tamata na cakacaka era cakacaka kina, ia me ra kakua ni goleva na vosa lasu. A ra sa lako yani ko ira era lewa na nodra cakacaka na tamata, kei na nodra turaga, a ra sa vosa vei ira na tamata, ka kaya, Sa vosa vakaoqo ko Fero, Au na sega ni solia tiko vei kemudou na co. Dou lako yani, dou kumuna vei kemudou na co ena yasana dou kunea kina. Ia ena sega ni vakalailaitaki vakalailai na nomudou cakacaka. A ra sa dui veilakoyaki kina na tamata ena vanua taucoko ko Ijipita, me ra kumuna vata na vu ni sila me isosomi ni co. A ra sa vakusakusataka ko ira era lavaka na nodra cakacaka, ka ra kaya, Dou vakaotia na nomudou cakacaka, na nomudou itavi ena veisiga, me vaka ni sa rawa tiko na co. Ka ra sa vakanakuitataki ko ira na nodra ovisa na Isireli, ko ira era sa lesia na tamata nei Fero era dau lavaka na cakacaka, ka ra sa tarogi, ka vaka, A cava dou sa sega ni vakaotia kina na nomudou itavi vakatubuli ena noa edaidai tale ga, me vaka e liu? Era sa qai lako mai ka tagi vei Fero ko ira na ovisa vei ira na Isireli, ka ra kaya, A cava ko ni sa kitaka kina vakaoqo vei keimami na nomuni tamata? Sa sega na co sa soli vei keimami na nomuni tamata. A ra sa kaya ga vei keimami, Dou cakava na vatubuli. Raica, keimami sa vakanuinuitaki na nomuni tamata, ia sa cala ga ko ira na kai nomu. Ia sa kaya ga ko koya, Dou sa vucesa, dou sa vucesa. O koya dou sa kaya kina, Me keimami lako ka vakacabo isoro vei Jiova. Ia oqo, dou laki cakacaka. Ia ena sega ni soli vei kemudou na co, ia dou na solia ga mai na nomudou itavi vakatubuli. Era sa qai kila ni ra vakaloloma ko ira na ovisa vei ira na Isireli, ni sa kainaki, Dou kakua sara ni vakalailaitaka na nomudou itavi vakatubuli ena veisiga. A ra sa veisotaraki kei Mosese kei Eroni, e rau sa tu ena gaunisala, ni ra sa tale mai vei Fero. A ra sa kaya vei rau, Me raici kemudrau ko Jiova, ka lewa, ni drau sa vakaboicataki keimami vei Fero, vei ira tale ga na nona tamata, ka me sa soli kina ki na ligadra na iseleiwau me ra vakamatei keimami. A sa lesu vei Jiova ko Mosese, ka sa kaya, Kemuni na Turaga, a cava ko ni sa vakararawataki ira kina na tamata oqo? A cava ko ni sa talai au kina? Mai na gauna ka'u a lako kina vei Fero me vosa ena yacamuni, sa caka ca vei ira na tamata oqo ko koya. Ia ko ni sa sega dina ni vakabulai ira na nomuni tamata. Wase 6. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Oqo, ko na raica na ka ka'u na kitaka vei Fero, ni na laivi ira me ra lako ena vuku ni liga kaukauwa. Ia ena vuku ni liga kaukauwa ena vakasevi ira tani ena nona vanua. A sa vosa vei Mosese na Kalou, ka kaya vua, Ko i au ko Jiova. Ia ka'u a rairai vei Eparaama, vei Aisake, kei Jekope, ni'u Kalou kaukauwa duadua ga. Ia ka'u a sega ni kilai vei ira ena yacaqu ko Jiova. Ia ka'u a vakataudeitaka tale ga na noqu vosa ni yalayala vei iratou, me'u solia vei iratou na vanua ko Kenani, na vanua era veilakoyaki voli kina, eratou a tiko vulagi kina. Ia ka'u sa rogoca tale ga na nodra vutugu na Isireli, era sa vakabobulataka ko ira na kai Ijipita. Ia ka'u sa nanuma na noqu vosa ni yalayala. Koya oqo mo kaya kina vei ira na Isireli, Sa i au ko Jiova. Ia ka'u na kauti kemuni tani mai na nodra ilesilesi bibi na kai Ijipita. Ia ka'u na sereki kemuni mai na nodra veivakabobulataki, ka vakabulai kemuni ena ligaqu sa dodo tu kei na cudru levu. Ia ka'u na kauti kemuni mai mo ni noqu tamata. Ia ka'u na nomuni Kalou. Ia kemuni na kila ni sa i au ko Jiova na nomuni Kalou, ko koya sa kauti kemuni tani mai na nodra ilesilesi bibi na kai Ijipita. Ia ka'u na kauti kemuni ki na vanua ka'u a bubului kina me'u solia vei Eparaama, vei Aisake, kei Jekope. Ia ka'u na solia vei kemuni mo ni kena itaukei, ko i au ko Jiova. A sa vosa vaka koya vei ira na Isireli ko Mosese. A ra sa sega ga ni vakarorogo vei Mosese, ni ra sa yalolekaleka, ka ni ra sa vakabobulataki vakararawa sara. A sa vosa vei Mosese ko Jiova, ka kaya, Mo curu mada, mo kaya vei Fero na tui Ijipita, me sereki ira na Isireli me ra lako tani ena nona vanua. A sa vosa ena mata i Jiova ko Mosese ka kaya, Raica, ko ira na Isireli era sa sega ni vakarorogo vei au. Ka na rogoci au vakacava ko Fero, ni'u sa tebe ni gusu berabera? A sa vosa vei Mosese kei Eroni ko Jiova, ka vakaroti rau me rau lako vei ira na Isireli, vei Fero tale ga na tui Ijipita, ka me kauti ira tani na Isireli mai na vanua ko Ijipita. Ko ira oqo sa turaga ena mataqali ni nodra qase, ko iratou na tagane na luve i Rupeni, na ulumatua i Isireli, ko Enoke, kei Palu, ko Esironi, kei Kamai. Sa ira oqo na mataqali i Rupeni. Ia na tagane na luve i Simioni, ko Jimueli, kei Jamini, kei Oati, kei Jakini, kei Soari, kei Soula, a luvena e dua na yalewa ni Kenani. Sa ira oqo na mataqali i Simioni. Ia oqo na yacadratou na tagane na luve i Livai, ena nodra itabatamata, ko Kerisoni, kei Koaca, kei Mirari. Ia ena yabaki sa bula kina ko Livai, sa 137. Ka luve i Kerisoni, ko Lipini kei Semeai, ena nodrau mataqali. Ia na luve i Koaca, ko Amirami, kei Isari, kei Epironi, kei Usieli. Ia na yabaki sa bula kina ko Koaca, e 133. Ia na luve i Mirari erau tagane, ko Mali kei Musi. Sa ira oqo na mataqali i Livai, ena nodra itabatamata. Ia ko Amirami sa vakawati kei Jokapeti na gane i tamana, a sa sucu na luvedrau ko Eroni kei Mosese. Ia na yabaki sa bula kina ko Amirami, e 137. Ia na tagane na luve i Isari, ko Kora kei Nefeki kei Sikiri. Ia na luve i Usieli, ko Misaeli kei Elisapani kei Siciri. Ia ko Eroni sa vakawati kei Elisepa, ko koya na luve i Aminatapi, na gane i Nasoni. A sa vakasucumi Netapi kei Epaiu kei Eliasa kei Icama ko koya. Ia na tagane ka luve i Kora, ko Asiri kei Elikana kei Epiasafi. Sa ira oqo na nodra mataqali na luve i Kora. Ia ko Eliasa na luve i Eroni sa vakawati kei na dua vei ira na yalewa na luve i Putieli. A sa vakasucumi Finiase vua. Sa vakaoqo na turaga vei ira na qase ni Livai ena nodra veimataqali. Ko i rau oqo ko Eroni kei Mosese, sa kaya kina ko Jiova, Drau kauti ira na Isireli mai na vanua ko Ijipita, me vaka na nodra veivavakoso. Ko i rau oqo ka vosa vei Fero na tui Ijipita, me rau kauti ira na Isireli mai Ijipita. Ko i rau oqo ko Mosese kei Eroni ko ya. Ia ena siga ka vosa kina vei Mosese ko Jiova mai na vanua ko Ijipita, sa vosa vei Mosese ko Jiova ka kaya, Ko i au ko Jiova, mo tukuna vei Fero na tui Ijipita na ka kece ga ka'u sa kaya vei iko. A sa kaya ena mata i Jiova ko Mosese, Raica, au sa tamata gusu berabera, ka na vakarorogo vakacava vei au ko Fero? Wase 7. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Raica, au sa qisi iko mo vaka na Kalou vei Fero. Ia ena nomu parofita ko Eroni na tuakamu, mo tukuna na ka kece ga ka'u sa vakarota vei iko. Ia ko Eroni na tuakamu ena vosa vei Fero, me talai ira tani na Isireli ena nona vanua. Ia ka'u na vakaukauwataka na loma i Fero, ka vakavuqataka na noqu ivakatakilakila kei na noqu cakacaka mana ena vanua ko Ijipita. Ia ena sega ni vakarorogo vei kemudrau ko Fero, ka'u na tabaki Ijipita ena ligaqu, ka kauti ira tani mai na noqu veivavakoso, na noqu tamata na Isireli, mai na vanua ko Ijipita ena cudru levu. Ia era na kila na kai Ijipita ni sa i au ko Jiova, ni'u sa dodoka yani na ligaqu ki Ijipita, ka kauti ira tani na Isireli mai na kedra maliwa. A sa kitaka ko Mosese kei Eroni me vaka ka vakarota vei rau ko Jiova, erau sa kitaka vakakina. Ia sa 80 na yabaki i Mosese, ka 83 na yabaki i Eroni, ni rau sa vosa vei Fero. A sa vosa vei Mosese kei Eroni ko Jiova, ka kaya, Ni sa vosa vei kemudrau ko Fero, ka kaya, Drau vakatakila mai e dua na cakacaka mana me kemudrau ivakadinadina, mo qai kaya vei Eroni, Mo taura na nomu ititoko, ka viritaka ena mata i Fero, ia ena qai vuki me gata. A rau sa laki curu vei Fero ko Mosese kei Eroni, a rau sa kitaka me vaka ka vakarota ko Jiova. A sa viritaka na nona ititoko ko Eroni ena mata i Fero, kei na matadra na nona tamata, a sa vuki me gata. Sa qai kacivi ira na tamata vuku ko Fero, kei ira era dau caka isausau. A ra sa kitaka vakakina na dau caka mana mai Ijipita ena nodra ivalavala vuni. A ra sa dui viritaka na tamata yadua na nona ititoko, a sa vuki me gata. Ia na ititoko i Eroni sa tiloma na nodra ititoko. A sa kaukauwa na loma i Fero, a sa sega ni vakarorogo kina vei rau, me vaka ka kaya ko Jiova. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Sa kaukauwa na loma i Fero, sa bese ko koya ni laivi ira na tamata me ra lako. Mo lako vei Fero ena mataka, raica, sa lako yani ki na wai. Ia mo tu ena bati ni uciwai, me waraki koya. Ia na ititoko ka vuki me gata, mo kauta e ligamu. Ia mo kaya vua, Ko Jiova na nodra Kalou na Iperiu sa talai au vei kemuni, meu kaya, Mo ni laivi ira na noqu tamata me ra lako, me ra qaravi au mai na lekutu. Ia raica, ko ni sa bese tiko ni vakarorogo. Sa vosa vakaoqo ko Jiova, Ena ka oqo ko ni sa kila ni sa i au ko Jiova. Raica, kau na yavita na wai ni uciwai ena ititoko sa tu e ligaqu, ia ena vuki kina me dra. Ia ena mate na ika sa tiko ena uciwai, ena boi ca tale ga na uciwai. A ra sa cata ni gunuva na wai ni uciwai ko ira na kai Ijipita. Sa vosa tale ga vei Mosese ko Jiova, Mo kaya vei Eroni, Mo taura na nomu ititoko, ka dodoka na ligamu vaka ki na wai e Ijipita, vaka ki na nodra uciwai lalai, vaka ki na nodra uciwai, ka vaka ki na nodra drano, ka vaka ki na nodra ikeliwai kece ga, ka me vuki me dra. Ka na tiko ga na dra ena veiyasana kece ga e Ijipita, ena igunugunu kau kei na igunugunu vatu. A rau sa kitaka vakakina ko Mosese kei Eroni, me vaka ka vakarota ko Jiova. Ni sa dulaka na ititoko, ka yavita na wai mai na uciwai, ni sa raica tiko ko Fero, ka ni sa raica tale ga na nona tamata. A sa vuki me dra mai na wai kece ga sa tiko ena uciwai. A sa mate na ika sa tiko ena uciwai. A sa boi ca mai na uciwai. A ra sa sega ni gunuva rawa na kai Ijipita na wai mai na uciwai. A sa tiko na dra ena veiyasana kece ga mai Ijipita. A ra sa kitaka vakakina na daucaka mana mai Ijipita ena nodra ivalavala vuni. Ka sa kaukauwa na loma i Fero, a sa sega ni vakarorogo vei rau, me vaka ka kaya ko Jiova. A sa lesu ko Fero ka lako ki na nona vale, a sa sega tale ga ni vakasamataka na ka oqo. A ra sa keli voleka ki na uciwai ko ira kece ga na kai Ijipita me ra kunea e dua na wai ni gunu, ni ra sa sega ni gunuva rawa na wai ni uciwai. A sa qai bogi vitu, ni sa yavita oti na uciwai ko Jiova. Wase 8. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo lako vei Fero, ka kaya vua, Sa vosa vakaoqo ko Jiova, Mo laivi ira na noqu tamata me ra lako, me ra qaravi au. Ia kevaka ko sa bese ni laivi ira me ra lako, raica, kau na yavita na nomu veiyasana kece ga ena boto. Ia ena vakatubura vakalevu na boto na uciwai, a ra na lade cake ka curuma na nomu vale, kei na nomu vale ni moce, ka lade ki na nomu imocemoce, ka curuma na nodra vale era qaravi iko. Kei vei ira na nomu tamata, kei na nomu lovo, kei na nomu sedre sa na tuki kina na madrai. Ia na boto ena lakovi iko, kei ira na nomu tamata, kei ira kece ga era qaravi iko. Sa kaya tale ga vei Mosese ko Jiova, Mo kaya vei Eroni, Mo dodoka na nomu ititoko ka tu ena ligamu vaka ki na uciwai lalai, kei na uciwai, kei na drano, ka vakayacora mai na boto me lakova na dela ni vanua ko Ijipita. A sa dodoka na ligana ko Eroni vaka ki na wai kece ga mai Ijipita, a sa lako cake mai na boto, ka ubia na vanua ko Ijipita. A ra sa kitaka vakakina na daucaka mana ena nodra ivalavala vuni, a ra sa kauta cake mai na boto ki dela ni vanua ko Ijipita. Sa qai kacivi Mosese kei Eroni ko Fero, ka kaya, Drau vakamasuti Jiova me kauta tani vei au na boto, vei ira tale ga na noqu tamata. Au na qai laivi ira na tamata me ra laki vakacabo isoro vei Jiova. A sa kaya vei Fero ko Mosese, Mo ni vakaroti au, ka meu vakamamasu ni naica e na vukumuni, kei na vukudra era qaravi kemuni, kei ira na nomuni tamata, me kau tani na boto mai vei kemuni, kei na nomuni veivale, me ra tiko ga e na uciwai? A sa kaya ko koya, E na mataka. A sa kaya ko koya, E na vaka na nomuni vosa, mo ni kila kina ni sa sega ni tautauvata kei Jiova na neimami Kalou. Ia e na lako tani mai vei kemuni na boto, mai na nomuni veivale, mai vei ira tale ga era sa qaravi kemuni, kei ira na nomuni tamata, ka na tiko ga e na uciwai. A rau sa lako tani vei Fero ko Mosese kei Eroni. A sa tagi vei Jiova ko Mosese e na vuku ni boto ka kauta ko koya vei Fero. A sa kitaka ko Jiova me vaka na vosa i Mosese. A sa mate yani na boto mai na veivale, mai na veirara, mai na veiwere tale ga. A ra sa dui binibinia vata, a sa bona sara na vanua. Ia ni sa raica ko Fero era sa vakacegu, sa vakaukauwataka na lomana, ka sa sega ni vakarorogo vei rau, me vaka ka kaya ko Jiova. A sa vosa vei Mosese ko Jiova, Mo kaya vei Eroni, Mo dodoka na nomu ititoko, ka yavita na kuvu ni vanua, me vuki kina me kutu e na vanua taucoko ko Ijipita. A rau sa kitaka vaka kina, ni sa dodoka ko Eroni na nona ititoko ka tu e na ligana, ka yavita na kuvu ni vanua, a sa tiko na kutu e na tamata kei na manumanu. A kuvu ni vanua taucoko sa yaco me kutu e na vanua taucoko ko Ijipita. A ra sa kitaka vaka kina na daucakamana e na nodra ivalavala vuni, ka me vakatubura na kutu. A ra sa sega ni rawata. A sa tiko na kutu e na tamata kei na manumanu. A ra sa qai kaya vei Fero na daucakamana, Oqo na iqaqalo ni Kalou. A sa kaukauwa na loma i Fero, ka sa sega ni vakarorogo vei rau ko koya, me vaka ka kaya ko Jiova. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo sou e na mataka, ka laki tu e na mata i Fero. Raica, sa lako mai ki na wai. Ia mo kaya vua, Sa kaya vakaoqo ko Jiova, Mo laivi ira na noqu tamata me ra lako, me ra qaravi au. Ia kevaka ko sa bese ni laivi ira na noqu tamata me ra lako, raica, kau na tala na yavusa lago vei iko, kei ira era qaravi iko, kei ira na nomu tamata, kei na nomu veivale tale ga. Ia e na oso na nodra veivale na kai Ijipita e na yavusa lago, kei na qele tale ga era tiko kina. Ia e na siga ko ya kau na wasea na vanua ko Koseni, era tiko kina na noqu tamata, me kakua ni tiko kina na yavusa lago, mo kila kina ni sa i au ko Jiova e vuravura. Ia kau na vakatakilakilataki ira na noqu tamata kei na nomu tamata. E na caka e na mataka na ivakatakilakila oqo. A sa cakacaka vaka kina ko Jiova, a sa lako mai na yavusa lago, na ka levu, ki na vale i Fero, kei na nodra vale na nona tamata. A sa ca na vanua e na veiyasana kece ga mai Ijipita, ni sa ka levu na yavusa lago. A sa kacivi Mosese kei Eroni ko Fero, ka sa kaya, Dou lako, mo dou vakacabo isoro vua na nomudou Kalou e na vanua oqo. A sa kaya ko Mosese, Sa sega ni dodonu me keimami kitaka vakaoqori, ni keimami na vakacabora vei Jiova na neimami Kalou na ka era vakatabuya na kai Ijipita. Raica, kevaka keimami sa vakacabora e matadra na ka era vakatabuya ko ira na kai Ijipita, era na sega beka ni vakaviriki keimami e na vatu? Keimami na lako ga ka bogi tolu ki na lekutu, ka vakacabo isoro vei Jiova na neimami Kalou, me vaka e na vakarota vei keimami ko koya. A sa kaya ko Fero, Au na laivi kemudou mo dou lako, me vakacabo isoro vei Jiova na nomudou Kalou e na lekutu. Ia dou na kakua ga ni lako vakayawa. Drau masulaki au. A sa kaya ko Mosese, Raica, kau sa lako tani vei kemuni. Ia kau na vakamasuti Jiova me lako tani na yavusa lago vei Fero, vei ira era qaravi koya, kei ira na nona tamata, e na mataka. Ia me kakua ni lasu tale ko Fero, ni sa sega ni laivi ira na tamata me ra laki vakacabo isoro vei Jiova. A sa lako tani vei Fero ko Mosese, ka masuti Jiova. A sa cakava ko Jiova me vaka na vosa i Mosese. A sa kauta tani na yavusa lago vei Fero, vei ira era qaravi koya, kei ira na nona tamata. Sa sega ni vo e dua. A sa vakaukauwataka na lomana ko Fero e na siga tale ga oqo, ka sa bese ni laivi ira na tamata me ra lako. Wase 9. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo laki curu vei Fero, ka kaya vua, Sa vosa vakaoqo ko Jiova na nodra Kalou na Iperiu, Mo laivi ira na noqu tamata me ra lako, me ra qaravi au. Ia kevaka ko sa bese tiko ni laivi ira me ra lako, ka ko sa tauri ira tiko, raica, sa na tara na nomu manumanu sa tiko mai na veico na liga i Jiova. Io, na ose, na asa, na kameli, na pulumakau, kei na sipi, ka na tauvi ira e dua na mate dauveiveitauvi ka rerevaki sara. Ia ena vakatakilakilataka ko Jiova na nodra manumanu na Isireli kei na nodra manumanu na kai Ijipita. Ena sega sara ni mate e dua na nodra manumanu na Isireli. A sa lukuca na kena siga ko Jiova, ka kaya, Ena mataka ena kitaka na ka oqo ko Jiova ena vanua. A sa cakava na ka koya ko Jiova ena mataka, a sa mate na manumanu kece ga ni Ijipita. Ia sa sega ni mate e dua na nodra manumanu na Isireli. A sa talaki ko Fero, ka raica, sa sega sara ni mate e dua na nodra manumanu na Isireli. A sa kaukauwa tiko na loma i Fero, a sa sega ni laivi ira na tamata me ra lako. A sa kaya vei Mosese kei Eroni ko Jiova, Drau yakuta eso na dravusa mai na matadravu. Ia me kaburaka ko Mosese vaka ki lomalagi ena mata i Fero. Ia ena vuki me kuvu ni soso matailalai ena vanua taucoko ko Ijipita. Ia ena vuki me bo, sa tetela ka vidikoso mai, ena tamata kei na manumanu ena vanua taucoko ko Ijipita. A rau a kauta na dravusa mai na matadravu, ka tu ena mata i Fero, a sa kaburaka ko Mosese vaka ki lomalagi, a sa vuki me bo, sa tetela ka vidikoso mai, ena tamata kei na manumanu. A ra sa sega ni tu rawa ena mata i Mosese ko ira na daucakamana ena vuku ni bo, ni sa tauvi ira era daucakamana na bo, kei ira kece ga na kai Ijipita. A sa vakaukauwataka na loma i Fero ko Jiova, a sa sega ni vakarorogo vei rau, me vaka ka kaya vei Mosese ko Jiova. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo sou ena mataka, ka laki tu ena mata i Fero, ka kaya vua, Sa vosa vakaoqo ko Jiova na nodra Kalou na Iperiu, Mo laivi ira na noqu tamata me ra lako, me ra qaravi au. Niu na tala ena gauna oqo na noqu mate veiveitauvi kece ga ki na yalomu, vei ira tale ga era qaravi iko, kei ira na nomu tamata. Mo kila kina ni sa sega e dua me tautauvata kei au e vuravura taucoko. Ia kevaka kau a dodoka oti na ligaqu, ka yaviti iko kei ira na nomu tamata ena mate dauveitautauvi, ko a qai muduki tani mai vuravura. Ia ena vuku dina ni ka oqo kau sa vakabulai iko tiko, meu vakatakila vei iko na noqu kaukauwa, me kuruvaki tale ga na yacaqu e vuravura taucoko. Ia ko sa vakalevulevui iko tiko li vei ira na noqu tamata, mo kakua ni laivi ira me ra lako? Raica, ena mataka ena tiki ni siga oqo kau na vakatauca mai na uca cevata, a ka rerevaki sara. Sa sega e tautauvata kaya e Ijipita mai na gauna sa tauyavutaki kina ka yacova na gauna oqo. Ia oqo, mo talatala, mo maroroya na nomu manumanu kei na nomu ka kece ga ena were. Ni na tau na uca cevata ki na tamata kece ga kei na manumanu sa tiko ena were, ka sega ni kau ki vale, a ra na mate kina. Ia ko koya vei ira na tamata i Fero sa rerevaka na vosa i Jiova, sa kauti ira na nona tamata kei na nona manumanu ki na veivale. Ia ko koya sa sega ni vakadinata na vosa i Jiova, sa laivi ira na nona tamata kei na nona manumanu ena were. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo dodoka na ligamu vaka ki lomalagi, me tau na uca cevata ena vanua taucoko ko Ijipita, ki na tamata, ki na manumanu, kei na co kece ga ni vanua ena vanua ko Ijipita. A sa dodoka na nona ititoko ko Mosese vaka ki lomalagi, a sa vakayacora na kurukuru ko Jiova kei na uca cevata. A sa cici voli e dela ni vanua na bukawaqa, a sa vakatauca ko Jiova na uca cevata e dela ni vanua mai Ijipita. A sa tauvata mai na uca cevata kei na bukawaqa, a ka rerevaki sara. Sa sega e tautauvata kaya ena vanua ko Ijipita mai na gauna sa matanitu kina. Ia na uca cevata sa vakacataka na ka kece ga sa tiko ena were, a tamata kei na manumanu, ena vanua taucoko ko Ijipita. Ia na uca cevata sa yavita na co kece ga ni vanua, ka sa musumusuki na kau kece ga ni vanua. Ia ena yasana ga ko Koseni era tiko kina na Isireli, sa sega kina na uca cevata. A sa talatala ko Fero ka kacivi Mosese kei Eroni, ka kaya vei rau, Au sa ivalavala ca oqo, sa dodonu ko Jiova, ia koi au kei ira na noqu tamata, keimami sa ivalavala ca. Mo vakamasuti Jiova, me kakua tale na kurukuru mai vei koya na Kalou, se na uca cevata, ni sa qai levu, Ia ka'u na qai laivi kemuni mo ni lako, ia kemuni na sega ni tiko tale. A sa kaya vua ko Mosese, Ni'u sa yaco ki na ibili ni koro, au na dodoka yani na ligaqu vei Jiova. Ena qai mudu na kurukuru, ka sega tale ni tau na ucacevata. Mo ni kila kina ni sa nei Jiova ko vuravura. Ia ko i kemuni kei ira na nomuni tamata, au sa kila sa bera tiko na nomuni rerevaki Jiova na Kalou. A sa vakacataki na laino kei na parile, ni sa vakasola mai na parile, a sa vaqana na laino. Ia na witi kei na silavuti sa sega ni vakacataki, ni sa sega ni tubu cake. A sa lako tani vei Fero ki na ibili ni koro ko Mosese. A sa dodoka yani na ligana vei Jiova. A sa mudu na kurukuru kei na ucacevata. A sa sega ni tau tiko mai ki vuravura na uca. Ia ni sa raica ko Fero sa mudu na uca kei na ucacevata kei na kurukuru, sa qai kuria tale na nona ivalavala ca, ka vakaukauwataka na lomana, ko koya kei ira na nona tamata. A sa kaukauwa na loma i Fero, a sa bese ni laivi ira na Isireli me ra lako, me vaka ka vosa ko Jiova ena gusu i Mosese. Wase 10. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo laki curu vei Fero, ni'u sa vakaukauwataka na lomana kei na lomadra na nona tamata, me'u cakava kina na noqu ivakatakilakila oqo ena kedra maliwa. Mo tukuna tale ga kina e daligadra na luvemu kei na makubumu na ka ka'u a kitaka mai Ijipita, kei na noqu ivakatakilakila ka'u sa cakava ena kedra maliwa, mo dou kila kina ni sa i au ko Jiova. A rau a laki curu vei Fero ko Mosese kei Eroni. A rau sa kaya vua, Sa vosa vakaoqo ko Jiova na nodra Kalou na Iperiu, A cava na kena dede ni ko sa bese tiko ni vakamalumalumutaki iko vei au? Mo laivi ira na noqu tamata me ra lako, me ra qaravi au. Ia kevaka ko sa bese tiko ni laivi ira na noqu tamata me ra lako, raica, ena mataka ka'u na kauta mai na vodre ki na nomu veiyasana. Ia era na ubia na dela ni vanua, me kakua ni raici rawa na vanua. A ra na kania na ka sa vo ka bula tiko, o koya sa vakavoca vei kemuni na ucacevata, ka kania na kau kece ga sa tubu mai na vanua me kemudou. Ia ena oso kina na nomu veivale, kei na nodra veivale kece ga era qaravi iko, kei na nodra veivale na kai Ijipita kece ga. A ka era sa sega ni raica na tamamu, se ko ira na tubumu, mai na gauna era a tiko kina e dela ni vanua ka yacova na gauna oqo. A sa vuki ko koya, ka curu tani mai vei Fero. A ra sa kaya vei Fero ko ira era qaravi koya, A cava na kena dede me vakavuna tiko na ca vei keda na tamata oqo? Mo ni laivi ira na tamata me ra lako, me ra qaravi Jiova na nodra Kalou. Ko ni sa sega tiko ni kila rawa ni sa ca ko Ijipita? A rau sa kau tale mai vei Fero ko Mosese kei Eroni. A sa kaya vei rau ko koya, Ni lako, ni qaravi Jiova na nomuni Kalou. Ia ko cei li me ra lako? A sa kaya ko Mosese, Keimami na lako vata kei na neimami cauravou, kei na neimami qase, na neimami gone tagane, kei na neimami gone yalewa. Keimami na lako vata kei na neimami qele ni sipi, kei na neimami qele ni bulumakau, ni keimami sa na laki ia na soqoni levu vei Jiova. A sa kaya vei rau ko koya, Me tiko vakakina vei kemuni ko Jiova, me vaka ka'u a laivi kemuni me lako kei ira na nomuni lalai. Ni kila mada, sa voleka vei kemuni na ca. Me kakua ni vaka koya, mo ni lako ga na tamata bula, ka qaravi Jiova, ni sa i koya ga drau a kerea. Rau sa vakasavi tani e na mata i Fero. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo dodoka yani na ligamu me donuya na vanua ko Ijipita, me lako mai na vodre, me ra lakova na vanua ko Ijipita, ka kania na co kece ga ni vanua, io, na ka kece ga sa vakavoca na ucacevata. A sa dodoka na nona ititoko ko Mosese vaka ki na vanua ko Ijipita. A sa kauta mai na cagi mai na yatu i cake ko Jiova, me liwava na vanua e na siga taucoko koya, kei na bogi taucoko. Ia ni sa kida na mataka, sa qai kauta mai na vodre na cagi mai na yatu i cake. Ia na vodre sa lakova na vanua taucoko ko Ijipita, ka tiko ga e na veiyasana kece ga mai Ijipita. Era ka rerevaki sara, sa sega na vodre tautauvata kaya e liu, e na sega tale ga me tautauvata e muri. Ia era sa ubia na dela ni vanua taucoko, a sa butobuto kina na vanua. A ra sa kania vakaoti na co ni vanua, kei na vua ni kau kece ga sa vakavoca na ucacevata. A sa sega na ka drokadroka sa vo e na veikau se na veico e na vanua taucoko ko Ijipita. Sa qai kusarawa ko Fero ka kacivi Mosese kei Eroni, a sa kaya, Au sa ivalavala ca vei Jiova na nomudou Kalou, vei kemudrau tale ga. Ia mo lomani au vakadua ga oqo, mo kakua mada ni cudruvi au ena noqu ivalavala ca. Ia drau masuti Jiova na nomudrau Kalou, me kauta tani vei au na mate ca ga oqo. A sa lako tani vei Fero ko koya, ka masuti Jiova. A sa vakasuka na cagi ko Jiova me vualiku kaukauwa sara. A sa kauta tani na vodre, ka biuta ki na Wasa Damudamu. Sa sega ni vo e dua na vodre ena veiyasana kece ga mai Ijipita. Ia sa vakaukauwataka na loma i Fero ko Jiova, a sa sega kina ni laivi ira na Isireli me ra lako. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo dodoka na ligamu vaka ki lomalagi, me yaco mai na butobuto ena vanua ko Ijipita, io, me ra vakayayamo voli kina. A sa dodoka na ligana vaka ki lomalagi ko Mosese, a sa yaco na butobuto loaloa ena vanua taucoko ko Ijipita ka bogi tolu. Era sa sega ni veiraici, a sa sega e dua na tamata sa tu cake mai na nona tikina ka bogi tolu. Ia sa tiko na rarama ena nodra veivale kece ga na Isireli. A sa kacivi Mosese ko Fero, ka kaya, Mo ni lako, mo ni qaravi Jiova. Era tiko ga na nomuni sipi kei na nomuni pulumakau. Era lako tale ga kei kemuni na nomuni lalai. A sa kaya ko Mosese, Mo ni solia tale ga vei keimami na isoro kei na isoro kama, me keimami vakacabora vei Jiova na neimami Kalou. A neimami manumanu tale ga ena lako vata kei keimami. Ena sega ni vo e dua na ququ ni manumanu, ni sa i koya me keimami kauta mai kina me qaravi Jiova na neimami Kalou. Ni keimami sa sega ni kila e liu na ka me keimami qaravi Jiova kina. Ia ni keimami sa yaco ki na tikina koya, keimami na qai kila. Ia sa vakaukauwataka na loma i Fero ko Jiova, a sa bese kina ni laivi ira me ra lako. A sa kaya vua ko Fero, Mani lako tani vei au, qarauni iko, mo kakua tale ni raica na mataqu. Ko na mate ga ena siga ko sa raica kina na mataqu. A sa kaya ko Mosese, Sa vinaka na nomuni vosa, au na sega tale ni raica na matamuni. Wase 11. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Sa vo tale e dua na ca levu kau na vakayacora vei Fero kei Ijipita. Sa oti, ena qai laivi kemudou ko koya mo dou lako tani eke. Ia ni sa laivi kemudou mo dou lako, ena qai vakasavi kemudou tani sara eke ko koya. Mo vosa mada vei ira na tamata, ka mo dou kerea na iukuuku siliva kei na iukuuku koula, na tagane yadua mai vua na nona lewe ni koro, kei na yalewa yadua mai vua na nona lewe ni koro. A sa vakayalovinakataki ira na kai Ijipita ko Jiova me ra lomani ira na tamata. Ia ko Mosese tale ga sa tamata turaga sara ena vanua ko Ijipita. Ena matadra era qaravi Fero, kei na matadra na tamata kece ga. A sa kaya vei Fero ko Mosese, Sa kaya vakaoqo ko Jiova, Ena lomaloma ni bogi kau na lako voli ena loma i Ijipita. A ra na mate kece ga na ulumatua ena vanua ko Ijipita. Io, na ulumatua i Fero, ko koya sa tiko ena nona itikotiko vakaturaga, kei na nona ulumatua tale ga na vada sa tiko mai daku ni vatu ni qaqisila, kei na ulumatua kece ga ni manumanu e yavaiva. Ia ena vanua ko Ijipita ena dua na tagi levu, ka sega e tautauvata, ka na sega tale e dua e tautauvata kaya e muri. Ia ena sega ni a volata na yamena e dua na koli, me ca kina e dua vei ira na luve i Isireli, se me ca na tamata se na manumanu, mo dou kila kina ni sa vakaivakilakilataki ira na kai Ijipita kei ira na Isireli ko Jiova. Ia ko ira kece ga oqo sa qaravi kemuni, era na lako sobu mai vei au, ka cuva vei au, ka kaya, Mo ni lako tani, kei ira kece ga na tamata era sa muri kemuni, ka sa oti kau na qai lako tani. A sa cudru vakalevu sara ni sa lako tani ko koya mai na mata i Fero. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Ena sega ni vakarorogo vei iko ko Fero, ka me vakavuqataki kina na noqu cakacaka mana ena vanua ko Ijipita. A sa cakava na ka mana kece ga oqo ko Mosese kei Eroni ena mata i Fero. A sa vakaukauwataka na loma i Fero ko Jiova. A sa sega kina ni laivi ira na luve i Isireli me ra lako tani mai na nona vanua. Wase 12. A sa vosa vei Mosese kei Eroni ko Jiova ena vanua ko Ijipita, ka kaya, A vula oqo ena kena imatai ni vula vei kemudou, na vula ka liu ena nomudou yabaki. Drau vosa vei ira na isoqosoqo taucoko ni Isireli, ka kaya, Ena kena ikatini ni siga ni vula oqo me ra taura e dua na lami na tamata yadua, me vaka na veivale ni nodra qase, e dua na lami ki na dua na vale. Ia kevaka sa lewe lailai na lewe ni vale me ra sega ni kania vakaoti rawa na lami, me ra qai kana vata kei na lewe ni vale ni kai nona era sa tiko voleka ki na nona vale, me dua na lami sa rauta na lewe ni vale ruarua. Dou na wilika na tamata yadua me vaka na ka sa dau kania, ka me rauta ga na lami. A kemudou lami yadua me sega na kena ca, me ka tagane me yabaki dua. Dou kauta mai vei ira na sipi se mai vei ira na me. Ia dou maroroya ka yacova na kena ikatinikava ni siga ni vula ko ya, me ra qai vakamatea ena yakavi na isoqosoqo taucoko ni Isireli. Ia me ra taura e dua na kena dra, ka boroya kina na duru ruarua ni sogo kei na ulu ni katuba ena veivale era sa kania kina. Ia me ra kania na lewena ena bogi ko ya, ni sa tavu ena bukawaqa, kei na madrai sa sega ni vakaleveni. Me ra kania vata kei na cogaga. Me kakua ni kania droka, se ni sasaqa ena wai, ka me tavu ga ena bukawaqa, a uluna kei na yavana kei na kena gacagaca. Ia me kakua ni vo e dua na tikina me yacova na mataka. Ia na ka sa vo ena mataka dou vakama ena bukawaqa. Ia mo dou vakaoqo ni dou sa kania, me vauci na tolomudou, me vakaivava na yavamudou, ka me taura na ititoko na ligamudou. Ia dou kania vakatotolo, ko ya na kana ni lako sivia i Jiova. Niu sa lako voli ena vanua ko Ijipita ena bogi ko ya, ka yavita na ulumatua kece ga ena vanua ko Ijipita, na tamata kei na manumanu yavaiva. Ia kau na cudruvi ira kece ga na kalou ni Ijipita, sa i au ko Jiova. Ia na dra ena kemudou ivakatakilakila ena vale dou sa tiko kina. Ia niu sa raica na dra, kau na qai lako siviti kemudou. Ena sega ga ni yacovi kemudou e dua na ka mo dou rusa kina, niu sa yavita na vanua ko Ijipita. Ia na siga ko ya sa na kena ivakananumi vei kemudou. Ia dou ia kina na solevu vei Jiova. Sa kena ilesilesi mo dou ia na solevu oqo ena nomudou veitabatamata ka tawamudu. Sa bogi vitu dou kania kina na madrai sa sega ni vakaleveni. Io, ena imatai ni siga dou biuta tani na leveni mai na nomudou veivale. Ia ko ira kece ga sa kania na madrai sa vakaleveni ena imatai ni siga ka yacova na ikavitu ni siga, ena muduki tani na tamata ko ya vei ira na Isireli. Ia dou na ia ena imatai ni siga na isoqosoqo tabu. Ia ena ikavitu tale ga ni siga ena dua na nomudou isoqosoqo tabu. Ena sega e dua na cakacaka me caka kina, a ka ga me kana kina na tamata yadua, oqori duadua ga e tara mo dou cakava. Ia dou na ia na kana madrai sa sega ni vakaleveni, niu sa kauta tani na nomudou veivavakoso mai na vanua ko Ijipita, ena siga dina oqori. O koya sa qai kena ilesilesi mo dou nanuma na siga ko ya ena nomudou veitabatamata ka tawamudu. Ena imatai ni vula, ena kena ika14 ni siga ni vula ni sa yakavi mai, dou kania na madrai sa sega ni vakaleveni, ka yacova na yakavi ena ika21 ni siga ni vula. E vitu na siga me kakua na leveni me kune ena nomudou veivale. Ia ko ira kece ga sa kania na madrai sa vakaleveni, ena muduki tani na tamata ko ya mai na isoqosoqo ni Isireli, se kai tani se itaukei. Mo dou kakua ni kania e dua na ka sa vakaleveni. Dou kania ga na madrai sa sega ni vakaleveni ena nomudou veivale kece ga. Sa qai kacivi ira kece ga na qase ni Isireli ko Mosese, a sa kaya vei ira, Dou dui laki toboka e dua na kemudou lami me rauta na lewe ni nomudou veivale, ka vakamatea na lami ni lako sivia. Ia dou kauta e dua na ivau isopa, ka tonia ena dra sa tu ena peseni, ka boroya ena ulu ni katuba, kei na duru ruarua ni sogo ena dra sa tu ena peseni. Ia me kakua e dua vei kemudou me curu yani ena katuba ni nona vale ka me mataka mada mai. Ni na lako voli ena vanua ko Jiova me yaviti ira na kai Ijipita. Ia ni sa raica na dra ena ulu ni katuba, ena duru ruarua tale ga ni sogo, ena qai lako sivita na katuba ko Jiova, ka sega ni laivi koya sa ia na veivakarusai me curuma na nomudou veivale me vakayaco mate vei kemudou. Ia dou vakabauta na ka oqo me ilesilesi vei iko kei ira na luvemu ka tawamudu. Ia ni dou yaco ki na vanua sa solia vei kemudou ko Jiova, me vaka ka yalataka, dou na qai vakabauta tiko na ivalavala oqo. Ia ni ra na tarogi kemuni na luvemuni, A cava na ibalebale ni cakacaka oqo vei kemuni? Dou na qai kaya, Oqo na isoro ni lako sivia i Jiova. O koya ka lako sivita na nodra veivale na Isireli mai Ijipita, ni sa yaviti Ijipita, ka vakabula na noda veivale. A ra sa cuva na tamata, ka ra lotu. A ra sa lako yani na Isireli ka kitaka. Ia me vaka ka vakarota vei Mosese kei Eroni ko Jiova, era sa kitaka vaka kina. A sa yaco ena lomaloma ni bogi, sa qai yaviti ira kece ga na ulumatua ena vanua ko Ijipita ko Jiova. Na ulumatua i Fero, ko koya sa tiko ena nona itikotiko vakaturaga, kei na nona ulumatua tale ga na bobula sa tiko ena vale butobuto, kei na ulumatua kece ga ni manumanu yavaiva. A sa duri cake ko Fero ena bogi, kei ira kece ga era qaravi koya, kei ira kece ga na kai Ijipita. Ka sa qai dua na tagi levu mai Ijipita, ni sa sega e dua na vale sa sega ni mate kina e dua. A sa kacivi Mosese kei Eroni ko koya ena bogi, ka kaya, Drau ia, drau lako tani mai vei ira na noqu tamata, ko i kemudrau kei ira na Isireli. Ia ni lako, qaravi Jiova, me vaka ni a kaya. Ni kauta tale ga na nomuni sipi kei na nomuni pulumakau, me vaka na nomuni vosa. Ia ni lako, ka mo ni vosa vakalougatataki au tale ga. Ia ko ira na kai Ijipita era sa cikevi ira na tamata, me ra vakatalai ira vakusakusa sara yani ena vanua, ni ra sa kaya, Eda sa mate kece ga. Ia ko ira na tamata era sa kauta na kedra madrai droka, ni sa sega ni vakalevenitaki. Ia era sa dreketa lako na nodra sedre, sa na tuki kina na madrai, ka sa oloni ena nodra isulu. Ia na Isireli era sa kitaka me vaka na vosa i Mosese. A ra sa kerea mai vei ira na kai Ijipita na iukuuku siliva, kei na iukuuku koula, kei na isulu. A sa vakayalovinakataki ira na kai Ijipita ko Jiova vei ira na tamata, a ra sa solia kina vei ira na ka era sa kerea. A ra sa tokitaka na nodra iyau na kai Ijipita. A ra sa toki mai Ramisese ko Sikoci ko ira na Isireli, e lewe 60 na oba era tamata bula sa taubale, a ra sa sega ni wili na gone. A sa lako vata kei ira e dua na ivavakoso levu era dui kaikai, kei na qele ni sipi, kei na qele ni pulumakau, na manumanu a ka levu sara. A ra sa vavia na keki madrai sa sega ni vakaleveni, ena madrai droka era sa kauta mai Ijipita, ni sa sega ni vakalevenitaki. Ka ni ra sa biligi tani mai Ijipita, ka sega ni vakaberabera rawa, a ra sa sega ni vakarautaka oti na kedra ivaqa. Ia na nodra tiko vulagi mai Ijipita ko ira na Isireli sa 430 na yabaki. A sa yaco ni sa oti e 430 na yabaki, io, ena siga dina ko ya, era sa lako tani na ivavakoso kece ga i Jiova mai na vanua ko Ijipita. Ko ya na bogi me dau nanumi vei Jiova, ni sa kauti ira tani ko koya mai na vanua ko Ijipita. Sa dua na bogi i Jiova oqo, me ra dau nanuma kece ga na Isireli ena nodra veitabatamata. A sa kaya vei Mosese kei Eroni ko Jiova, Oqo na ilesilesi ni kana vata ni lako sivia, me kakua ni kana kina e dua na kai tani. Ia na nomu tamata dauveiqaravi sa vuli ena ilavo, ena kania ni ko sa ciliva oti. Na kai tani kei na tamata sa saumi na nona cakacaka, ena sega ni kania. Me laukana ena dua ga na vale, ka mo kakua ni kauta ki tautuba e dua na tikina. Ia dou kakua ni musuka e dua na suina. Era na cakava na isoqosoqo taucoko ni Isireli. Ia ni sa tiko vulagi kei iko e dua na kai tani, ka sa lomana me ia na kana ni lako sivia vei Jiova, me ra cilivi mada ko ira na nona tagane kece ga, ka me ra qai toro mai ka kania. Ena qai tautauvata kei na itaukei. Ia sa tabu ni kana kina e dua na tamata sa sega ni cilivi. Sa dua na kena ivakarau vua na itaukei kei na kai tani sa tiko vulagi ena kemudou maliwa. A ra sa kitaka ko ira kece ga na Isireli, me vaka sa vakaroti Mosese kei Eroni ko Jiova, era sa kitaka vaka kina. A sa yaco ena siga dina ko ya, sa kauti ira na Isireli mai na vanua ko Ijipita ko Jiova, me vaka na nodra veivavakoso. Wase 13. A sa vosa vei Mosese ko Jiova, ka kaya, Mo vakatabuya me noqu na ulumatua kece ga, o koya kece ga sa sucu taumada vei ira na Isireli, na tamata kei na manumanu tale ga e yavaiva, sa noqu ga. A sa kaya vei ira na tamata ko Mosese, Dou nanuma na siga oqo, dou a lako mai kina mai Ijipita, mai na vale ni veivakabobulataki. Ni sa kauti kemudou tani mai kina ko Jiova e na ligana kaukauwa. Ia me kakua ni kani na madrai sa vakaleveni. E na siga oqo dou lako tani e na vula ko Epepi. Ia ni sa kauti iko ko Jiova ki na nodra vanua na kai Kenani, kei na Itaiti, kei na Amoraiti, kei na Aivaiti, kei na Jepusaiti, ka bubului kina ko koya vei ira na nomu qase me solia vei iko, a vanua sa dave kina na wai ni sucu kei na oni. Ko na qai cakava na cakacaka oqo e na vula oqo. E vitu na siga mo kania kina na madrai sa sega ni vakaleveni. Ia e na ikavitu ni siga me dua na soqoni levu vei Jiova. E na kani tiko na madrai sa sega ni vakaleveni ka bogi vitu. Me kakua vei iko na madrai sa vakaleveni. Me kakua tale ga ni kune vei iko na leveni e na nomu veiyasana kece ga. Ia mo tukuna vua na luvemu e na siga ko ya, ka kaya, Sa caka na ka oqo e na vuku ni ka sa cakava vei au ko Jiova, ni'u a lako tani mai Ijipita. Ia e na kemu ivakatakilakila e na ligamu, kei na idivi e na yadremu, me tiko kina e na gusumu na vunau i Jiova. Ni sa kauti iko tani mai Ijipita ko Jiova e na ligana kaukauwa. Mo vakabauta kina na ilesilesi oqo e na kena gauna sa lokuci e na veiyabaki. Ia ni sa kauti kemuni ko Jiova ki na nodra vanua na kai Kenani, me vaka sa bubului kina vei kemuni kei ira na nomuni qase, ka solia vei kemuni, mo ni qai vakatabuya me nei Jiova na ka kece ga sa sucu taumada, kei na ulumatua kece ga ni nomuni manumanu e yavaiva. E na nei Jiova na ka tagane. Ia na ulumatua kece ga ni asa mo volia e na lami. Ia kevaka ko sa sega ni via volia, mo musuka na domona. Ia na ulumatua kece ga ni tamata vei ira na luvemuni mo volia. Ia ena yaco ni sa tarogi iko na luvemu ena gauna mai muri, ka kaya, A cava oqo? Mo qai kaya vua, Sa kauti keda tani ena ligana kaukauwa ko Jiova mai Ijipita, mai na vale ni veivakabobulataki. A sa yaco ni sa vakadredretaka ko Fero na noda lako, sa qai vakamatea ko Jiova na ulumatua kece ga mai na vanua ko Ijipita, na ulumatua ni tamata kei na ulumatua ni manumanu yavaiva. O koya kau sa vakacabora kina vei Jiova na ka tagane kece ga sa sucu taumada. Ia na ulumatua kece ga vei ira na luvequ kau sa volia. Ia sa na kena ivakatakilakila e ligamuni, kei na iukuuku ena yadremuni, ni sa kauti keda tani mai Ijipita ko Jiova ena ligana kaukauwa. Ia ni sa vakatalai ira na tamata ko Fero, sa lekaleka na sala sa lako ena nodra vanua na kai Filisitia. Ia sa sega ga ni tuberi ira kina na Kalou. Ni sa kaya na Kalou, Era veivutuni na tamata ni ra sa raica na ivalu, ka lesu ki Ijipita. Ia sa tuberi ira voli na tamata na Kalou ena sala mai na lekutu mai na Wasa Damudamu. A ra sa vakaiyaragi tu na Isireli ni ra sa lako cake mai na vanua ko Ijipita. A sa kauta vata kaya ko Mosese na sui i Josefa, ni ka vakabubuluitaki ira matua sara na Isireli ko koya, ka kaya, Ena talevi kemudou vakaidina na Kalou. Ia dou kauta tani eke kei kemudou na suiqu. A ra sa toki tani mai Sukoci, ka laki tiko mai Ecami, ka voleka ki na lekutu. A sa liutaki ira tiko ko Jiova ena duru o ena siga, me tuberi ira ena sala, kei na duru bukawaqa ena bogi, me vakararamataki ira, me ra lako ena siga kei na bogi. Sa sega ni kauta tani ko koya na duru o ena siga, se na duru bukawaqa ena bogi, mai na matadra na tamata. Wase 14. A sa vosa vei Mosese ko Jiova, ka kaya, Mo vosa vei ira na Isireli, me ra lesu ka laki tiko ena mata i Piairoci, ena maliwa kei Mikitoli kei na waitui, me sa donui Peali Sifoni. Ni tiko donui ena matasawa, ni na kaya ko Fero ena vukudra na Isireli, Era sa vakaleqai ena vanua, sa lati ira na lekutu. Ia kau na vakaukauwataka na loma i Fero, ena vakasavi ira kina ko koya. Ia kau na vakarokorokotaki ena vuku i Fero, kei na nona ivalu kece ga, me ra kila kina na kai Ijipita ni sa i au ko Jiova, a ra sa kitaka vaka kina. A sa tukuni vua na tui Ijipita ni ra sa dro na tamata. A sa vuki na lomadra ko Fero kei na nona tamata me veimecaki kei ira na tamata. A ra sa kaya, Na cava beka oqo eda sa kitaka, ni da sa laivi ira na Isireli me ra lako tani me kakua ni qaravi keda tiko? A sa vakarautaka na nona qiqi ni valu ko koya, ka kauta vata kaya na nona tamata. A sa kauta e 600 na qiqi ni valu sa digitaki, kei na qiqi ni valu kece ga ni Ijipita, kei na turaga vei ira kece ga. A sa vakaukauwataka na loma i Fero na tui Ijipita ko Jiova, a sa vakasavi ira kina na Isireli. A ra sa lako yani na Isireli ena liga kaukauwa. A ra sa cici muri ira ko ira na kai Ijipita, na ose kei na qiqi ni valu kece ga nei Fero, kei ira sa dau vodo ose, kei na nona ivalu. A sa vauci ira ni ra sa tiko voleka ki na wasawasa voleka ki Pi-airoci, sa donu i Peali-sifoni. Ia ni sa toro voleka ko Fero, era sa ta cake na Isireli, ka raica, sa muri ira na kai Ijipita. A ra sa rere vakalevu, ka ra tagi vei Jiova na Isireli. A ra sa kaya vei Mosese, Sa sega beka na ibulubulu mai Ijipita, ko sa kauti keimami mai kina me keimami mate ena lekutu? Na cava ko sa kitaka kina vei keimami na ka oqo, me kauti keimami tani mai Ijipita? Sa sega beka ni ka oqo keimami a kaya vei iko mai Ijipita, ka vaka, Mo laivi keimami, me keimami qaravi ira na kai Ijipita? Sa vinaka me keimami qaravi ira tiko na kai Ijipita, ka ca me keimami mate ena lekutu. A sa kaya vei ira na tamata ko Mosese, Mo ni kakua ni rere, ni tu vakadua, ka raica na veivakabulai Jiova ena cakava vei kemuni edaidai. Ni dou sa raici ira na kai Ijipita edaidai, ia dou na sega ni raici ira tale ka tawa mudu. Ena vala ena vukumudou ko Jiova, ia dou na tiko lo. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, A cava ko sa tagi kina vei au? Mo vosa vei ira na Isireli me ra lako ki liu. Ia ko iko, mo kauta ga na nomu ititoko, ka dodoka yani na ligamu vaka ki na waitui, ka wasea. A ra na lako na Isireli ena qele mamaca e loma ni wasawasa. Ka raica, ko i au, kau na vakaukauwataka na lomadra na kai Ijipita, era na muri ira kina. Ia kau na dokai na vuku i Fero, kei na nona ivalu kece ga, ena vuku ni nona qiqi ni valu, kei na vukudra na nona ivalu sa vodo ose. Ia era na kila na kai Ijipita ni sa i au ko Jiova, niu sa dokai ena vuku i Fero, ena vuku ni nona qiqi ni valu, kei ira na nona ivalu sa vodo ose. Ia na agilosi ni Kalou ka liutaka na nodra ivavakoso na Isireli sa lesu ka laki muri ira. A sa lako tani mai na matadra na duru o, ka laki tu e dakudra. A sa laki tu ena maliwa ni nodra itikotiko na kai Ijipita kei na nodra itikotiko na Isireli. A sa tiko na o kei na butobuto vei ira ko ya. Ia ka sa cilavi ira oqo ena bogi. A ra sa sega ni veitorovi kina ena bogi ka siga. A sa dodoka na ligana ko Mosese vaka ki na waitui. A sa vakasuka na wasawasa ko Jiova ena cagi tokalau kaukauwa ena bogi ka siga. A sa vakadiva na wasawasa, ka sa wasei na wai. A ra sa lako e loma ni wasawasa ena qele mamaca ko ira na Isireli. A sa kedra bai na wai ena kedra imatau kei na kedra imawi. A ra sa cici muria, ka muri ira ki loma ni wasawasa ko ira na kai Ijipita, na ose kece ga nei Fero, na nona qiqi ni valu, kei ira na ivalu sa vodo ose. A sa yaco ni sa veivuke na ivakatawa ena mataka, sa qai dikeva ko Jiova na nodra ivalu na kai Ijipita mai na duru bukawaqa kei na o, ka vakataqayataka na nodra ivalu na kai Ijipita, ka vakalutuya na yavu ni nodra qiqi ni valu me lako vakabibi kina. A ra sa kaya kina na kai Ijipita, Me da drotaka na matadra na Isireli, ni sa totaki ira ko Jiova, a sa nodra meca na kai Ijipita. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo dodoka na ligamu vaka ki na waitui, me suka tale na wai me luvuci ira na kai Ijipita, na nodra qiqi ni valu, kei ira na ivalu sa vodo ose. A sa dodoka na ligana ko Mosese vaka ki na waitui, a sa suka tale na waitui ki na kena itutu e liu ni sa kida mai na mataka. A ra sa dro ka sota kaya ga na kai Ijipita. A sa biuti ira na kai Ijipita ko Jiova ki loma ni wasawasa, a sa lesu na wai, ka luvuca na qiqi ni valu kei ira sa vodo ose, io na ivalu kece ga nei Fero ka muri ira ki na wasawasa. Sa sega e dua vei ira sa vo. Ia ko ira na Isireli era sa lako ena qele mamaca e loma ni wasawasa, a sa kedrabai na wai ena kedra imatau kei na kedra imawi. A sa vakabula na Isireli ko Jiova ena siga koya mai na ligadra na kai Ijipita. A sa raici ira na kai Ijipita ko ira na Isireli ni ra sa mate koto mai matasawa. Ia na Isireli sa kunea na cakacaka levu koya ka cakava ko Jiova ki vei ira na kai Ijipita. A ra sa rerevaki Jiova na tamata, ka vakabauti Jiova kei na nona italatala ko Mosese. Wase 15. Ia ko Mosese kei ira na Isireli era sa qai seretaka vei Jiova na sere oqo, ka ra sa kaya, Au na sere vei Jiova, ni sa ka talei na nona gumatua. Na ose kei koya sa vodoka, sa biuta ko koya ki na wasawasa. Sa noqu kaukauwa ko Jiova, ko koya kau sa seretaka. A sa noqu vunibula ko koya. Sa noqu Kalou ko koya, kau na vakavinavinaka vua. Na Kalou nei tamaqu, kau na vakalevulevui koya. A qaqa ena ivalu ko Jiova, ko Jiova na yacana. A qiqi ni valu nei Fero kei na nona ivalu sa biuta ko koya ki na wasawasa. Era sa dromu ena Wasa Damudamu na nona kapiteni vinaka. Sa luvuci ira na wai titobu, era sa dromu ki botona me vaka na vatu. Kemuni Jiova, sa rogovaki ena kaukauwa na ligamuni matau. Kemuni Jiova, sa musumusuka na meca na ligamuni matau. Ia ena kena levu ni nomuni kaukauwa ko ni sa vukici ira era tu cake me nomuni meca. Ko ni a vakatauca na nomuni cudru waqawaqa, a sa vakamai ira me vaka na vunisila. A sa bini toka na wai ena icegu ni ucumuni. Sa tu vakadodonu na wai levu me vaka na bukebuke levu. Sa cevata tu na wai titobu ena loma ni wasawasa. Sa kaya na meca, Au na vakasava, au na vauca, au na vota na itoki ni valu. Ena mamau vei ira na noqu kocokoco, kau na ucuna na noqu iseleiwau, ena vakarusai ira na ligaqu. Ko ni a vakaliwa na nomuni cagi, ka sa luvuci ira na wasawasa. Era sa dromu ena wai rerevaki me vaka na uma. Ko cei vei ira na kalou sa tautauvata kei kemuni, Jiova? Ko cei sa tautauvata kei kemuni, sa vakaiukuuku ena savasava? Sa dokai ni sa vakavinavinakataki. Sa caka mana tiko. Ko ni a dodoka na ligamuni matau, sa qai tilomi ira ko vuravura. Ena nomuni loloma ko ni sa tuberi ira yani na tamata ko ni a volia. Ena nomuni kaukauwa ko ni sa kauti ira ki na nomuni tikotiko tabu. Era na rogoca na veimatanitu, era na taqaya. Ena kani ira na kai Filisitia na rarawa. Era na qai domobula na turaga ni Itomi. Ena tauvi ira na qaqa ni Moapi na sautaninini. Era na waicala yani na kai Kenani kece ga. Ena tauvi ira na rere kei na domobula. Ena kena kaukauwa ni ligamuni era na tiko lo me vaka na vatu, ka me ra lako mada yani na nomuni tamata, Jiova, me ra lako mada yani na tamata ko ni a volia. Ko na vakayacori ira kina ka tea ena ulunivanua ko ni sa taukena, na yasana ko ni sa cakava, Jiova, me nomuni tikotiko, na vale tabu sa vakarautaka na ligamuni na Turaga. Ena tawamudu ka tawamudu na nona lewa ko Jiova. Ni ra sa lako ki loma ni wasawasa na ose nei Fero, kei na nona qiqi ni valu, kei ira na nona ivalu sa vodo ose, a sa vakasuka tale ko Jiova na wai ni wasawasa me luvuci ira. Ia ko ira na Isireli era sa lako ena vanua mamaca e loma ni wasawasa. Ia ko Miriama na parofita yalewa, na ga nei Eroni, sa kauta e ligana na tibireli. A ra sa muri koya ko ira na yalewa kece ga, ka taura na tibireli ka meke lako. A sa veisausau meke kei ira na tagane ko Miriama. Dou meke vei Jiova, ni sa ka talei na nona gumatua. Na ose kei koya sa vodoka sa biuta ko koya ki na wasawasa. A sa kauti ira na Isireli mai na Wasa Damudamu ko Mosese, ka ra sa lako ki na lekutu mai Suri. A ra sa lako e loma ni vanua ka bogi tolu, ka sega ni kunea na wai. A ra sa yaco ki Mara, a ra sa sega ni gunuva rawa na wai mai Mara, ni sa gaga. O koya sa vakayacani kina ko Mara, Gaga. A ra sa vosa kudrukudru vei Mosese ko ira na tamata, ka kaya, A cava me keimami gunuva? A sa tagi vei Jiova ko koya. A sa vakatakila vua ko Jiova e dua na kau. A sa biuta ko koya ki na wai, a sa qai kamikamica mai na wai. Sa tauca mai kea ko koya eso na vunau kei na ivakaro me ra dau muria. A sa vakatovolei ira mai kea, ka kaya, Kevaka ko ni na vakarorogo vakavinaka ki na domo i Jiova na nomuni Kalou, ka cakava na ka sa dodonu e matana, ka vakatudaligamuni ki na nona vunau, ka vakabauta na ka kece ga sa lesia ko koya, kau na qai sega ni vakayacora vei kemuni e dua na mate kau a vakayacora vei ira na kai Ijipita. Ni sa i au ko Jiova, kau sa vakabulai kemuni tiko. A ra sa yaco ki Elimi, sa tu kina e 12 na mataniwai, ka 70 na balabala. A ra sa tiko mai kea, voleka ki na wai. Wase 16. A ra sa lako tani mai Elimi, a ra sa lako na isoqosoqo taucoko ni Isireli ki na vanua liwa mai Sini, e na maliwa kei Elimi kei Sainiai. Ni ra sa lako tani mai na vanua ko Ijipita, ka sa oti na vula dua kei na siga e 14. A ra sa didivaki Mosese kei Eroni na isoqosoqo taucoko ni Isireli e na vanua liwa. A sa kaya vei rau ko ira na Isireli, E vinaka kevaka keimami a mate e na liga i Jiova mai na vanua ko Ijipita, ni keimami a tiko kei na kuro lewe ni manumanu, ni keimami a kana magiti ka mamau kina. Ia drau sa kauti keimami mai ki na vanua liwa oqo, me vakamatea na ivavakoso taucoko oqo e na viakana. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Raica, kau na vakatauca vei kemudou na kakana mai lomalagi. A ra na curu yani na tamata, ka kumuna vata e na veisiga na ivotavota sa rauta na siga yadua, meu vakatovolei ira kina, se ra muria na noqu vunau se sega. Ia e na kena ikaono ni siga me ra vakarautaka ga na ka era sa kauta ki vale. Ia e na rauta na siga e rua na ka era kumuna vata e na dua na siga. A rau sa kaya ko Mosese kei Eroni vei ira kece ga na Isireli, Ni sa yakavi mai, ko ni na qai kila ni sa kauti kemuni ko Jiova mai na vanua ko Ijipita. Ia e na mataka, ko ni na qai raica na serau i Jiova. Ni sa rogoca ko koya ni kemuni sa didivaki Jiova. Ia ko cei ko i keirau, mo ni didivaki keirau? A sa kaya ko Mosese, E na vakaoqo, ni sa solia ko Jiova na kemuni lewe ni manumanu e na yakavi, kei na kemuni kakana e na mataka, mo ni mamau kina. Ni sa rogoca ko Jiova na nomuni didi, kemuni sa didivaki koya kina. Ia ko cei ko i keirau? Na nomuni didi sa sega ni baleti keirau, sa baleti Jiova ga. A sa vosa vei Eroni ko Mosese, Mo kaya vei ira na isoqosoqo taucoko ni Isireli, Ni lako mai ki na mata i Jiova, ni sa rogoca ko koya na nomuni didi. Ia ni sa vosa tiko ko Eroni vei ira na isoqosoqo taucoko ni Isireli, era sa raivuki vaka ki na vanua liwa, ka raica, sa rairai mai na serau i Jiova e na o. A sa vosa vei Mosese ko Jiova ka kaya, Au sa rogoca na nodra didi na Isireli. Mo vosa vei ira, ka kaya, E na yakavi kemuni na kania na lewe ni manumanu, ia e na mataka kemuni na mamau e na kakana. Ia kemuni na kila ni sa i au ko Jiova na nomuni Kalou. Ia e na yakavi sa lako cake mai na toa ni veikau, ka ubia na nodra itikotiko. Ia e na mataka sa koto volita na itikotiko na tegu. Ia ni sa kuvu cake na tegu ka koto, raica, sa koto e na vanua liwa e dua na ka lailai sa mokimokiti, sa matailalai e vaka na tegu cevata e na dela ni vanua. Ia ni ra sa raica na Isireli, era sa veikayaka vakai ira, A cava oqo? Ni ra sa sega ni kila se cava beka. A sa kaya vei ira ko Mosese, Oqo na kakana sa solia vei kemuni ko Jiova mo ni kania. Oqo na ka sa vakarota ko Jiova, mo ni kumuna vata na tamata yadua na ka sa ganiti koya, me tauyadua na omeri, me rauta na iwiliwili ni tamata. Mo ni kauta na tamata yadua na kedra era tiko e na nona valelaca. A ra sa kitaka vaka kina na Isireli ka kumuna vata na ka levu cake eso, ka lailai sobu eso. Ia ni ra sa vakarautaka ena omeri, ko koya sa vakalevu sa sega na ka e vo vua, kei koya sa vakalailai sa sega na ka e yali vua. Era sa kumuna na tamata yadua na ka sa ganiti koya. A sa kaya vei ira ko Mosese, Me kakua na tamata me maroroya ki na mataka. A ra sa sega ni vakarorogo vei Mosese, ni so vei ira sa maroroya eso ki na mataka. A sa ulouloa mai, ka boi ca. A sa cudruvi ira ko Mosese. A ra sa dau kumuna ena veimataka kece ga na tamata yadua na ka sa ganiti koya. Ia ni sa katakata mai na matanisiga, sa waicala. Ia ena kena ikaono ni siga era sa qai kumuna na kakana me vakarua na kena levu, sa rua na omeri vei ira na tamata yadua. A ra sa lako mai na turaga kece ga ni soqosoqo ka tukuna vei Mosese. A sa kaya vei ira ko koya, Oqo na ka sa kaya ko Jiova, Na mataka sa siga ni vakacecegu, na vakacecegu tabu vei Jiova. Na ka kemuni sa via vavia, ni vavia edaidai, kei na ka kemuni sa vakasaqa, ni vakasaqa edaidai. Ia na ka sa vo ni maroroya me kemuni ki na mataka. A ra sa maroroya ki na mataka, me vaka ka vakarota ko Mosese, a sa sega ni boi ca, a sa sega kina na ulo. A sa kaya ko Mosese, Mo ni kania oqori edaidai, ni sa siga ni vakacecegu i Jiova na siga edaidai, ko ni na sega ni kunea edaidai ena vanua. E ono na siga kemuni na kumuna kina, ia ena kena ikavitu ni siga, na siga ni vakacecegu, ena sega kina. Ia ka so vei ira na tamata era a lako yani ena ikavitu ni siga me kumuna, a ra sa sega ni kunea. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, E vakaevei na kena dede ko ni sa bese tiko ni vakabauta na noqu ivakaro kei na noqu vunau? Raica, ni sa solia vei kemuni na siga ni vakacecegu ko Jiova, sa solia kina vei kemuni ena kena ikaono ni siga na kakana me rauta na bogi rua. Mo ni dui tiko na tamata yadua ena nona tikina. Me kakua e dua na tamata me lako tani mai na nona tikina ena kena ikavitu ni siga. A ra sa qai vakacegu na tamata ena kena ikavitu ni siga. A ra sa vakayacana na ka koya ko ira na mataqali Isireli na mana. A sa vaka na sore ni koriada sa vulavula, ia ni sa tovolei sa vaka na madrai sa caka vata kei na oni. A sa kaya ko Mosese, Oqo na ka sa vakarota ko Jiova, Ni vakasinaita kina e dua na omeri, me maroroi me yacova na nomuni tabatamata mai muri, me ra raica na kakana ka'u sa vakani kemuni kina ena vanua liwa, ni'u a kauti kemuni tani mai na vanua ko Ijipita. A sa kaya vei Eroni ko Mosese, Mo kauta e dua na bilo, ka sova kina e dua na omeri mana, ka viritura ena mata i Jiova, me maroroi me yacova na nomuni tabatamata mai muri. A sa viritura ko Eroni ena mata ni kato ni vunau me maroroi tu, me vaka ka vakarota vei Mosese ko Jiova. Ia ko ira na Isireli era kana mana ka 40 na yabaki, me yacova na gauna era yaco kina ki na vanua tawa. Era sa kana mana tiko ka yacova mada na iyalayala ni vanua ko Kenani. Ia e dua na omeri sa kena ikatini ni wase ni efa. Wase 17. A ra sa toki tani mai na vanua liwa ko Sini na isoqosoqo taucoko ni Isireli, ena nodra ilakolako, me vaka na vosa i Jiova, ka laki tiko mai Refitimi. A sa sega na wai me ra gunuva ko ira na tamata. A ra sa veileti kina na tamata kei Mosese, ka kaya, Mo solia mai vei keimami na wai me keimami gunuva. A sa kaya vei ira ko Mosese, A cava dou sa veileti kina kei au? A cava dou sa vakatovolei Jiova kina? A ra sa via gunu wai mai kea na tamata. A ra sa didivaki Mosese ko ira na tamata, ka kaya, Ena cava ko ni sa kauti keimami cake mai Ijipita, me vakamatei keimami, kei na neimami gone, kei na neimami manumanu yavaiva, ena via gunu? A sa tagi vei Jiova ko Mosese, ka kaya, A cava meu kitaka vei ira na tamata oqo? Sa vo e lailai me ra vakaviriki au ena vatu. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo lako yani ena matadra na tamata, ka kauta vata kei iko eso vei ira na qase ni Isireli, ki na nomu ititoko, koya e ovita kina na uciwai. Mo kauta ga e ligamu, ka lako. Raica, ka'u na laki tu e matamu mai kea e dela ni uluvatu, mai Orepi. Ia ko na yavita na vatu, ka na vure mai kina na wai, me ra gunu na tamata. A sa cakacaka vakakina ko Mosese ena matadra na qase ni Isireli. A sa vakayacana na yasana koya ko koya ko Masa, a veivakatovolei, kei Meripa, a veileti. E na vuku ni nodra veileti na Isireli, ni ra sa vakatovolei Jiova tale ga, ni ra kaya, Sa tiko beka kei keda ko Jiova se segai? Sa qai lako mai na Ameleki, ka veivala kei Isireli mai Refitimi. A sa kaya vei Josua ko Mosese, Mo digitaka vei keda e so na tamata, ka lako yani me veivala kei Ameleki. E na mataka kau na laki tu e na dela ni vanua cecere, kei na ititoko ni Kalou e ligaqu. A sa kitaka ko Josua me vaka ka kaya vua ko Mosese, ka vala kei Ameleki. A ratou sa cabe ki dela ni vanua cecere ko Mosese, ko Eroni, kei Uri. A sa yaco, ni sa dulaka tiko na ligana ko Mosese, sa qai gumatua na Isireli. Ia ni sa vakasauvei sobu na ligana ko koya, sa qai gumatua na Ameleki. A sa bibi mai na liga i Mosese, a rau sa kauta e dua na vatu me nona itikotiko. A sa tiko kina ko koya. Ia ko Eroni kei Uri, e rau sa tabe e na ligana, e dua vaka ka dua vaka. A sa dei kina na ligana ka yacova na kena dromu na matanisiga. Ia ko Josua sa vakamalumalumutaki Ameleki kei na nona tamata e na iseleiwau. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo vola oqo e na ivola me nanumi, ka tukuna sara vei Josua, niu na vakawabokotaki Ameleki laivi mai na ruku i lomalagi, me kakua ni nanumi. A sa cakava e dua na icabocabo ni soro ko Mosese, ka vakayacana ko Jiova Nisai. A sa kaya, Sa bubului ko Jiova ni na vala kei Ameleki ko Jiova e na itabatamata kece ga. Wase 18. Ia sa rogoca ko Jecoro na bete ni Mitiani, na vugo i Mosese, na ka kece ga sa cakava na Kalou vei Mosese kei ira na Isireli na nona tamata, ni sa kauti ira na Isireli mai Ijipita ko Jiova. Sa qai kauti Sipora na wati Mosese, ko Jecoro na vugo i Mosese, ni sa talai koya yani ko koya, kei rau na luvena tagane, na yacana e dua ko Kerisomi, a vulagi mai kea. Ni sa kaya ko koya, Au a tiko vulagi e na vanua e sega ni noqu. Ia na yacana na ikarua ko Eliesa, a ivukevuke na noqu Kalou, ni sa vukei au na Kalou nei tamaqu, a sa vakabulai au mai na iseleiwau i Fero. Ia eratou sa lako mai vei Mosese ko Jecoro na vugo i Mosese, kei rau na luvena, kei na watina, kei na vanua liu a sa tiko kina ko koya mai na ulunivanua ni Kalou. A sa kaya vei Mosese ko koya, Ko i au ko Jecoro na vugomu, keitou sa lako mai vei iko, kei na watimu, kei rau na luvemu. A sa lako yani ko Mosese me tavaki vugona, a sa cuva ka reguca. A rau sa veitarogi e na nodrau tiko vinaka, a ratou sa curu ki vale. A sa tukuna vua na vugona ko Mosese na ka kece ga ka kitaka ko Jiova vei Fero kei ira na kai Ijipita e na vukudra na Isireli, kei na ka ni veivakaocataki kece ga ka yacovi ira e na gaunisala, a sa vakabulai ira mai kina ko Jiova. A sa reki ko Jecoro e na vuku ni ka vinaka kece ga sa cakava ko Jiova vei ira na Isireli, ka ni sa vakabulai ira ko koya mai na ligadra na kai Ijipita. A sa kaya ko Jecoro, Me vakavinavinakataki ko Jiova, ko koya sa vakabulai kemuni mai na ligadra na kai Ijipita, kei na liga i Fero, ko koya sa vakabulai ira na tamata mai na ligadra na kai Ijipita. Au sa qai kila sa levu cake ko Jiova ka lailai na kalou kece ga, ni sa uasivi vei ira ko koya e na ka era viavia turaga kina. A sa vakacabora na isoro kama kei na imadrali eso vua na Kalou ko Jecoro na vugo i Mosese. A sa lako mai ko Eroni kei ira kece ga na qase ni Isireli me ra kana vata kei na vugo i Mosese e na mata ni Kalou. Ia e na mataka sa tiko ko Mosese me lewai ira na tamata. A ra sa tu e na mata i Mosese na tamata e na mataka ka yacova na yakavi. Ia ni sa raica na vugo i Mosese na ka kece ga sa cakava ko koya vei ira na tamata, sa kaya ko koya, A cava beka oqo ko sa kitaka vei ira na tamata? E vakaevei ni ko sa tiko duadua, a ra sa tu e matamu na tamata kece ga e na mataka ka yacova na yakavi? A sa kaya vua na vugona ko Mosese, Ni ra sa lako mai vei au na tamata me'u taroga na Kalou, ni sa dua na veileti vei ira, era sa qai lako mai vei au, ka'u sa qai lewa vei ira. Ia ka'u sa vakatakila na ilesilesi ni Kalou kei na nona vunau. A sa kaya na vugo i Mosese vei koya, Sa sega ni vinaka na ka ko sa cakava. Ko na malumalumu dina mai, ko iko kei ira na tamata oqo era sa tiko kei iko, ni sa bibi vei iko na ka oqo. Au sa sega ni cakava rawa vakataki iko. Mo vakarorogo mada vei au, ka'u na vakavulici iko, ka me tiko ga kei iko na Kalou. O iko mo tiko e na kedra maliwa na tamata kei na Kalou, ka mo kauta kina na ka e veiletitaki vua na Kalou. Ia mo vakavulici ira e na ilesilesi kei na vunau, ka vakatakila vei ira na sala me ra lako kina, kei na cakacaka me ra cakava. Ia mo lesia mada e so na tamata era kilikili ka yaga mai vei ira na tamata kece ga, na tamata sa rerevaka na Kalou, na tamata vosa dina, ka sa cata na kocokoco. Ka lesia vei ira na tamata me tauyaudolu era lewa, me tauyadrau era lewa, me tauya50 era lewa, ka me tauya10 era lewa. Ka me ra ia na veilewai vei ira na tamata e na veisiga kece ga. Ia na ka lelevu kece ga me ra kauta mai vei iko, ia na ka lalai kece ga me ra lewa ga ko ira, e na qai rawarawa vei iko, ka ra na veivuke kina kei iko e na cakacaka bibi oqo. Kevaka ko na cakava na ka oqo, ka sa vakaroti iko vaka kina na Kalou, ko na qai tudei rawa, ka ra na lako vakacegu tale ga na tamata kece ga oqo ki na nodra veiyasana. A sa muria ko Mosese na vosa i na vugona, a sa kitaka na ka kece ga sa kaya ko koya. A sa digitaka ko Mosese e so na tamata era kilikili ka yaga mai vei ira kece ga na Isireli. A sa lesi ira me ra liu vei ira na tamata, me tauyaudolu era lewa, me tauyadrau era lewa, me tauya50 era lewa, ka me tauya10 era lewa. A ra sa ia na veilewai vei ira na tamata e na veisiga kece ga. Na ka dredre era sa kauta vei Mosese, ia na ka lalai kece ga era sa lewa ko ira. A sa laiva na vugona ko Mosese me lako yani, a sa lesu tale yani ko koya ki na nona vanua. Wase 19. Ni ra sa lako tani na Isireli mai na vanua ko Ijipita, e na kena ikatolu ni vula, sa ra qai yaco e na siga koya ki na lekutu loloa mai Saineai. Ni ra sa lako tani mai Refitimi, a sa yaco ki na lekutu mai Saineai. Era sa qai tiko e na lekutu loloa, io, era sa tiko na Isireli e na yasana koya sa donuya na ulunivanua. A sa lako cake vua na Kalou ko Mosese, a sa kaci vua ko Jiova mai na ulunivanua, ka kaya, Mo vosa vakaoqo ki na mataqali i Jekope, ka tukuna vei ira na Isireli, Dou sa raica na ka ka'u a cakava vei ira na kai Ijipita, kei na noqu tabei kemudou cake me vaka e na taba ni ikeli, kei na noqu kauti kemudou mai vei au. Ia oqo, kevaka dou na vakarorogo vakaidina ki na domoqu, ka vakabauta na noqu vosa ni yalayala, dou na qai noqu iyau talei, ka iyau lailai na matanitu kece ga, ni sa noqu o vuravura taucoko. Ia dou na matanitu bete vei au ki na vanua tabu. Oqo na vosa mo dou tukuna vei ira na Isireli. A sa lako mai ko Mosese, ka kacivi ira na nodra qase na tamata, a sa tauca vei ira na vosa kece ga oqo sa vakarota vua ko Jiova. A ra sa vosa vata na tamata kece ga, ka kaya, A ka kece ga sa kaya ko Jiova keimami na cakava. A sa tukuna tale vei Jiova ko Mosese na nodra vosa na tamata. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Raica, ka'u sa lako mai vei iko e na o loloa, me ra rogoca kina na tamata ni'u sa vosa vei iko, ka me ra vakabauti iko ka tawa mudu. A sa tukuna vei Jiova ko Mosese na nodra vosa na tamata. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo lako vei ira na tamata, ka vakasavasavataki ira edaidai kei na mataka, me ra sava na nodra isulu tale ga, ka me ra vakarau tu me waraka na bogi tolu, ni na lako sobu ko Jiova e na bogi tolu ki na dela ni ulunivanua ko Saineai, e na matadra na tamata kece ga. Ia mo yalana vei ira na tamata sa volita, ka kaya, Dou qarauni kemudou, dou kakua ni cabeta na ulunivanua, se tara e dua na tikina. Ko koya yadua sa tara na ulunivanua ena vakamatei vakaidina. Me kakua e dua me tara ena ligana, ia ena lauviri dina ena vatu, se lauvana, se manumanu, se tamata, ena sega ni bula. Ni sa rorogo vakadede na davui, era na qai toro mai ki na ulunivanua. A sa lako sobu vei ira na tamata mai na ulunivanua o Mosese, a sa vakasavasavataki ira na tamata, a ra sa sava na nodra isulu. A sa kaya ko koya vei ira na tamata, Mo ni vakarau tu me waraka na bogi tolu, kakua ni torova na yalewa. A sa yaco ena bogi tolu ena mataka, sa qai ia na kurukuru kei na livaliva. A sa dua na o loloa ena dela ni ulunivanua, a sa ka levu vakaidina na domo ni davui. A ra sa sautaninini kina na tamata kece ga sa tiko e na nodra itikotiko. A sa kauti ira na tamata ko Mosese mai na nodra itikotiko, me laki veitata kei na Kalou. A ra sa tu vakadua mai na ruku ni ulunivanua. A sa kubou na ulunivanua taucoko ko Saineai, ni sa lako sobu ki delana ko Jiova e na bukawaqa, ka sa lako cake na kena kubou me vaka na kubou ni lovo levu. A sa yavola vakalevu na ulunivanua taucoko. Ia ni sa rorogo vakadede na domo ni davui, a sa levu cake tiko, sa qai vosa yani ko Mosese. A sa vosa mai vua na Kalou e na dua na domo. A sa lako sobu ko Jiova ki na ulunivanua ko Saineai, ki na dela ni ulunivanua. A sa kacivi Mosese ko Jiova ki na dela ni ulunivanua. A sa lako cake ko Mosese. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo lako sobu, mo vakaroti ira matua na tamata, de ra lako cala mai vei Jiova me ra dikidike, ka mate kina e lewe levu vei ira. Ko ira tale ga na bete era sa dau torovi Jiova, me ra vakasavasavataki ira, de vorati ira kaukauwa ko Jiova. A sa kaya vei Jiova ko Mosese, E sega ni cabe rawa ki na ulunivanua ko Saineai ko ira na tamata, ni kemuni a vakaroti keimami ka vaka, Dou yalana na ulunivanua ka vakatabuya. A sa kaya ko Jiova, Mo lako yani, ka mo lako sobu, mo qai lako cake mai koi kemudrau kei Eroni. Ia me kakua ni toro cala mai ko ira na bete kei ira na tamata me lako cake mai vei Jiova, de vorati ira vakaukauwa ko koya. A sa lako sobu vei ira na tamata ko Mosese, ka sa vosa vei ira. Wase 20. A sa tukuna na vosa kece ga oqo ko Jiova, ka kaya, Ko i au, ko Jiova na nomu Kalou, ko koya ka kauti iko mai na vanua ko Ijipita, mai na vale ni veivakabobulataki. Me kakua vei iko na kalou tani, ko i au duadua ga. Mo kakua ni cakava vei iko e dua na matakau ceuceu, se dua na ivakatakarakara ni ka mai lomalagi e cake, se dua na ka e tu e vuravura e ra, se dua na ka e na wasawasa e na yasai vuravura. Mo kakua ni cuva vei ira, se qaravi ira. Niu sa Kalou vuvu, ko i au ko Jiova na nomu Kalou. Au sa sauma na nodra caka ca na qase vei ira na luvedra, ka yacova na ikatolu ni tabatamata kei na kena ikava, vei ira sa cati au. Ia kau sa vakatakila na loloma vei ira na itabatamata e 1000, vei ira era sa lomani au, ka muria na noqu vunau. Mo kakua ni cavuta wale ga na yaca i Jiova na nomu Kalou, ni na sega ni vakadonui koya ko Jiova sa cavuta wale na yacana. Mo nanuma na siga ni vakacecegu mo vakatabuya. E ono na siga mo dau cakacaka kina, ka kitaka kina na nomu cakacaka kece ga. Ia na ikavitu ni siga sa siga ni vakacecegu i Jiova na nomu Kalou. Mo kakua ni kitaka kina e dua na cakacaka, ko iko, se na luvemu tagane, se na luvemu yalewa, na nomu tamata, se nomu vada, se nomu manumanu, se nomu vulagi sa tiko e na nomu lomanibai. Ni sa buli lomalagi kei vuravura kei na waitui, kei na ka kece ga sa tu mai kina ko Jiova e na siga e ono, a sa vakacegu e na ikavitu ni siga. O koya sa vakalougatataka kina ko Jiova na siga ni vakacecegu ka vakatabuya. Mo vakarokorokotaki rau na tamamu kei na tinamu, me dede kina na nomu bula e na vanua sa solia vei iko ko Jiova na nomu Kalou. Mo kakua ni laba, mo kakua ni ia na veibutakoci, mo kakua ni butako, mo kakua ni beitaka vakailasu na kai nomu. Mo kakua ni kocova na nona vale na kai nomu. Mo kakua ni domona na watina na kai nomu, se kocova nona tamata, se nona vada, se nona pulumakau, se nona asa, se dua na ka sa nona na kai nomu. A ra sa kunea na tamata kece na kurukuru, kei na livaliva, kei na domo ni davui, kei na ulunivanua ni sa kubou tiko. Ia ni ra sa kunea na tamata, era sa sautaninini, ka laki tu vakayawa. A ra sa kaya vei Mosese, Mo ni vosa ga vei keimami ko i kemuni, ia keimami na vakarorogo. Ia me kakua ni vosa vei keimami na Kalou, de keimami mate. A sa kaya vei ira na tamata ko Mosese, Mo ni kakua ni rere, ni sa lako mai na Kalou me vakatovolei kemuni, me tu vei kemuni na rerevaki koya, mo ni kakua ni valavala ca. A sa tu vakayawa ko ira na tamata. A sa torova ko Mosese na butobuto loaloa sa tiko kina na Kalou. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo vosa vakaoqo vei ira na Isireli, Dou sa raica niu a vosa vei kemudou mai lomalagi. Mo dou kakua ni cakava na kalou siliva me kequ ikuri. Mo kakua tale ga ni cakava vei kemudou na kalou koula. Mo cakava vei au na icabocabo ni soro qele, ka cabora kina na nomu isoro kama, kei na nomu imadrali ni veivinakati, na nomu sipi kei na nomu pulumakau. Ena yasana kece ga ka'u sa lesia me cavu kina na yacaqu, ka'u na lako kina vei iko, ka vakalougatataki iko. Ia kevaka ko sa via cakava vei au e dua na icabocabo ni soro vatu, mo kakua ni cakava ena vatu sa ta. Kevaka ko sa taya ena nomu matau, ko sa vakacacana. Mo kakua tale ga ni cabeta na noqu icabocabo ni soro ena icabecabe, me kakua kina ni raici na nomu luvawale. Wase 21. Ia oqo na vunau mo tauca vei ira. Kevaka ko sa volia e dua na Iperiu me nomu bobula, me qaravi iko ko koya ka yabaki ono ga. Ia ena kena ikavitu sa na sereki wale yani. Kevaka sa lako mai vakai koya ga, ena lako ga vakai koya yani. Kevaka ka vakawati, ena lako vata kaya na watina. Kevaka sa solia vua e dua na watina ko koya na nona turaga, a sa vakasucuma ko koya na luvena tagane se na luvena yalewa, sa na nei koya na nona turaga na watina kei na luvena. Ia ena lako yani ko koya vakai koya ga. Ia kevaka sa kaya vakadodonu na tamata, au sa lomana na noqu turaga kei na watiqu kei na luvequ, au sa sega ni veisereki. Me qai kauti koya na nona turaga vei ira na turaga ni lewa, ka kauta tale ga ki na katuba se na duru ni sogo. Ena qai cula basika na daligana ko koya na nona turaga ena dua na icula, ena qai qaravi koya ko koya ka tawa mudu. Ia kevaka sa volitaka na luvena yalewa e dua na tamata me vada, ena sega ni lako yani ko koya me vakataki ira na tagane bobula. Kevaka sa sega ni vinakati koya na nona turaga, ni sa kaya oti me watina, me qai laivi koya ko koya me voli tale. Sa tabu vua me volitaka ki na kai tani, ni sa vakaisini koya ko koya. Ia kevaka sa musuka vua na luvena, me na qai cakacaka vua me vaka sa luvena yalewa. Kevaka sa vakawati ki na dua tale, ena sega ni vakalailaitaki kina na kena kakana, na nona isulu kei na nona ivalavala vakaveiwatini. Ia kevaka sa sega ni via cakava vua na ka tolutolu oqo, me na qai lako wale yani ko koya, sa na sega ni voli ena ilavo. O koya sa veitamati e dua na tamata, ena vakamatei vakaidina ko koya. Ia kevaka sa sega ni nakita na tamata, ia sa solia ki na ligana na Kalou. Au na lesia vei iko na koro me dro kina ko koya. Ia kevaka e dua na tamata sa nakita me vakamatea na kai nona, ni sa lawakitaka, ko na qai kauta tani mai na noqu icabocabo ni soro me mate. Kei koya tale ga sa yavita na tamana se na tinana, ena vakamatei vakaidina. Kei koya sa butakoca e dua na tamata, ka volitaki koya, se sa kune ga vua, ena vakamatei vakaidina. Kei koya sa rukaka na tamana se tinana, ena vakamatei vakaidina. Ia kevaka erau veivala e lewe rua na tamata, ka dua sa yavita na ikarua ena vatu se na ligana, a sa sega ni mate ko koya, sa davo ga ena nona imocemoce. Kevaka sa duri tale, ka vakaititoko voli e tautuba, me qai kakua ni cudruvi ko koya ka yavita. Ia ena sauma ga vua na siga sa davo kina, ka sauma tale ga na ka me bula vinaka tale kina. Ia kevaka sa yavita na nona tamata se na nona vada e dua na tamata ena kau, a sa ciba ni sa yaviti tiko, ena cudruvi vakaidina. Ia kevaka sa bula bogi dua se bogi rua, ena sega ni cudruvi, ni sa nona ilavo ko koya. Ia kevaka erau veivala e lewe rua na tamata, ka ca kina e dua na yalewa sa bukete, a sa lutu dole kina, a sa sega tale na kena ca, ena totogi vakaidina ko koya, me vaka na ka ka lewa vua ko koya na wati ni yalewa, ka ni ra vakadonuya na mataveilewai. Ia kevaka sa ca kina e muri, ko na qai sauma na mate ena mate. Na mata me isau ni mata, na bati me isau ni bati, na liga me isau ni liga, na yava me isau ni yava, na tavu me isau ni tavu, na mavoa me isau ni mavoa, na kuita me isau ni kuita. Ia kevaka sa yavita na mata ni nona tamata, se na mata ni nona vada e dua na tamata, a sa boko kina, me qai sereki koya me lako yani ena vuku ni matana. Ia kevaka sa tila yani na batina na nona tamata, se na batina na nona vada, me qai sereki koya me lako yani ena vuku ni batina. Kevaka sa leuta e dua na tagane se dua na yalewa na pulumakau, a sa mate kina, E na lauvi ira mate vakaidina na pulumakau, ka na sega ni kani na lewena. Ia e na sega ni cudruvi na kena itaukei. Ia kevaka sa dau veiliu e liu na pulumakau ko ya, a sa tukuni oti vua na kena itaukei, a sa sega ni viribaita ko koya, a sa vakamatea kina e dua na tagane se dua na yalewa, e na lauvi ira mate na pulumakau, e na vakamatei tale ga na kena itaukei. Kevaka sa lewai vua me totogi lavo me kena isau, me qai solia ko koya na ka sa lesi vua me kena ivoli ni nona bula. Se leuta na gone tagane, se leuta na gone yalewa, e na caka vua me vaka na lewa oqo. Kevaka sa leuta na tamata se na voda na pulumakau, e na solia ko koya vua na nona turaga e 30 na sikeli siliva, me qai lauvi ira mate na pulumakau. Ia kevaka sa sega ni ubia na ikeliwai e dua na tamata, se dua na tamata sa kelia na ikeliwai, ka sega ni ubia, a sa sikalutu kina e dua na pulumakau se dua na asa, e na sauma ga na itaukei ni keliwai, e na solia na ilavo ki na kena itaukei, e na qai nona na manumanu sa mate. Ia kevaka sa vakacacana na nona pulumakau e dua na tamata na pulumakau ni tani, a sa mate kina, e rau na qai volitaka na pulumakau sa bula, ka wasea rua na kena ivoli me nodrau. Me rau wasea rua tale ga na manumanu sa mate. Ia kevaka sa kilai ni sa dau veiliu e liu na pulumakau, a sa sega ni viribaita na kena itaukei, e na sauma vakaidina na pulumakau e na pulumakau, ia e na nona ga na manumanu sa mate. Wase 22. Kevaka sa butakoca na pulumakau se na sipi e dua na tamata, ka vakamatea se volitaka, e na sauma ko koya na pulumakau e dua e na pulumakau e lima, se na sipi e dua e na sipi e va. Kevaka sa kune na butako ni sa butako tiko na vale, a sa moku mate, e na sega ni tarogi na nona mate. Ia kevaka sa cadra vua na matanisiga, e na qai tarogi na nona mate, me sauma vakavinaka ko koya. Kevaka sa sega ni nona ka, me qai volitaka ko koya me isau ni ka sa butakoca. Kevaka sa kune bula vua na ka sa butakoca, se pulumakau, se asa, se sipi, me qai sauma me rauta vakarua. Kevaka e dua na tamata sa vuna na kena laukana e dua na were se veivaini, ni sa kauta kina na nona manumanu, a sa kani na nona were na tamata tani, e na sauma ga e na ka vinaka sara mai na nona were, se nona veivaivaini vinaka sara. Kevaka sa waqaloa mai e dua na buka, a sa katia na veico, a sa kama kina na ibinibini sila, se na sila sa tu, se na veiwere, e na sauma vakaidina ko koya sa vakawaqa na buka. Kevaka e dua na tamata sa solia vua na kai nona na ilavo se na iyaya me maroroya, a sa butakoci mai na vale ni tamata koya, kevaka sa kune na butako, me qai sauma vakarua ko koya. Kevaka sa sega ni kune na butako, me qai kau na itaukei ni vale koya vei ira na mataveilewai, me bubului ni sa sega ni tara ko koya e dua na nona iyau na kai nona. E na ivalavala vakabutako kece ga, se na pulumakau, se na asa, se na sipi, se na isulu, se dua na ka sa yali sa kaya e dua sa nona, na ka sa veilewaitaki vei rau e na kau vei ira na mataveilewai. Ko koya era sa vakacala na mataveilewai, e na sauma vakarua vua na kai nona. Kevaka sa dua na tamata sa solia vua na kai nona e dua na asa, se na pulumakau, se na sipi, se dua na manumanu, me vakaraica, a sa mate, se mavoa, se vakasavi tani, ka sega na tamata sa raica, me qai bubului e na mata i Jiova, ni sa sega ni tara ko koya e dua na nona iyau na kai nona, me qai donuya ga na kena itaukei, ia e na qai sega ni sauma ko koya. Ia kevaka sa butakoci vua, me qai sauma ko koya vua na kena itaukei. Kevaka sa dresulaki, me qai kauta ga mai me kilai, e na sega ni sauma ko koya na ka sa dresulaki. Ia kevaka sa dua na tamata sa kerea na nona ka na kai nona, a sa mavoa se mate, ni sa sega ni tiko kaya na kena itaukei, e na qai sauma vakaidina ko koya. Kevaka sa tiko kaya na kena itaukei, e na qai sega ni sauma ko koya. Kevaka sa kaya kere, sa lako e na vuku ni kena ikere. Ia kevaka sa dua na tamata sa temaka e dua na gone yalewa sa sega ni musu, a sa veiyacovi kaya, me qai solia dina vua ko koya na iyau me watina. Kevaka sa bese sara ni soli koya vua ko tamana, me qai solia na ilavo ko koya me vaka na iyau sa dau soli vei ira na gone yalewa. Dou kakua ni vakabula e dua na yalewa sa dau caka isausau. Ko koya sa koto vata kei na manumanu yavaiva ena vakamatei vakaidina. Ko koya sa vakacabora na isoro vua na kalou tani, ka sega vei Jiova duadua ga, ena vakarusai sara. Ia dou kakua ni vakararawataka e dua na vulagi, se vakasaurarataka, ni dou a vulagi mai na vanua ko Ijipita. Dou kakua ni vakararawataka e dua na yada, se dua sa sega ni vakatamani. Kevaka dou sa vakararawataka vakalailai, a ra sa tagi vakalailai ga vei au, ka'u na rogoca vakaidina na nodra tagi. Ia ena waqa mai na noqu cudru, ka'u na qai vakamatei kemudou ena iseleiwau, ka na yada na watimudou, ka na sega ni vakatamani na luvemudou. Kevaka dou sa solia me talevaki na ilavo vua e dua na noqu tamata sa dravudravua ka tiko kei iko, mo kakua ni vaka e dua sa via volivoli vua. Dou kakua ni taroga vua na kena ikere. Kevaka dou sa taura na nona isulu na kai nomu me kena ivakadinadina, dou vakasuka vua ni sa laki dromu na matanisiga. Ni sa nona itutuvi ga oqori, na itutuvi ni yagona. A cava na ka me moce kina? Ia ni sa tagi vei au ko koya, ka'u na rogoca ni'u sa yalololoma. Dou kakua ni vosa vakacacataki ira na mataveilewai, se rukaki koya sa turaga vei ira na kai nomudou. Dou kakua ni berabera ni cabora na isevu ni nomu vuata, kei na nomu waini kei na waiwai. Mo dou solia vei au na ulumatua ni luvemudou tagane. Dou kitaka vakakina kei na nomu bulumakau kei na nomu sipi. Sa bogi vitu ena tiko kei tinana, ena kena ikawalu ni siga mo dou solia vei au. Ia dou na noqu tamata tabu. Mo dou kakua tale ga ni kania na lewe ni manumanu sa dresulaki mai veikau. Dou biuta ga ki na koli. Wase 23. Dou kakua ni vakadinata e dua na irogorogo lasu. Mo dou kakua ni vukei koya na tamata ca, ni dou sa vakadinadina vakatawadodonu. Mo dou kakua ni muri ira na lewe vuqa me caka ca. Mo dou kakua tale ga ni vosa vata kei ira na lewe vuqa ena ka e lewai tiko, me vakatanitaki na lewa. Mo dou kakua tale ga ni vukea vakatawadodonu na dravudravua ena nona veileti. Kevaka dou sa kunea na nona bulumakau se nona asa na nomu meca ni sa lako sese, mo kauta sara tale vua. Kevaka ko sa raica na asa nei koya sa cati iko, ni sa koto e ruku ni nona icolacola, mo kua so ni laiva vei koya, mo drau veivuke vata kaya ga. Mo dou kakua ni kauta vakatani na lewa vua na nomu dravudravua ena nona veileti. Mo dou yawa ki na ka lasu. Kakua tale ga ni vakamatea na tawa cala kei na yalododonu, ni'u na sega ni vakadonui koya na tamata ca. Mo dou kakua tale ga ni taura na isolisoli, ni sa vakamatabokotaki ira era rai vinaka na isolisoli, ka kauta vakatani na nodra vosa na yalododonu. Dou kakua tale ga ni vakasaurarataka na vulagi, ni dou sa kila na yalo ni vulagi, ni dou a vulagi mai na vanua ko Ijipita. E ono na yabaki mo dou tea kina na nomudou vanua, ka kumuna na vuana. Ia ena kena ikavitu mo laiva mada me lumulumu, me ra kana kina ko ira na kai nomu era sa dravudravua. Ia na ka era vakavoca me kania na manumanu ni vanua. Mo dou cakacaka vakakina ki na nomudou veivaini kei na nomu veiolive. E ono na siga mo dou kitaka kina na nomudou cakacaka, ia ena kena ikavitu ni siga mo dou vakacegu. Me vakacegu kina na nomu bulumakau kei na nomu asa, ka me kaukauwa kina na luvena na nomu vada kei na vulagi. Ia ena ka kece ga ka'u sa kaya vei kemudou, dou qarauni kemudou. Ia dou kakua ni cavuta na yacadra na kalou tani, me kakua ni rogo mai na gusumudou. Mo dou cakava vakatolu na soqoni levu vei au ena yabaki. Mo cakava na soqoni levu ni madrai sa sega ni vakaleveni. Mo kania na madrai sa sega ni vakaleveni ka bogi vitu, me vaka ka'u a vakarota kina vei kemudou ena gauna sa lokuci, ena vula ko Epepi, ni ko a lako mai kina mai Ijipita. Ia me kakua e dua me lako wale mai vei au ki na soqoni levu ni magomago, na isevu ni nomudou cakacaka dou a tea ena nomudou veiwere, kei na soqoni levu ni kumukumuni, ni sa cava na yabaki, ni dou sa kumuna vata oti na nomudou cakacaka mai na veiwere. Me rairai vakatolu ena mata i Jiova na Turaga ko ira kece ga na nomudou tagane ena yabaki. Dou kakua ni cabora vata kei na madrai sa vakaleveni na dra ni noqu isoro. Ia me kakua ni vo me yacova na mataka na uro ni noqu isoro. Sa isevu sa liu sara e na nomudou vanua mo dou kauta ki na vale i Jiova na nomudou Kalou. Dou kakua ni vakasaqa na luve ni me e na wai ni sucu i tinana. Raica, ka'u sa tala e dua na agilosi me liutaki kemudou, me maroroi kemudou e na sala, ka me vakayacori kemudou ki na yasana ka'u sa vakarautaka oti. Dou qarauni kemudou e na vukuna, ka vakarorogo ki na domona. Dou kakua ni vakacudruya, ni na sauma ko koya na nomudou caka cala, ni sa tiko vua na yacaqu. Ia kevaka dou sa vakarorogo sara ki na domona, ka kitaka na ka kece ga ka'u sa kaya, au na qai nodra meca na nomu meca, ka vakararawataki ira era sa vakararawataki kemudou. Ni na liutaki kemudou na noqu agilosi, ka kauti kemudou vei ira na Amoraiti, kei na Itaiti, kei na Perisaiti, kei na kai Kenani, na Ivaiti, kei na Jepusaiti. Ia ka'u na muduki ira tani. Mo dou kakua ni cuva ki na nodra kalou, se qaravi ira, se muria na nodra ivalavala. Ia mo vukici ira sara ga, ka basuka sobu sara na nodra matakau. Ia dou qaravi Jiova ga na nomudou Kalou, ena qai vakalougatataka ko koya na kemu kakana kei na memu wai. Ia ena sega ni tauvi kemudou na mate. Ena sega e dua na ka me lutu dole se yava e na nomudou vanua. Au na vakayacora ga na iwiliwili ni nomu veisiga. Au na tala na noqu veivakatarerei e matamudou, ka vakataqayataka na tamata kece ga dou na yaco yani kina. Ia ka'u na vakakubutaki ira kece ga e na nomudou meca me ra dro e matamudou. Ia ka'u na tala e dua na lago tavuivui rerevaki me liutaki kemudou. Ia ena vakasavi ira tani e matamudou na Ivaiti, kei na kai Kenani, kei na Itaiti. Au na sega ni vakaseva tani e matamudou e na dua na yabaki, de lala na vanua, ka sa levu mai vei kemudou na manumanu ni veikau. Au na vakaseva tani vakamalua tiko vei kemudou, mo dou lewe levu mada mai, ka taukena na vanua. Ia ka'u na yalayalana na nomudou vanua, ka vakatekivu mai na Wasa Damudamu, ka yacova na nodra wasawasa na kai Filisitia, ka vakatekivu tale mai na lekutu, ka yacova na uciwai. Ni'u na solia ki na ligamudou na lewe ni vanua. Ia dou na vakasavi ira tani e matamudou. Dou kakua ni veiyalayalati kei ira, se kei ira na nodra kalou. Me ra kakua ni tiko e na nomudou vanua, de ra vakacalai kemudou vei au. Ia kevaka dou qaravi ira na nodra kalou, dou na tacuri dina kina. Wase 24. A sa kaya vei Mosese ko koya, Ko i kemudou kei Eroni, ko Netapi, kei Epaiu, dou cabe cake mai vei Jiova, ka lewe 70 vei ira na qase ni Isireli. Ia dou tiko vakayawa, ka lotu. Ia ko Mosese duadua ga me toro vei Jiova. Ia ko ira, me ra kakua ni toro mai, me ra kakua tale ga ni cabe vata kaya ko ira na tamata. A sa lako ko Mosese, ka tukuna vei ira na tamata na vosa kece ga i Jiova, kei na lewa kece ga. A ra sa vosa vata na tamata kece ga ka ra kaya, A vosa kece ga sa kaya ko Jiova, keimami na cakava. A sa vola na vosa kece ga i Jiova ko Mosese. A sa sou e na mataka, ka cakava na icabocabo ni soro e ruku ni ulunivanua, kei na duru e 12, me vaka na iwiliwili ni veiyavusa i Isireli era 12. A sa tala eso na cauravou mai vei ira na Isireli, a ra sa vakacomora eso na isoro kama, ka vakamatea eso na pulumakau me imadrali ni veivinakati vei Jiova. A sa wase ruataka na dra ko Mosese, ka livia ki na peseni. A sa kureitaka e dua na kena wase ni dra ki na dela ni cabocabo ni soro. A sa taura na ivola ni veiyalayalati, ka wilika ni ra sa rogoca tiko na tamata. A ra sa kaya, A ka kece ga sa kaya ko Jiova, keimami na cakava, ka talairawarawa. A sa taura na dra ko Mosese, ka kureitaka vei ira na tamata, ka kaya, Raica, na dra ni veiyalayalati, sa ia vei kemudou e na vosa kece ga oqo ko Jiova. Sa ra qai cabe ko Mosese kei Eroni, ko Netapi kei Epaiu, ka le 70 vei ira na qase ni Isireli. A ra sa raica na Kalou nei Isireli, ia sa koto e ruku ni yavana na ka sa vaka na rara vatu, ia na kena vatu na safaia, a sa vaka dina na lomalagi na kena mamare. A sa sega ni tarai ira na nodra turaga na Isireli ko koya, a ra sa raica na Kalou, ka ra kana ka gunu. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo cabe mai vei au ki na ulunivanua ka tiko kina. Ia kau na solia vei iko na vatu raraba, kei na vunau, kei na ka kau sa lesia, o koya kau sa vola oti. Mo vakatavulica vei ira. A sa cavutu ko Mosese kei Josua na nona dauveivuke, a sa cabeta na ulunivanua ni Kalou ko Mosese. A sa kaya vei ira na qase ko koya, Dou waraki keirau mada i ke, me keirau lako cake tale mada mai vei kemudou. Ka raica, sa tiko kei kemudou ko Eroni kei Uri, na tamata sa dua na ka me lewai, me lako mai vei rau. A sa cabeta na ulunivanua ko Mosese, a sa ubia na ulunivanua na o. A sa tiko na serau i Jiova e na dela ni ulunivanua ko Saineai, a sa ubia na o ka bogi ono. Ia e na kena ikavitu ni siga sa kacivi Mosese ko koya mai na loma ni o. Ia na serau i Jiova sa vaka na bukawaqa sa caucaudre na kena irairai e na dela ni ulunivanua, ni sa raica ko ira na Isireli. A sa curu ko Mosese ki loma ni o, a sa cabeta na ulunivanua. A sa tiko mai na ulunivanua ko Mosese ka siga 40 ka bogi 40. Wase 25. A sa vosa vei Mosese ko Jiova, ka kaya, Mo vosa vei ira na Isireli, me ra caka isolisoli vei au. Dou taura na isolisoli me noqu mai vua na tamata yadua sa uqeti koya kina na lomana. Ia oqo na isolisoli mo dou taura mai vei ira: a koula, kei na siliva, kei na parasa, kei na ka pelu, ka lokaloka, ka kulakula, kei na line ni matailalai, kei na vutikani me, kei na kuli ni sipi tagane sa somoti damudamu, kei na kuli ni babale, kei na kau sitimi, na waiwai ni cina, na isaluwaki ni waiwai me ilumu, kei na kauboi vinaka me vakamai, na vatu onikisa, kei na vatu me vono kina na efoti, kei na itaube. Ia me ra cakava e dua na vale tabu me noqu, meu tiko kina e na kedra maliwa. Me vaka na ka kece ga kau sa vakatakila vei iko, me vaka na ivakatakarakara ni vale ni Kalou, kei na ivakatakarakara ni kena iyaya kece ga, dou cakava vakakina. Me ra cakava tale ga e dua na kato e na kau sitimi, me 2 na kiupiti kei na afa kiupiti na kena balavu, ka 1 na kiupiti kei na afa kiupiti na kena raraba, ka 1 na kiupiti kei na afa kiupiti na kena cecere. Ia mo botana e na koula dina, mo botana e loma e taudaku tale ga. Ia mo cakava e dua na batina e cake e na koula me volita. Ia mo vakawaicalataka na koula me caka kina e va na kena mama, ka vakota ki na kena tutuna e va. E rua na mama e na dua na yasana, ka rua na mama e na yasana kadua. Mo cakava tale ga eso na ivua e na kau sitimi, ka botana e na koula. Mo qai daramaka na ivua ki na mama e na yasa ni kato ruarua, me colati kina na kato. Me tiko ga na ivua e na mama ni kato, me kakua ni ucu tani mai kina. Ia mo virinoca ki loma ni kato na vunau kau na solia vei iko. Mo cakava tale ga e dua na icabocabo ni bulubulu e na koula dina, me 2 na kiupiti kei na afa kiupiti na kena balavu, ka 1 na kiupiti kei na afa kiupiti na kena raraba. Mo cakava e rua na jerupi koula e na koula sa lautuki, me tu e na muana ruarua ni cabocabo ni bulubulu. Ia mo cakava e dua na jerupi me tu e na dua na muana, kei na jerupi kadua e na muana kadua. Ia na uma taucoko me caka kina na icabocabo ni bulubulu kei na jerupi ruarua e na muana ruarua. Ia na jerupi me rau vakatetaba tiko e cake, me ubia na icabocabo ni bulubulu e na tabadrau. Ia me rau veiqaravi tu, me qarava tale ga na icabocabo ni bulubulu na matadrau na jerupi. Mo qai vakataqara na icabocabo ni bulubulu e na dela ni kato. Ia mo virinoca ki loma ni kato na vunau kau sa solia vei iko. Ia kau na tavaki iko mai keri, ka veivosaki kei iko mai na dela ni cabocabo ni bulubulu, mai na maliwa ni jerupi ruarua sa tu e dela ni kato ni vunau. E na ka kece ga kau na vunautaka vei iko mo tukuna vei ira na Isireli. Mo cakava tale ga e dua na tepeli e na kau sitimi, me 2 na kiupiti na kena balavu, ka 1 na kiupiti na kena raraba, ka 1 na kiupiti kei na afa kiupiti na kena cecere. Ia mo botana e na koula dina, ka cakava kina e dua na batina koula e cake me volita. Mo cakava tale ga e dua na belena, me raba ni liga na kena raraba me volita. Ia mo cakava ki na belena e dua na batina koula me volita. Ia mo cakava e va na kena mama koula, ka vakota na mama ki na tutuna vava sa tu e na yavana vava. Me ra donuya na belena na mama me idaradara ni vua me colati kina na tepeli. Ia mo cakava na ivua na kau sitimi, ka botana e na koula, me colati kina na tepeli. Ia mo cakava na kena dari, kei na kena itaki, kei na kena bilo, kei na kena sedre, me livilivi kina. Mo cakava e na koula dina. Ia mo tauca ki na tepeli na madrai dauraici me tu e mataqu e na veisiga. Mo cakava tale ga e dua na itutu ni cina e na koula dina sa lautuki, na tolona kei na tabana, na kena bilo lalai, na kena pomakaraneti, kei na kena senikau, ia me uma taucoko me caka kina. Kei na tabana e ono me lako mai na yasana ruarua, e tolu na taba ni tutu ni cina mai na yasana e dua, ka tolu na taba ni tutu ni cina mai na yasana kadua. E tolu na bilo me vaka na seni amodi, ka dua na pomakaraneti, ka dua na senikau, e na tabana e dua. Ka tolu na bilo me vaka na amodi, ka dua na pomakaraneti, ka dua na senikau, e na tabana kadua. Me vaka kina e na tabana e ono sa tete yani mai na itutu ni cina. Ia e na itutu ni cina me va na bilo sa vaka na seni amodi, na nodratou pomakaraneti kei na nodratou senikau. Ia me dua na pomakaraneti e ruku ni tabana e rua, ka dua na pomakaraneti e ruku ni tabana e rua, ka dua na pomakaraneti e ruku ni tabana e rua. Me rauta na tabana e ono sa tete yani mai na itutu ni cina. Me caka e na ka e dua na kedra iukuuku mokimokiti kei na tabadra. O koya taucoko e na dua bau ga na tiki ni koula dina sa lautuki. Ia mo cakava na kena cina me vitu. Ia me ra tutuvaka na kena cina, me vakararamataka na kena yasana. Kei na kena ikoti ni cina, kei na kena dari ni de ni cina, me koula dina. Me caka oqo kei na iyaya kece ga oqo e na dua na taledi koula dina. Ia mo dau cakava dina sara me vaka na kedra ivakatakarakara ka vakatakilai vei iko mai na ulunivanua. Wase 26. Ia mo cakava na noqu vale e na isulu lineni e 10 sa caka e na lineni matailalai ni wamuloci, kei na ka pelu, ka lokaloka, ka kulakula. Mo cakava kina e so na jerupi, na cakacaka ni dua na mata e vuku. A kena balavu na isulu yadua me 28 na kiupiti, kei na kena raraba na isulu yadua me 4 na kiupiti. Me tauvata na kedra ivakarau na isulu kece ga. Me cula vata na isulu e lima e dua ki na dua, ka cula vata na isulu e lima e dua ki na dua. Ia mo cakava e so na ivakamatavili e na ka pelu e na tutu ni sulu e dua, mai na tutuna sa cula. Mo cakava vaka tale ga kina e na tutu ni sulu e saukana, e na ikarua ni ka sa cula. E 50 na ivakamatavili mo cakava e na isulu e dua, ka 50 na ivakamatavili mo cakava e na bele ni sulu e na ikarua ni ka sa cula, me veitauri kina na ivakamatavili. Ia mo cakava e 50 na iqila koula, ka veiqilaititaka na isulu e na iqila, ka me dua bau ga na vale ni Kalou. Ia mo cakava e so na isulu e na vutikani me, me iubi ni vale ni Kalou. Mo cakava me 11 na isulu, a kena balavu na isulu e dua me 30 na kiupiti, kei na kena raraba e dua na isulu me 4 na kiupiti. Me dua ga na kedra ivakarau na isulu e 11. Ia mo cula vata e lima na isulu me dua, ka ono na isulu me dua, ka lubia na kena ikaono ni sulu e na mata ni vale tabu. Ia mo cakava e 50 na ivakamatavili e na tutu ni sulu e dua, e saukana e na ka sa cula, ka 50 na ivakamatavili e na tutu ni sulu e na ikarua ni ka sa cula. Ia mo cakava e 50 na iqila parasa, ka veiqilaititaka ki na ivakamatavili, ka veiqilaititaka vata na vale tabu me dua ga. Ia na kena vo ni sulu ni vale tabu, na tiki ni sulu sa vo, e na savu yani mai na daku ni vale ni Kalou. Ka 1 na kiupiti e na yasana vaka, ka 1 na kiupiti e na yasana vaka. Na kena vo ni balavu ni sulu ni vale tabu me savu yani e na yasa ni vale ni Kalou ruarua ka me ubi kina. Ia mo cakava e dua na iubi ni vale tabu e na kuli ni sipi tagane sa somoti damudamu, ka dua na iubi e cake e na kuli ni babale. Ia mo cakava na veipapa ni vale tabu ena kau sitimi me duri tu. Na kena balavu e dua na papa me 10 na kiupiti. Ia na kena raraba na papa yadua me 1 na kiupiti kei na afa kiupiti. Ia na mua ni papa yadua ki ra me basoga rua, ka me yatuni me veitaravi. Mo cakava vaka kina na papa kece ga ni vale ni Kalou. Ia me 20 na papa ki na yasa ni vale ni Kalou sa donuya na ceva. Ia mo cakava e 40 na qara siliva e ruku ni papa e 20. E rua na qara e ruku ni papa e dua, me dara kina na kena basoga ruarua. Ka rua na qara e ruku ni papa e dua, me rau dara kina na kena basoga ruarua. Ia kei na ikarua ni yasa ni vale ni Kalou, koya sa donuya na tokalau, me 20 na papa, kei na kedra qara siliva e 40. E rua na qara e ruku ni papa e dua, ka rua na qara e ruku ni papa e dua. Ia ki na yasa ni vale ni Kalou sa donuya na ra, mo cakava e ono na papa. Ka rua na papa mo cakava ki na tutu ni vale ni Kalou ena yasana ruarua. Ia e rau na vauci vata e ra, ka vauci vata e cake, ki na dua na mama. Me rau vaka kina ruarua, me rau tutuna ruarua. Ia ena walu na papa, kei na kedra veiqara siliva, e 16 na qara. E rua na qara e ruku ni papa e dua, ka rua na qara e ruku ni papa e dua. Mo cakava tale ga eso na ikolokolo ena kau sitimi, e lima ki na veipapa ena yasa e dua ni vale ni Kalou, ka lima na ikolokolo ki na veipapa ena ikarua ni yasa ni vale ni Kalou, ka lima na ikolokolo ki na veipapa ena yasa ni vale ni Kalou, ki na yasana sa donuya na ra. Ia na ikolokolo e loma ena gau ni veipapa, mai na kubu e dua ki na kubu kadua. Ia mo botana na veipapa ena koula, ka cakava ena koula na kedra veimama me idaradara ni veikolokolo. Mo botana tale ga na veikolokolo ena koula. Mo qai vakaduria cake na vale ni Kalou me vaka na kena ivakatakarakara ka vakatakilai vei iko ena ulunivanua. Ia mo cakava e dua na ilati ena kapelu ka lokaloka ka kulakula kei na lineni matailalai ni wamuloci, me caka kina eso na jerupi, na cakacaka ni dua na mataivuku. Ia mo vakarubeca ena duru sitimi e va sa botani ena koula, me koula ga na kedratou iruberube, ena qara siliva e va. Ia mo vakarubeca na ilati e ruku ni veiqila, mo qai vakacuruma kina ki loma ni lati na kato ni vunau. Ia na ilati ena wasea vei kemudou na tikina tabu mai na tikina tabu sara. Ia na icabocabo ni bulubulu mo vakataqara ki dela ni kato ni vunau ena tikina tabu sara. Ia na tepeli me tu e taudaku ni lati, kei na itutu ni cina me qarava na tepeli ena yasa ni vale ni Kalou sa donuya na ceva. Ia me tu na tepeli ena yasa sa donuya na tokalau. Ia mo cakava e dua na isogo ni vale tabu ena kapelu ka lokaloka ka kulakula kei na lineni matailalai ni wamuloci sa caka ena talitali sulu. Ia mo cakava e lima na duru sitimi ki na isogo koya, ka botana ena koula, me koula tale ga na kedratou iruberube. Ia mo vakawaicalataka na parasa ka cakava kina e lima na kedra qara. Wase 27. Mo cakava tale ga e dua na icabocabo ni soro ena kau sitimi, me 5 na kiupiti na kena balavu, ka 5 na kiupiti na kena raraba. Me taki veilevu na icabocabo ni soro ena yasana vava, ka 3 na kiupiti na kena cecere. Ia mo cakava na tutuna vava me balavu cake, ka me dua ga na tolo ni kau sa caka kina na icabocabo ni soro kei na tutuna vava. Ia mo botana ena parasa. Mo cakava tale ga na kena sedre me biu kina na kena dravusa, kei na isivi sa taki kina na dravusa, kei na kena peseni me kau kina na dra me kureitaki, kei na kena qila ni lewe ni manumanu, kei na kena dari ni de ni bukawaqa. A kena yaya kece ga mo cakava ena parasa. Mo cakava tale ga kina e dua na kena bai parasa sa cicila. Ia mo cakava ki na bai oqo e va na mama parasa ena tutuna vava. Ia mo virikotora ki ruku ni bati ni cabocabo ni soro, me yaco cake na bai cicila ki na veimama ni cabocabo ni soro. Mo cakava tale ga eso na ivua ni cabocabo ni soro ena kau sitimi, ka botana ena parasa. Ia me ra daramaki na ivua ki na veimama. Ia me ra tu na ivua mai na yasa ruarua ni cabocabo ni soro me colati kina. Mo cakava ena veipapa me vakalomalomana, me vaka ka vakaraitaki vei iko ena ulunivanua, me caka vaka kina. Ia mo cakava e dua na rara sa vakabai me volita na vale ni Kalou, ki na yasana sa donuya na ceva, me so na isulu lineni ni wamuloci matailalai, me bai ni rara, me 100 na kiupiti na kena balavu e na yasa e dua, kei na kena duru me 20, kei na kedra qara parasa me 20. A iruberube e na veiduru kei na kedra veivau me siliva. Ia me vaka kina e na yasana sa donuya na tokalau e na kena balavu, me so na isulu e 100 na kiupiti na kedra balavu, kei na kedra duru e 20, kei na kedra qara parasa e 20. A iruberube e na veiduru kei na kedra veivau me siliva. Ia e na raraba ni rara sa vakabai e na yasana sa donuya na ra, me so na isulu me 50 na kiupiti na kedra duru me 10, ka 10 na kedra qara. Ia na raraba ni rara sa vakabai vaka ki na tu i cake me 50 na kiupiti. Ia na isulu ki na dua na yasa ni katuba me 15 na kiupiti, na kedratou duru me tolu, ka tolu na kedratou qara. Ia na isulu ki na yasana kadua me 15 na kiupiti, me tolu na kedratou duru, ka tolu na kedratou qara. Ia na isogo ni rara sa vakabai me 20 na kiupiti, ka me caka e na ka pelu ka lokaloka, ka kulakula e na lineni matailalai ni wamuloci, sa caka e na talitali sulu. Me va na kedratou duru, ka va na kedratou qara. A duru kece ga sa volita na rara sa vakabai e na vakaivau siliva, me siliva na kedra iruberube, ka parasa na kedra veiqara. A balavu ni rara sa vakabai me 100 na kiupiti, kei na kena raraba kece me 50 na kiupiti e na yasana ruarua, ka 5 na kiupiti e na kena cecere, me lineni matailalai ni wamuloci, ka parasa na kedra qara. Me parasa ga na iyaya kece ga ni vale ni Kalou, e na kena ivalavala kece ga, kei na kena ivakadei kece ga, kei na ivakadei kece ga ni rara sa vakabai. Ia mo vakaroti ira na Isireli, me ra kauta mai vei iko na waiwai wolive e makare sa lauvutu, me rarama vinaka, ka caudre tiko ga kina na cina. E vakarautaka ko Eroni kei iratou na luvena e na vale ni veitavaki, mai taudaku ni lati sa donuya na kato ni vunau, me caudre mai na yakavi me yacova na mataka, e na mata i Jiova. Me sa kena ilesilesi ka tawa mudu e na nodra itabatabata kece ga e na vukudra na Isireli. Wase 28. Io, mo kauti Eroni na tuakamu vei iko, kei iratou vata kaya na luvena tagane, mai vei ira na Isireli, me bete vei au ko koya. Io, ko Eroni, ko Netapi, kei Epaiu, ko Eliesa, kei Icama, eratou luve i Eroni. Ia mo cakava e so na isulu tabu me nei Eroni na tuakamu, me vakaiukuuku ka me rairai vinaka. Ia mo vosa vei ira kece ga era sa lomavuku, ko ira ka'u sa vakasinaita e na lomavuku, me ra cakava na isulu i Eroni me vakatabui kina ko koya, me bete vei au. Ia oqo na isulu me ra cakava: me dua na itaube, kei na efoti, kei na icurucuru balavu, kei na icurucuru balavu sa cula kina na iukuuku, na isala, kei na ivau ni tolona. Ia me ra cakava na isulu tabu nei Eroni na tuakamu, kei iratou na luvena, me bete vei au ko koya. Ia ko ira me ra kauta na koula, kei na ka pelu, ka lokaloka, ka kulakula, kei na lineni matailalai. Ia me ra cakava na efoti e na koula, e na ka pelu, ka lokaloka, e na ka kulakula, kei na lineni matailalai ni wamuloci, e na cakacaka ni mataivuku. Me rua na kena wabale, me cula ki na tutuna e rua, ka cula vata kina. Ia na ivau talei ni efoti sa tiko kina, me caka vaka kina, me vaka na kena ivalavala. Me caka e na koula, e na ka pelu, ka lokaloka, ka kulakula, kei na lineni matailalai ni wamuloci. Ia mo kauta e rua na vatu onikisa, ka ceuta kina na yacadra na luve i Isireli. E ono na yacadratou e na vatu e dua, ka ono na yaca sa vo e na vatu kadua, me veitaravi me vaka na nodra sucu. E na nona cakacaka na matai dauceu vatu, me vaka sa ceu na mama. Mo ceuta vaka kina na yacadra na luve i Isireli e na vatu ruarua. Mo cakava me vakadeitaki e na qara koula. Ia mo tokara na vatu ruarua ki na wabale ni efoti. Ia ko Eroni ena kauta na yacadra e na mata i Jiova e na tabana ruarua, me ra nanumi kina. Mo cakava tale ga e so na qara koula, ka rua na sinu codo e na koula dina, me tobe me vaka na waqaliqali, ka bukia na sinu codo sa tobe ki na qara. Ia mo cakava na itaube ni veilewai ena cakacaka ni mataivuku. Mo cakava me vaka na icakacaka ni efoti. Mo cakava ena koula, ena ka pelu, ka lokaloka, ka kulakula, kei na lineni matailalai ni wamuloci. Me taki veilevu ena yasana vava, ka me lobe rua. E dua na afa kiupiti na kena balavu, ka dua na afa kiupiti na kena raraba. Ia mo vonota kina na vatu sa vono, me va na yatu vatu. A imatai ni yatu na satiusi, na topasa, kei na kapuquli. Ia na ikarua ni yatu na emeralita, na safaia, kei na taiamodi. Ia na ikatolu ni yatu na laikure, na aketi, kei na amecisita. Ia na ikava ni yatu na perili, na onikisa, kei na jasipa. Me koula ga na qara sa vono kina. Ia na vatu ena ceuti kina na yacadra na luve i Isireli e 12, me vaka na iceuceu ni mama. Io, na yacadra yadua me vaka na mataqali e 12. Ia mo cakava ki na itaube e rua na sinicodo ena wa koula dina sa tobe. Mo cakava tale ga ki na itaube e rua na mama koula, ka vauca na mama ruarua ki na tutu ni taube ruarua. Mo qai daramaka na sinicodo ruarua sa tobe ki na mama ruarua sa vauci ki na tutu ni taube ruarua. Ia na muana yadua sa vo ni sinicodo ruarua sa tobe mo bukia ki na qara ruarua, ka vauca ki na mata ni wabale ni efoti. Ia mo cakava e rua na mama koula, ka bukia ki na mua ni taube ruarua, ena tutuna, ena yasana ki loma ni efoti. Ka rua tale na mama koula mo cakava, ka vauca ki na kena wabale ruarua ni efoti e rukuna, vaka ki na matana, me donuya na tikina kadua sa vauci kina, me toka e cake, ka toka e ra na ivautalei ni efoti. Ia me ra vauca na mama ni taube ki na mama ni efoti ena wa pelu, me toka e cake, ka toka e ra na ivautalei ni efoti, me kakua ni tasere mai na efoti. Ia ko Eroni ena kauta na yacadra na Isireli ena itaube ni veilewai me donuya na utona, ni sa laki curuma na tikina tabu, me ra nanumi tiko ga kina ena mata i Jiova. Mo tokara tale ga na Urimi kei na Cumimi e loma ni taube ni veilewai. Ia me donuya na uto i Eroni, ni sa curu ki na mata i Jiova. Ia me colata tiko ga me donuya na utona ko Eroni ena mata i Jiova na ka era lewai kina na Isireli. Ia mo cakava na icurucuru ni efoti ka me pelu taucoko ga. Ia e loma me dua na kena qara me curu kina na uluna. Me vakabatina na qara ena ka sa tali, me vaka na qara ni sulu ni valu, me kakua ni kadresu. Ia ena belena mo cakava eso na pomekaraneti, ena wa pelu, ka lokaloka, ka kulakula, me volita na botona. Kei na lali koula eso, me volita tale ga ena kedra maliwa. E dua na lali koula, ka dua na pomekaraneti, e dua na lali koula, ka dua na pomekaraneti, me volita na bele ni sulu koya. Ia me vakaisulu kina ko Eroni me ia kina na nona itavi. Ia ena rorogo na kena tataqiriqiri, ni sa curu ki na mata i Jiova ko koya ena tikina tabu, ka ni sa curu tale mai, me kakua ni mate ko koya. Mo cakava tale ga e dua na tiki ni koula dina me mamare, ka ceuta kina, Sa tabu me nei Jiova, me vaka na iceuceu ni mama. Ia mo vauca ena wa pelu, me tu ena mata ni sala. Ia ena tu ena yadra i Eroni, me colata kina ko Eroni na kena cala ni ka tabu. Era na vakatabuya na Isireli ena nodra isolisoli tabu kece ga. Ia ena tiko ga ena yadrena, me ra vinakati kina ena mata i Jiova. Ia mo cula vakaiukuuku na icurucuru balavu lineni matailalai. Ia mo cakava e dua na isala ena lineni matailalai. Mo cakava tale ga e dua na ivau ni tolona ena cakacaka vakaiukuuku ni matai ni culacula. Mo cakava tale ga na nodratou icurucuru balavu na luve i Eroni. Ia mo cakava na ivau ni tolodratou, ka cakava na nodratou isala, me vakaiukuuku ka me rairai vinaka. Mo qai vakaisulutaki Eroni kina na tuakamu, kei iratou tale ga na luvena, ka lumuti iratou, ka buli iratou, ka vakatabui iratou, me ratou bete vei au. Mo cakava tale ga vei iratou na tarausese lekaleka lineni, me tabonaki kina na yagodratou, mai na tolodratou ka yacova na sagadratou, me ratou kakua ni luvawale. Ia ena vakaisulu kina ko Eroni kei iratou na luvena, ni ratou sa curuma na vale ni veitavaki, se ratou sa torova na icabocabo ni soro me ia na cakacaka ena tikina tabu, se ratou sa cala ka mate kina. Oqo na ilesilesi vua vei ira tale ga na nona kawa ka tawamudu. Wase 29. Ia oqo na ka mo cakava vei iratou me vakatabui iratou, me ra bete vei au. Mo kauta e dua na pulumakau tagane sa gone, ka rua na sipi tagane sa sega na kena ca, kei na madrai sa sega ni vakaleveni, kei na keki sa sega ni vakaleveni sa veiwaki vata kei na waiwai, kei na keki mamare sara sa sega ni vakaleveni sa boro ena waiwai. Mo cakava ena madrai droka ni witi vinaka. Ia mo virinoca ki na dua na sova, ka kauta vata kei na pulumakau kei na sipi tagane ruarua. Mo qai kauti Eroni kei iratou na luvena ki na katuba ni vale ni veitavaki, ka vakasilimi iratou ena wai. Mo qai kauta na isulu, ka vakaisulutaki Eroni ena icurucuru balavu, kei na icurucuru balavu ni efoti, kei na efoti, kei na itaube, ka vauci koya ena ivau talei ni efoti. Ka vakaisalataka ena isala, ka vauca na isala tabu ki na isala koya. Mo qai taura na waiwai me lumu, ka livia ki na uluna, ka lumuti koya. Mo kauti iratou tale ga na luvena, ka vakaisulutaka ena icurucuru balavu, ka vauci iratou ena ivau ni tolodra, ko Eroni kei iratou na luvena, ka vakaisalataki iratou ena isala. Ia sa lesi me nodratou itavi ga na cakacaka vakabete ka tawa mudu. Ia mo buli Eroni kei iratou na luvena. Ia mo kauta na pulumakau ki na mata ni vale ni veitavaki. Ia ko Eroni kei na luvena eratou na tabaka mada na ulu ni pulumakau ena ligadratou. Mo qai vakamatea na pulumakau ena mata i Jiova, mai na katuba ni vale ni veitavaki. Ia mo kauta e dua na dra ni pulumakau, ka boroya kina na tutuna vava sa balavu cake ni cabocabo ni soro ena nomu iqaqalo, ka livia na dra kece ga ki na vu ni cabocabo ni soro. Mo qai kauta na uro kece ga sa ubia na kena gacagaca, kei na iubi koso sa toka e cake, na toka e ra na yate, kei na kena ivi ruarua, kei na uro sa ubia, ka vakama e dela ni cabocabo ni soro. Ia na lewe ni pulumakau, kei na kulina, kei na dena, mo vakama ena buka waqa e taudaku ni tikotiko. Oqo na isoro ni valavala ca. Ia mo kauta na sipi tagane, ka me ratou tabaka na ulu ni sipi tagane ko Eroni kei na luvena ena ligadratou. Mo qai vakamatea na sipi tagane, ka kauta na kena dra, ka kureitaka voli ki na icabocabo ni soro. Ia mo tavalaka na sipi tagane, ka vuya na kena gacagaca kei na yavana, ka tuva na kena veitikina kei na uluna. Ia mo qai vakama na sipi tagane taucoko ena dela ni cabocabo ni soro. Sa isoro kama vei Jiova. Na ka boi vinaka, sa ka e vakacabori ena buka waqa vei Jiova. Mo qai kauta na sipi tagane kadua, ka me ratou tabaka ena ligadratou na ulu ni sipi tagane ko Eroni kei na luvena. Mo qai vakamatea na sipi tagane, ka kauta e dua na kena dra, ka boroya kina na mua ni daliga imatau i Eroni, kei na mua ni daligadratou imatau na luvena, kei na idovidovi ni kakana ni ligadratou imatau, kei na iqaqalo levu ni yavadratou imatau, ka volita na icabocabo ni soro, ka kureitaka kina na kena dra. Ia mo kauta e dua na dra sa tu e dela ni cabocabo ni soro kei na lumu, ka kureitaka vei Eroni kei na nona isulu, vei iratou tale ga na luvena kei na nodratou isulu na luvena. Ena qai vakatabui kina ko koya kei na nona isulu, kei iratou na luvena kei na nodratou isulu na luvena. Mo kauta tale ga eso na tiki ni sipi tagane, na uro kei na bui na uro, kei na uro sa ubia na gacagaca, kei na ubi koso sa voleka ki na yate, kei na ivi ruarua, kei na kena uro, kei na tabana imatau. Oqo na sipi tagane ni veibuli, ka me dua na ibuli madrai, ka dua na keki sa caka kei na waiwai, ka dua na keki mamare sara mai na sova madrai sa sega ni vakaleveni sa tu ena mata i Jiova. Ia mo solia kece ga kina ki na liga i Eroni, kei na ligadratou na luvena. Ia mo yalovaka ena mata i Jiova me isoro e yalovaki. Mo qai kauta tani e ligadratou, ka vakama vata kei na isoro kama ena dela ni cabocabo ni soro, me ka boi vinaka ena mata i Jiova. Sa ka e vakacabori ena buka waqa vei Jiova. Mo qai kauta na serena na sipi tagane ni veibuli i Eroni, ka yalovaka ena mata i Jiova me isoro e yalovaki. Ia ena kemu tikina oqori. Ia mo vakatabuya na serena sa isoro e yalovaki, kei na tabana sa isoro e lavelaveti, ni sipi tagane ni veibuli, koya sa na kei Eroni, kei na kedratou tale ga na luvena. Ia sa lesi ka tawamudu, me nei Eroni kei na luvena mai vei ira na Isireli, ni sa isoro sa lavelaveti, sa isoro sa lavelaveti mai vei ira na Isireli, mai na nodra isoro ni veivinakati, io na nodra isoro sa lavelaveti vei Jiova. Ia na isulu tabu nei Eroni, ena nodra tale ga na luvena era taravi koya, me ra lumuti kina ka buli kina. Na luvena sa bete me kena isosomi, ena vakaisulu kina ka bogi vitu, ni sa curuma na vale ni veitavaki, me ia na cakacaka ena tikina tabu. Ia mo kauta na sipi tagane ni veibuli, ka vakasaqa na lewena ena tikina tabu. Ia ko Eroni kei na luvena eratou na kania na lewe ni sipi tagane, kei na madrai sa tu ena sova, ni ratou tu voleka ki na katuba ni vale ni veitavaki. Ia eratou na kania na ka oqo sa cabo me ibulubulu, eratou sa buli ka vakatabui kina. Ia me kakua ni kana kina e dua sa mataqali tani, ni sa tabu. Ia kevaka sa vo eso na lewe ni manumanu ni veibuli, se na madrai, me yacova na mataka, mo qai vakama ena bukawaqa na kena vo, me kakua ni kani, ni sa tabu. Ia mo cakava vakaoqo vei Eroni kei iratou na luvena, me vaka na ka kece ga ka'u sa vakarota vei iko, me bogi vitu ni ko sa ia tiko na nodratou veibuli. Ia mo vakacabora e dua na pulumakau ena veisiga kece ga, me isoro ni valavala ca, me ibulubulu. Ia mo vakasavasavataka na icabocabo ni soro ni ko sa vakacabora oti na kena ibulubulu, mo qai lumuta me vakatabui kina. Me bogi vitu ko sa kitaka tiko kina na ibulubulu ena vuku ni icabocabo ni soro, ka vakatabuya. Ena qai tabu sara na icabocabo ni soro. Na ka kece sa tara na icabocabo ni soro ena tabu. Ia oqo na ka mo vakacabora ena dela ni icabocabo ni soro: e rua na lami sa yabaki yadua ga na nodrau yabaki, ena veisiga kece ga. E dua na lami mo vakacabora ena mataka, kei na kena ikarua ni lami mo vakacabora ena yakavi. Ia mo vakacabora vata kei na dua na lami e dua na omeri madrai droka vinaka sa waki vata kei na waiwai sa lauvutu e rua na paidi ka levu cake, kei na waini e rua na paidi ka levu cake, me imadrali liviraki. Ia na kena ikarua ni lami mo vakacabora ena yakavi, ia mo cakava kina me vaka ki na imadrali laukana ena mataka, ka vaka na kena imadrali liviraki, me ka boi vinaka, a ka sa vakacabori ena bukawaqa vei Jiova. Sa na kena isoro kama tiko ena nomudou veitabatamata mai na katuba ni vale ni veitavaki ena mata i Jiova, a tikina ka'u na veitavaki kina kei kemudou me'u vosa kina vei iko. Ia ka'u na veitavaki mai kea kei ira na Isireli, ia era na vakatabui tale ga ena noqu serau. Ia ka'u na vakatabuya na vale ni veitavaki kei na icabocabo ni soro. Ka'u na vakatabui Eroni tale ga kei iratou na luvena, me ra bete vei au ko ira. Ia ka'u na tiko ga kei ira na Isireli, ia ka'u na nodra Kalou. Era na kila tale ga ko ira ni sa i au ko Jiova na nodra Kalou, ko koya ka kauti ira tani mai na vanua ko Ijipita, me'u tiko vata kina kei ira. Sa i au ko Jiova na nodra Kalou. Wase 30. Mo cakava tale ga e dua na icabocabo me vakamai kina na ka boi vinaka. Mo cakava ena kau sitimi, me dua na kiupiti na kena balavu, ka dua na kiupiti na kena raraba. Me taki veilevu na yasana vava, ka rua na kiupiti na kena cecere, ena duavata kei na kena kau na tutuna vava sa balavu cake. Ia mo botana ena koula dina, na delana kei na veiyasana sa volita, kei na tutuna sa balavu cake. Ia mo cakava kina e dua na batina koula e cake me volita, ka rua na mama koula mo cakava kina me tu e ruku ni batina, ena tutuna ruarua mo cakava ena yasana ruarua, ka me daramaki kina na ivua me colati kina. Ia mo cakava na veivua ena kau sitimi, ka botana ena koula. Ia mo vakatikora ena mata ni lati sa voleka ki na kato ni vunau, me donuya na icabocabo ni bulubulu sa taqa e dela ni kato ni vunau, na tikina ka'u na veitavaki kina kei iko. Ia ko Eroni ena vakama na kau boi vinaka ena veimataka kece ga, ni sa laki vakarautaka na veicina, me qai vakama e delana na ka boi vinaka. Ia ni sa tutuvaka na veicina ena yakavi ko Eroni, me qai vakama kina na ka boi vinaka, me boi vinaka tiko ga ena mata i Jiova, ena nomudou itabatamata kece ga. Dou kakua ni vakacabora kina e dua na ka boi vinaka tani me vakamai, se na isoro kama, se na imadrali laukana. Dou kakua tale ga ni livia ki delana na imadrali liviraki. Ia ko Eroni ena taui bulubulu ena tutuna sa balavu cake vakadua ena veiyabaki, ena dra ni soro ni valavala ca sa ia kina na ibulubulu. Me taui bulubulu ko koya e delana vakadua ena veiyabaki, ena nomudou itabatamata kece ga. Oqo na ka tabu sara me nei Jiova. A sa vosa vei Mosese ko Jiova, ka kaya, Ni ko sa wiliki ira na Isireli me vaka na kedra iwiliwili, me ra qai solia na tamata yadua na ivoli ni nona bula vei Jiova, ni ra sa wili. Me kakua kina ni tauvi ira na mate ca, ni ko sa wiliki ira. Sa vakaoqo na ka me ra solia, ko ira yadua sa lako kei ira sa wili. E dua na wase ni sikeli ni sa wase rua, me vaka ni sikeli ni vale tabu, e 20 na kera sa rauta e dua na sikeli. E dua na wase ni sikeli ni sa wase rua sa ka me cabo vei Jiova. Ko ira yadua sa lako kei ira era sa wili, ni sa 20 na nona yabaki se levu cake, me solia na ka oqo me cabo vei Jiova. Me kakua ni levu cake na ka era solia na vutuniyau, me kakua tale ga ni lailai sobu na ka era solia na dravudravua. Me dua ga na wase ni sikeli ni sa wase rua, ira sa cabora na isolisoli vei Jiova, me volia na nomudou bula. Ia mo kauta na ilavo ni veibuluti mai vei ira na Isireli, ka vota ki na cakacaka ni vale ni veitavaki, me ra nanumi na Isireli ena mata i Jiova, me ivoli ni nomudou bula. A sa vosa vei Mosese ko Jiova, ka kaya, Mo cakava tale ga e dua na taqi parasa, a kena itutu tale ga me parasa, me dauvuivui kina. Ia me veiratu ena maliwa ni vale ni veitavaki kei na icabocabo ni soro, mo qai sova kina na wai. A ratou na vuluvulu kina ka vuya tale ga na yavadratou ko Eroni kei na luvena, ni ratou sa curuma na vale ni veitavaki, a ratou na qai vuluvulu ka vui ena wai, me ratou kakua ni mate. Se ni ratou torova na icabocabo ni soro me ia na cakacaka, me vakama na ka sa cabori vei Jiova ena bukawaqa. Me ratou qai vuluvulu ka vuya tale ga na yavadratou, me ratou kakua ni mate. Ia oqo sa lesi vei ira me ra cakava ka tawa mudu, vei koya kei na nona kawa ena nodra itabatamata kece ga. A sa vosa vei Mosese ko Jiova, ka kaya, Mo kauta tale ga vei iko na ka sa talei ena isaluaki, me 500 na sikeli mura dina, kei na sinamoni kamikamica me lailai sobu, me 250, kei na kalamo boi vinaka e 250, kei na kasia e 500 na sikeli, me vaka na sikeli ni vale tabu, kei na waiwai olive e 10 na paidi. Ia mo cakava me waiwai ni veilumuti tabu, na waiwai sa waki vata me vaka na kena ivalavala ni matai sa dau caka isaluaki, ena waiwai ni veilumuti tabu. Ia mo lumuta kina na vale ni veitavaki, kei na kato ni vunau, kei na tepeli, kei na iyaya kece ga, kei na itutu ni cina, kei na kena iyaya, kei na icabocabo ni ka boi vinaka me vakamai, kei na icabocabo ni soro kama, kei na kena iyaya kece ga, kei na taqi, kei na kena itutu. Ia mo vakatabuya me ra tabu sara, na ka kece sa tarai ira ena tabu. Mo qai lumuti Eroni kei na luvena, ka buli iratou, me ratou bete vei au. Ia mo vosa vei ira na Isireli, ka kaya, Oqo na noqu waiwai tabu ni lumu, ena nomudou itabatamata kece ga. Me kakua ni liviraki ki na yago ni tamata, dou kakua tale ga ni cakava e dua me tautauvata kaya, me vaka na kena iwakiwaki. Sa tabu oqo, ena tabu vei kemudou. Ko koya sa veiwakitaka e dua me tautauvata kaya, se livia e dua ki na tamata tani, ena muduki tani ko koya vei ira na kai nona. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo kauta vei iko na drega ni kau boi vinaka, na sitakite, kei na onika, kei na kalipeno, na drega ni kau boi vinaka vata kei na drega dina me vakamai, me tautauvata na kena bibi yadua. Ia mo cakava me ka boi vinaka me vakamai, a ka sa waki vata me vaka na kena ivalavala ni matai sa dau caka isaluaki, sa vakamasimataki, sa savasava ka vakatabui. Ia mo tukilaka eso, ka virikotora ena mata ni kato ni vunau ena vale ni veitavaki, a tikina kau na veitavaki kina kei iko. Me sa ka tabu sara vei kemudou. Ia na ka boi vinaka me vakamai ko na cakava, dou kakua ni cakava vei kemudou e dua me vaka na kena iwakiwaki. Ena nomu ka tabu vei kemudou ka me nei Jiova ga. Ko koya sa cakava e dua sa tautauvata me boica, ena muduki tani vei ira na kai nona. Wase 31. A sa vosa vei Mosese ko Jiova, ka kaya, Raica, ka'u sa cavuta na yaca i Pisalieli na luve i Urei, na luve i Uri, e na mataqali i Juta. Ka'u sa vakasinaiti koya tale ga e na Yalo Tabu ni Kalou, e na vuku, kei na yalomatua, kei na daukila ka, kei na cakacaka vakamatai kece ga. Me vakavuna na ivakatakarakara ni cakacaka vakavuku e so, me cakacaka e na koula, kei na siliva, kei na parasa, kei na dautavatu me vono, kei na dauceu kau, me dui caka vakamatai kece ga. Ka raica, ka'u sa lesia vata kaya na luve i Eisamaki, ko Aoliapi, e na mataqali i Tani. Ka'u sa vakavukui ira kece tale ga era yalomatua, me ra cakava na ka kece ga ka'u sa vakarota vei iko. A vale ni veitavaki, kei na kato ni vunau, kei na icabocabo ni bulubulu sa toka e delana, kei na iyaya kece ga ni vale tabu, kei na tepeli, kei na kena iyaya, kei na kena itutu ni cina savasava, kei na kena iyaya kece ga, kei na icabocabo ni ka boi vinaka me vakamai, kei na icabocabo ni soro kama, kei na kena iyaya kece ga, kei na itaqi, kei na kena itutu, kei na isulu ni cakacaka, kei na isulu tabu, me nei Eroni na bete, kei na nodratou isulu na luvena, me ia kina na cakacaka vakabete, kei na waiwai me ilumu, kei na kau boi vinaka ni tikina tabu, me ra cakava me vaka na ka kece ga ka'u sa vakarota vei iko. A sa vosa vei Mosese ko Jiova, ka kaya, Mo vosa tale vei ira na Isireli, ka kaya, Mo dou vakabauta vakaidina na noqu siga ni vakacecegu, ni sa ivakatakilakila vei kemudou vei au tale ga e na nomudou itabatamata kece ga. Mo dou kila kina ni sa i au ko Jiova sa vakatabui kemudou. Mo dou vakabauta kina na siga ni vakacecegu, ni sa tabu vei kemudou. Ko ira kece ga sa vakacacana ena vakamatei vakaidina. Ko ira kece ga sa cakava kina e dua na cakacaka, ena muduki tani na tamata koya mai vei ira na kai nona. E ono na siga me ia kina na cakacaka. Ia ena kena ikavitu ni siga sa gauna ni vakacecegu me vakacegu kina, sa tabu me nei Jiova. Ko ira kece ga sa kitaka na cakacaka ena siga ni vakacecegu, ena vakamatei vakaidina. Ia me ra vakabauta na siga ni vakacecegu na Isireli, me vakatabuya na siga ni vakacecegu ena nodra itabatamata kece ga, me veiyalayalati e tawa mudu. Oqori na ivakatakilakila vei au kei ira na Isireli me tawa mudu, ni sa buli lomalagi kei vuravura ko Jiova ena siga e ono, ka sa vakacegu ena kena ikavitu ni siga, ka sa vakacegui. Ia ni sa tinia na nona vosa vei Mosese mai na dela ni ulunivanua ko Saineai, sa qai solia vua e rua na vatu ni vunau, vatu raraba, sa volai ena qaqalo ni liga ni Kalou. Wase 32. Ia ni ra sa raica na tamata sa berabera ni lako sobu mai na ulunivanua ko Mosese, sa ra soqoni vata vei Eroni na tamata, ka kaya vua, Mo ia, mo cakava vei keda na kalou, me liutaki keda. Ko Mosese, koya na tamata ka kauti keda cake mai na vanua ko Ijipita, eda sa sega ni kila se cava beka sa yaco vua. A sa kaya vei ira ko Eroni, Mo dou ucuna tani na sau koula mai na daligadra na watimudou, kei na luvemudou tagane, kei na luvemudou yalewa, ka kauta mai vei au. Ia ko ira na tamata kece ga era sa ucuna tani na sau koula mai na daligadra, ka kauta vei Eroni. A sa taura ko koya mai vei ira, ka cakava ena veileko, ka vakawaicalataka, ka bulia kina e dua na luve ni bulumakau. A ra sa kaya, Isireli, oqo na nomudou kalou, ka kauti kemudou cake mai na vanua ko Ijipita. Ia ni sa raica oqo ko Eroni, sa cakava e dua na icabocabo ni soro me tu e matana. A sa kacivaka yani ko Eroni, ka vaka, Sa ia na soqoni levu vei Jiova ena mataka. A ra sa sou ena mataka, ka vakacabora na isoro kama, ka kauta mai na imadrali ni veivinakati. A ra sa tiko sobu na tamata me kana ka gunu, ka ra tu cake me ra qito. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo ia, mo lako sobu, ni ra sa vakasisilataki ira ko ira na nomu tamata, ko a kauta cake mai na vanua ko Ijipita. Era sa lako tani vakatotolo mai na sala ka'u a vakarota vei ira. Era sa bulia e dua na nodra luve ni bulumakau sa vakawaicalataki. A ra sa qarava, ka vakacabora kina na isoro, ka kaya, Isireli, oqo na nomu Kalou, sa kauti kemudou cake mai na vanua ko Ijipita. Sa kaya tale ga vei Mosese ko Jiova, Au sa raici ira oti na tamata oqo, ka raica, era sa tamata domoqa. Ia oqo, mo laivi au mada, me waqawaqa vei ira na noqu cudru, ia meu vakarusai ira. Ia ka'u na vakamatanitulevutaki iko. A sa vakamasuti Jiova na nona Kalou ko Mosese, ka kaya, Kemuni Jiova, a cava sa waqawaqa kina na nomuni cudru vei ira na nomuni tamata, ko a kauta tani mai na vanua ko Ijipita e na kaukauwa levu kei na liga mana? E na cava me ra sa vosa kina na kai Ijipita, ka kaya, Sa kauti ira tani ko koya me ra ca ga, ka me vakamatei ira e na veiulunivanua, ka me vakarusai ira laivi mai na dela i vuravura? Me suka tani mada na nomuni cudru waqawaqa, ka mo ni veivutunitaka na nodra cudruvi na nomuni tamata. Ko ni nanumi Eparaama, kei Aisake, kei Isireli, na nomuni tamata. Ko ni a bubului vei ira ka cavuti kemuni ka kaya, Au sa vakalewevuqataka na nomudou kawa me ra vaka na veikalokalo ni lomalagi. Ia ka'u na solia vei ira na nomudou kawa na vanua taucoko oqo ka'u sa vosa kina, me ra kena itaukei ka sega ni mudu. A sa veivutunitaka ko Jiova na ca sa kaya e na vakayacora vei ira na nona tamata. A sa vuki ko Mosese ka lako sobu mai na ulunivanua. A sa taura tiko e ligana na vatu raraba ruarua ni vunau. Na vatu raraba sa volai e na yasana ruarua, sa volai e na dua na yasana kei na kena ikarua. Ia na vatu raraba koya sa nona cakacaka na Kalou, na kedrau ivolavolavola tale ga sa kena ivolavolavola ni Kalou, sa ceuti e na vatu raraba. Ia ni sa rogoca ko Josua na domo ni tamata ni ra kaila, sa kaya vei Mosese, Sa dua na kaila ni valu mai na itikotiko. A sa kaya ko koya, Sa sega ni nodra kaila era sa gumatua, sa sega tale ga ni nodra qoqolou ni ra guca. A domo ni sere ga ka'u sa rogoca. Ia ni sa toro voleka ki na itikotiko, sa qai kunea na luve ni pulumakau kei na meke. A sa waqa mai na cudru i Mosese, a sa biuta tani e ligana na vatu raraba, ka vorolaka e ruku ni ulunivanua. A sa taura ko koya na luve ni pulumakau era cakava, ka vakama e na bukawaqa, ka vakavurumemetaka, ka vakamiraka ki na wai, ka vagunuvi ira kina na Isireli. A sa kaya vei Eroni ko Mosese, A cava era cakava vei iko na tamata oqo, mo vakayacora kina vei ira na ivalavala ca levu? A sa kaya ko Eroni, Me kakua mada ni waqawaqa mai na cudru ni noqu turaga, ko sa kilai ira na tamata oqo, ni ra sa guta tiko na ca. Ni ra sa kaya vei au, Mo cakava vei keda na kalou me liutaki keda. Ko Mosese, koya na tamata ka kauti keda cake mai na vanua ko Ijipita, eda sa sega ni kila se cava beka sa yaco vua. Au a qai kaya vei ira, Ko koya sa dua na nona ka koula me ucuna mada. A ra sa solia mai vei au, ka'u a qai biuta ki loma ni bukawaqa, a sa dua kina na luve ni pulumakau oqo. A sa kunei ira na tamata ko Mosese ni ra sa sereki tu, ni sa vakasereki ira ko Eroni, ka me ra vakamaduataki e na kedra maliwa na nodra meca. Sa qai laki tu ko Mosese mai na matamata, ka kaya, Mada mai vei au, ko koya sa totaki Jiova. A ra sa soqoni vata vua ko ira kece na Livai. A sa kaya vei ira, Sa vosa vakaoqo ko Jiova na Kalou i Isireli, Dou vauca yadua na tamata na nona iseleiwau ki na dibina, ka lako voli e loma ni tikotiko mai na matamata ni koro e dua ki na matamata ni koro kadua, ka me vakamatea na wekana na tamata yadua, kei na tamata yadua na nona itokani, kei na tamata yadua na kai nona. A ra sa kitaka me vaka na vosa i Mosese ko ira na Livai. A sa baleti ira na tamata e na siga koya e le tolu beka na udolu na tamata. A sa kaya ko Mosese, Dou vakatabui kemudou edaidai me nei Jiova, na tamata yadua e na nona vakamatea na luvena kei na wekana, ka mo dou vakalougatataki kina edaidai. Ia e na mataka sa kaya vei ira na tamata ko Mosese, Dou sa kitaka e dua na ca levu. Ia ka'u na qai cabe cake vei Jiova, ka'u na buluta rawa beka na nomudou ivalavala ca. A sa lesu vei Jiova ko Mosese, ka sa kaya, Ule, na tamata oqo era sa kitaka na ivalavala ca levu, ka cakava vei ira na kalou koula. Ia oqo, ke sa rawa mo ni bokoca na nodra ivalavala ca. Ia kevaka sa sega, mo ni bokoci au laivi mada mai na nomuni vola ko ni sa vola. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Ko koya yadua sa ivalavala ca vei au ka'u na bokoca laivi mai na noqu ivola. Ia mo lako mada, mo tuberi ira na tamata ki na vanua ka'u a vosa kina vei iko. Raica, na noqu agelose ena liutaki iko. Ia ena siga ka'u sa talevi ira kina, ka'u na sauma kina vei ira na nodra ivalavala ca. A sa yaviti ira na tamata ko Jiova e na vuku ni luve ni pulumakau era a cakava, ia ko ya ka cakava ko Eroni. Wase 33. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo ia, mo toki tani eke, ko iko kei ira na tamata ko a kauta cake mai na vanua ko Ijipita, ki na vanua ka'u a bubului kina vei Eparaama, vei Aisake kei Jekope, ni'u a kaya, Ka'u na solia vei ira na nomu kawa. Ia ka'u na tala e dua na agilose me liutaki iko. Ia ka'u na vakasevi ira tani na kai Kenani, kei ira na Amoraiti, kei ira na Itaiti, kei ira na Perisaiti, kei ira na Aivaiti, kei ira na Jepusaiti. Io, mo lako ki na vanua sa dave kina na wai ni sucu kei na oni. Ni'u na sega ni lako cake e na kemudou maliwa, ni dou sa tamata domoqa, de'u vakarusai kemudou e na gaunisala. Ia ni sa rogoca na tamata na irogorogo ca oqo, era sa tagi. A sa sega na tamata sa vakaiukuukutaki koya e na nona iukuuku. Ni sa kaya e liu vei Mosese ko Jiova, Mo kaya vei ira na Isireli, Dou sa tamata domoqa. Kevaka ka'u na lako vakalekaleka ga ki na kemudou maliwa, ka'u na vakarusai kemudou. O koya oqo mo dou luvata tani mada vei kemudou na nomudou iukuuku, me'u kila kina na ka me'u kitaka vei kemudou. A ra sa luvata tani na nodra iukuuku na Isireli, ni ra sa lako mai na ulunivanua ko Orepi. A sa kauta na vale tabu ko Mosese, ka la'ki birika mai na bili ni tikotiko, me veiyawaki kei na tikotiko, ka sa vakayacana na vale tabu ni veitavaki. Ia ko ira kece ga era sa via qaravi Jiova era sa lako ki na ibili, ki na vale ni veitavaki, mai na ibili ni koro. Ia ni sa lako yani ki na vale tabu ni veitavaki ko Mosese, era sa qai tu cake na tamata kece ga, ka tu yadua e na katuba ni nona vale laca, ka rai yani vei Mosese, ka me curu mada ko koya ki na vale tabu. A sa yaco, ni sa curuma na vale tabu ko Mosese, sa qai lako sobu na duruo, ka tu mai na katuba ni vale tabu, a rau sa veivosaki kei Mosese ko Jiova. A ra sa raica na duruo na tamata kece ga ni sa tu mai na katuba ni vale tabu. A ra sa tu cake na tamata kece ga ka lotu, na tamata yadua e na katuba ni nona vale laca. A sa vosa vei Mosese ko Jiova ni rau veirai mata, me vaka na nodrau veivosaki na tamata kei na wekana. A sa lesu ko koya ki na itikotiko. Ia na nona dauveivuke ko Josua na luve i Nuni na cauravou sa sega ni lako tani mai na vale tabu. A sa kaya vei Jiova ko Mosese, Raica, kemuni sa kaya vei au, Mo kauti ira cake na tamata oqo. Ia kemuni sa sega ni vakatakila vei au se ko cei kemuni sa talai keirau vata. Ia kemuni a kaya ga, Au sa kila na yacamu, ia ka'u sa lomani iko tale ga. Au sa qai masuti kemuni mada, kevaka kemuni sa lomani au, mo ni vakatakila mai vei au na nomuni ivalavala, me'u kilai kemuni, mo ni lomani au kina. Mo ni nanuma tale ga ni ra sa nomuni tamata na matanitu oqo. A sa kaya ko koya, Au na lako dina vata kei iko, ka'u na vakacegui iko. A sa kaya vua ko koya, Kevaka ko ni sa sega ni lako, mo ni kakua ni kauti keimami cake tani eke. Ia ka cava na ka ena kilai kina eke ni kemuni sa lomani au kei ira na nomuni tamata? E sega li ni ka ga oqo, ni kemuni sa lako kei keimami? Keimami na tawase tani kina, ko i au kei ira na nomuni tamata, vei ira na tamata kece ga sa tiko e dela i vuravura. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Au na cakava tale ga na ka oqo ko sa vosa kina, ni'u sa lomani iko, ka'u sa kila tale ga na yacamu. A sa kaya ko koya, Au masuti kemuni, mo ni vakaraitaka vei au na nomuni serau. A sa kaya ko koya, Au na cakava me lako e matamu na noqu vinaka kece ga. Ia ka'u na kacivaka na yaca i Jiova e matamu. Ia ka'u na lomasoli vei ira ka'u via lomasoli kina, ka yalololoma vei ira ka'u via yalololoma kina. A sa kaya, E dredre mo raica na mataqu, ni sa sega na tamata me raici au ka bula. Sa kaya tale ga ko Jiova, Raica, sa dua na tikina sa voleka vei au, ia ko na tu e na dela ni uluvatu. Ia ena yaco, ni sa lako voli na noqu serau, ka'u na qai kauti iko ki na gusu ni uluvatu, ka tabonaki iko e ligaqu ni'u sa lako voli yani kina. Ia ka'u na qai kauta tani na ligaqu, ko na raica kina na dakuqu, ia na mataqu ena sega ni raici. Wase 34. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo taya e rua na vatu raraba, me vaka na kena e liu. Ia ka'u na vola e na vatu raraba na vosa ka tu e na vatu raraba ko a vorolaka. Ia mo vakarau e na mataka, ka cabeta na ulunivanua ko Saineai e na mataka, ka tu e mataqu mai kea e na dela ni ulunivanua. Ia me kakua e dua na tamata ni drau cabe vata kaya, me kakua tale ga ni raici iko e dua na tamata e na ulunivanua taucoko. Ia me kakua ni kana voli na sipi se na bulumakau e na mata ni ulunivanua ko ya. A sa taya ko koya e rua na vatu raraba me vaka na kena e liu. A sa sau e na mataka ko Mosese, ka cabeta na ulunivanua ko Saineai, me vaka ka vakarota vua ko Jiova, a sa kauta e ligana e rua na vatu raraba. A sa lako sobu ko Jiova e na o, ka tu vata kaya mai kea, ka kacivaka na yaca i Jiova. A sa lako tu e matana ko Jiova, ka kacivaka, Ko Jiova, ko Jiova na Kalou, sa yalololoma ka dau lomasoli, sa vosavosa vakadede, ka levu na nona yalovinaka kei na dina. Sa dau yalovinaka tiko vei ira na veiudolu, sa sega ni cudruvaka na caka ca kei na talaidredre kei na ivalavala ca. Ia sa sega ga ni vakadonui ira na cala. Sa cudruvaka na nodra caka ca na qase vei ira na luvedra, kei na makubudra ka yacova na ikatolu ni tabatamata kei na kena ikava. A sa cuva kusarawa ki na qele ko Mosese, ka masu, ka kaya, Kemuni na Turaga, kevaka ko sa lomani au, me lako mada kei keimami na noqu turaga, ni ra sa tamata domoqa ko ira. Mo ni kakua tale ga ni cudruvaka na neimami caka ca kei na neimami caka cala, ia mo ni taukeni keimami. A sa kaya ko koya, Raica, ka'u sa ia na veiyalayalati, au na kitaka na cakacaka mana e na matadra kece ga na nomu tamata. Sa sega ni caka e vuravura taucoko me tautauvata, se e na dua na matanitu. Ia ko ira na tamata kece ko sa tiko e na kedra maliwa, era na raica na cakacaka i Jiova, ni sa ka vakadomobula ka'u na kitaka vei iko. Mo muria na ka ka'u sa vakarota vei iko edaidai. Raica, ka'u sa vakasevi ira tani e matamu na Amoraiti, kei ira na kai Kenani, kei ira na Itaiti, kei ira na Perisaiti, kei ira na Aivaiti, kei ira na Jepusaiti. Mo qarauni iko, de ko ia na veiyalayalati kei ira na lewe ni vanua ko sa lako kina, de sa dua na icori e na kemudou maliwa. Ia mo dau vakacacana na nodra icabocabo ni soro, ka musumusuka na nodra matakau, ka taya laivi na nodra kalou yalewa ni veikau. Ni sa tabu mo dau sorova na kalou tani, ni sa Kalou vuvu ko Jiova, sa i koya sa yacana ko Vuvu. De dou ia na veiyalayalati kei ira na lewe ni vanua ko ya, a ra sa laki dau yalewa ni ra muria ira na nodra kalou, ka vakacabora na isoro vei ira na nodra kalou, ka sa kacivi iko e dua, ka ko sa qai laki kana e na nona isoro. Ko qai kauta na nodra gone yalewa me watidra na luvemu. A sa lako tani ko ira na nodra gone yalewa ka dautagane ni ra muri ira na nodra kalou, ka kauti ira na luvemu tagane me laki dau yalewa ni ra muri ira na nodra kalou. Mo kakua ni cakava vei iko na kalou e na ka sa vakawaicalataki. Mo vakabauta tiko na kana madrai sa sega ni vakaleveni. Sa bogi vitu mo kania kina na madrai sa sega ni vakaleveni, me vaka ka'u a vakarota vei iko, e na kena gauna e na vula ko Epepi, ni ko a lako tani mai Ijipita e na vula ko Epepi. Sa noqu na ulumatua kece ga, kei na ulumatua tagane kece ga ni nomu manumanu, se bulumakau, se sipi. Ia na ulumatua ni asa mo volia e na lami. Ia kevaka ko sa sega ni via volia, mo qai musuka na domona. A ulumatua kece ga vei ira na luvemu tagane mo volia. Ia me kakua e dua me lako wale mai vei au. E ono na siga mo cakacaka kina, ia na kena ikavitu ni siga mo vakacegu. E na vula iteitei kei na vula itamusuki sila mo vakacegu. Mo ia na soqoni levu ni veiwiki tale ga, e na isevu ni witi, kei na soqoni levu ni kumukumuni ni sa cava na yabaki. Ko ira kece ga na nomu tagane me rairai vakatolu e na veiyabaki e na mata i Jiova na Turaga, na Kalou nei Isireli. Ni ka'u na vakasevi ira e matamu na veimatanitu, ka vakalevutaka na nomu vanua. Ia e na sega e dua na tamata me kocova na nomu vanua, ni ko sa lako cake vakatolu e na veiyabaki me rairai e na mata i Jiova na nomu Kalou. Mo kakua ni vakacabora vata kei na madrai sa vakaleveni na dra ni noqu isoro. Me kakua tale ga ni vo na isoro ni kana ni lako sivia me yacova na mataka. Matai ni sevu ni nomu vanua mo kauta ki na vale i Jiova na nomu Kalou. Mo kakua ni vakasaqa na luve ni me e na wai ni sucu i tinana. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo vola na vosa oqo, ni ka'u sa ia e dua na veiyalayalati kei iko kei ira na Isireli me vaka na vosa oqo. A sa tiko mai kea kei Jiova ko koya ka siga 40 ka bogi 40. A sa sega ni kania e dua na kakana se gunu wai. A sa vola e na vatu raraba ko Jiova na vosa ni veiyalayalati, io na vunau e 10. Ia, ni sa siro sobu ko Mosese mai na ulunivanua ko Saineai, a sa taura ko Mosese na vatu raraba ruarua ni vunau, ni sa siro sobu mai na ulunivanua ko koya. Sa sega ni kila ko Mosese ni sa serau na kuli ni matana, ni rau sa veivosaki kaya ko koya. A sa raici Mosese ko Eroni kei ira kece ga na Isireli, ka raica, sa serau na kuli ni matana. A ra sa rere ni torovi koya. A sa kacivi ira ko Mosese. A sa lesu vua ko Eroni kei ira kece na turaga ni soqosoqo. A sa veivosaki kei ira ko Mosese. Sa oti, era qai torova ko ira kece na Isireli. A sa vakaroti ira ko koya e na ka kece ga ka vosataka vua ko Jiova mai na ulunivanua ko Saineai. Ia ni sa oti na nona veivosaki kei ira ko Mosese, sa qai pulautaka na matana ko koya. Ia ni sa curu ko Mosese ki na mata i Jiova me vosa vua, sa luvata na pulou, ka me curu mada mai ki tautuba. A sa qai curu tale mai ki tautuba, ka tukuna vei ira na Isireli na ka sa vakaroti vua. A ra sa raica na mata i Mosese na Isireli, ni sa serau na kuli ni mata i Mosese. A sa pulautaka tale na matana ko Mosese, ka yacova na nona curu me vosa vei koya. Wase 35. A sa vakasoqona vata na isoqosoqo taucoko ni Isireli ko Mosese. A sa kaya vei ira, Oqo na vosa sa vakarota ko Jiova mo ni cakava. E ono na siga me ia kina na cakacaka, ia na kena ikavitu ni siga e na nomuni siga tabu, a siga tabu ni vakacecegu vei Jiova. O koya yadua sa kitaka kina na cakacaka ena vakamatei. Mo ni kakua ni vakawaqa na buka e na nomuni veivale e na siga ni vakacecegu. Sa vosa tale ga ko Mosese ki na isoqosoqo taucoko ni Isireli, ka kaya, Oqo na ka sa vakarota ko Jiova, ka vaka, Mo ni taura mai vei kemuni na isolisoli vei Jiova. Ko koya sa lomasoli, me kauta ga mai ko koya na isolisoli vei Jiova, a koula, kei na siliva, kei na parasa, kei na kapelu, ka lokaloka, ka kulakula, kei na lineni matailalai, kei na vutikani me, kei na kuli ni sipi tagane sa somoti damudamu, kei na kuli ni babale, kei na kau sitimi, kei na waiwai ni cina, kei na isaluwaki ni waiwai me ilumu, kei na isaluwaki tale ga ni kauboi vinaka me vakamai, kei na vatu onikisa, kei na vatu me vono kina na efoti, kei na itaube. Ia ko ira kece ga sa lomavuku vei kemuni me lako mai, ka cakava na ka kece ga sa vakarota ko Jiova. Na vale ni Kalou kei na kena iubi vutikani me, kei na kena iubi kuli ni sipi tagane, kena iqila, kei na kena papa, na kena kolokolo, na kena duru, kei na kena qara, na kato kei na kena ivua, na icabocabo ni bulubulu kei na ilati me rube, na tepeli kei na kena ivua, kei na kena iyaya kece ga, kei na madrai dou raici, kei na itutu ni cina, kei na kena iyaya, kei na kena cina, kei na kena waiwai ni cina, kei na icabocabo ni ka boi vinaka me vakamai, kei na kena ivua, kei na kena waiwai me lumu, kei na kau boi vinaka vakamai, kei na isogo rubi ni katuba era sa curu ki na vale ni Kalou, na icabocabo ni soro kama, kei na kena bai parasa sa cicila, na kena vua, kei na kena iyaya kece ga, na taqi kei na kena itutu, na isulu ni rara, na kena duru, kei na kedra qara, kei na isogo ni rara sa vakabai, na ivakadei ni vale ni Kalou, kei na ivakadei ni rara sa vakabai, kei na kedra dali, na isulu sa caka vakamatai, me qaravi kina e na tikina tabu, na isulu tabu i Eroni na bete, kei na nodratou isulu na luvena, me ia kina na cakacaka vakabete. A ra sa lako tani e na mata i Mosese na isoqosoqo taucoko ni Isireli. A ra sa tale mai ko koya yadua sa uqeti koya na lomana, kei koya yadua sa marau kina na lomana. Era sa kauta mai na isolisoli vei Jiova, me caka kina na cakacaka ni vale ni veitavaki, kei na ka kece ga sa yaga kina, kei na isulu tabu. A ra sa lako mai na tagane kei na yalewa, ko ira kece ga sa marau kina na lomadra, ka kauta mai na qato, kei na sau ni daliga, kei na mama, kei na itaube, na iyaya koula kece ga. Io, na tamata kece ga sa cabora e dua na isolisoli koula vei Jiova, kei na tamata yadua sa kune vua na kapelu, ka lokaloka, ka kulakula, kei na lineni matailalai, kei na vutikani me, kei na kuli ni sipi tagane sa somoti damudamu, kei na kuli ni babale sa kauta ga mai. Ko ira kece ga sa cabora e dua na isolisoli siliva kei na parasa sa kauta na isolisoli vei Jiova, kei na tamata yadua sa kune vua na kau sitimi sa yaga ena dua na cakacaka, sa kauta ga mai. Kei ira na yalewa kece ga sa lomavuku, era sa mulomulo ena daligadra, ka kauta mai na ka era muloca. Io, na ka pelu ka lokaloka, na ka kulakula kei na line ni matailalai. Kei ira na yalewa kece ga sa uqeti ira na lomadra ni ra vuku, era sa muloca na vutikani me. Ia ko ira na turaga era sa kauta mai na vatu onikisa, kei na vatu me vono kina na efoti kei na itaube, kei na ka boi vinaka, kei na waiwai ni cina, kei na waiwai me ilumu, kei na isaluwaki tale ga ni kau boi vinaka me vakamai. Era sa kauta mai vei Jiova na Isireli na isolisoli, ka ra sa marau kina. Io, ko ira kece ga na tagane kei na yalewa sa marautaka na yalodra me ra kauta mai me yaya ena cakacaka kece ga sa vakarota ena gusu i Mosese ko Jiova me caka. A sa kaya vei ira na Isireli ko Mosese, Raica, sa cavuta ko Jiova na yaca i Pisalieli na luve i Urei, na luve i Uri, ena mataqali i Juta. A sa vakasinaiti koya ena Yalo ni Kalou, ena vuku, ena yalomatua, kei na daukila ka, kei na cakacaka vakamatai kece ga. Ka me vakavuna na ivakatakarakara ni cakacaka vakavuku eso, me cakacaka ena koula, kei na siliva, kei na parasa, kei na dautavatu me vono, kei na dauceukau, me kitaka na cakacaka vakavuku kece ga. A sa vakatubura e lomana ko koya me via ivakavuvuli, io, ko koya kei Aoliapi na luve i Eisamaki, ena mataqali i Tani. Sa vakasinaiti rau ko koya ena lomavuku, me kitaka na cakacaka kece ga ni matai dauceuceu, kei na matai daukila na cakacaka vuku, kei na dau ni cula iukuuku ni sulu, ena wa pelu, ka lokaloka, ka kulakula, kei na line ni matailalai, kei na dau ni talitali, io, na dau ni cakacaka kece ga, kei ira era vakavuna na cakacaka vakavuku. Wase 36. Ia me ra kitaka na cakacaka ko Pisalieli kei Aoliapi, kei na tamata lomavuku kece ga sa solia vei ira ko Jiova na lomavuku kei na yalomatua, me kila na cakacaka kece ga sa yaga ena cakacaka ni vale tabu, me vaka na ka kece ga sa vakarota ko Jiova. A sa kacivi Pisalieli kei Aoliapi ko Mosese, kei na tamata lomavuku kece ga, sa vakavukuya na lomadra ko Jiova. Io, ko ira kece ga sa uqeti ira na lomadra me lako mai ki na cakacaka me ra kitaka. A ra sa taura mai vei Mosese na isolisoli kece ga era sa kauta mai Isireli, me caka kina na cakacaka me yaga ena vale tabu. A ra sa kauta tiko vei koya na isolisoli era sa marau kina ena veimataka kece ga. Ia ko ira kece ga na tamata vuku era sa kitaka na cakacaka kece ga ni vale tabu, era sa lako mai ko ira na tamata yadua mai na cakacaka era sa oga kina. A ra sa vosa vei Mosese, ka kaya, Era sa kauta mai ko ira na tamata na ka sa rauta na cakacaka sa vakarota ko Jiova me caka, ka sa vo vakalevu. A sa vakarota ko Mosese, ka sa kacivaki voli ena itikotiko, ka vaka, Me kakua na tagane se na yalewa me cakava tale e dua na cakacaka me soli ki na vale tabu. A ra sa vakadaroi na tamata me kakua ni kauta tiko mai, ni sa rauta na cakacaka kece na ka sa kau mai, ka sa vo tu yani. Ia na tamata lomavuku kece ga vei ira era sa kitaka na cakacaka ni vale ni Kalou, era sa cakava e 10 na isulu ena lineni ni wamuloci matailalai, kei na ka pelu, ka lokaloka, ka kulakula. Sa cakava kina ko koya eso na jerupi na cakacaka talei. A kena balavu na isulu yadua sa 28 na kiupiti, kei na kena raraba na isulu yadua e 4 na kiupiti. Sa tauvata na kedra ivakarau na isulu kece ga. A sa tutuya vata ko koya e lima na isulu, ka sa tutuya vata na isulu e lima ka vo. A sa cakava eso na ivakamatavili ena ka pelu ena bati ni sulu e dua, mai na bela ni ka sa cula. Sa cakava vakakina ena bati ni sulu e saukana, ena ikarua sa tuitui vata. Sa cakava e 50 na ivakamatavili ena isulu e dua, ka 50 na ivakamatavili ena bati ni sulu sa cula vata kaya na kena ikarua. Sa veitauri na ivakamatavili. A sa cakava e 50 na iqila koula. A sa veiqilaititaka vata na isulu e dua ki na dua ena iqila. A sa dua kina na vale ni Kalou. A sa cakava ko koya na iubi ni vale ni Kalou ena vutikani me. Sa cakava ko koya e 11 na isulu. A kena balavu na isulu e dua sa 30 na kiupiti, kei na kena raraba na isulu e dua sa 4 na kiupiti. Sa tautauvata na kedra ivakarau na isulu e 11. A sa cula e lima na isulu me dua, ka ono na isulu me dua. A sa cakava e 50 na ivakamatavili ena bela ni sulu, e saukana ena ka sa cula, ka 50 na ivakamatavili ena bela ni sulu ena ikarua ni ka sa cula. A sa cakava e 50 na iqila parasa me veiqilatitaki vata na vale tabu me dua ga. A sa cakava ko koya e dua na iubi ni vale tabu ena kuli ni sipi tagane sa somoti damudamu, kei na dua na iubi e cake ena kuli ni babale. A sa cakava ko koya na kena papa ni vale ni Kalou ena kau sitimi, ka me duri tu. A kena balavu na papa yadua e 10 na kiupiti, kei na kena raraba na papa yadua e 1 na kiupiti ka afa kiupiti. Ki na papa e dua sa rua na kena bosoga, sa veitaravi. Sa vakarautaka vakakina ko koya na papa kece ga ni vale ni Kalou. A sa vakarautaka na papa ni vale ni Kalou, e 20 na papa ki na yasa sa donuya na ceva. A sa cakava e 40 na qara siliva e ruku ni papa e 20, e rua na qara e ruku ni papa e dua, me rau dara kina na kena bosoga ruarua, ka rua na qara e ruku ni papa e dua, me rau dara kina na kena bosoga ruarua. Ia ki na ikarua ni yasa ni vale ni Kalou, koya sa donuya na tokalau, sa cakava e 20 na papa, kei na kedra qara siliva e 40, e rua na qara e ruku ni papa e dua, ka rua na qara e ruku ni papa e dua. Ia ki na kubu ni vale ni Kalou sa donuya na ra, sa cakava e ono na papa, ka rua na papa sa cakava ko koya ki na tutu ni vale ni Kalou ena yasana ruarua. Ia e rau sa vauci vata e ra, ka vauci vata e cake ki na mama e dua. Sa cakava vakakina ko koya vei rau ruarua mai na tutuna ruarua. A sa walu na papa, a sa 16 na qara na kedra veiqara siliva, e rua na qara e ruku ni papa yadua. A sa cakava ko koya eso na ikolokolo ena kau sitimi, e lima ki na veipapa ena dua na yasa ni vale ni Kalou, ka lima na ikolokolo ki na veipapa ena ikarua ni yasa ni vale ni Kalou, ka lima na ikolokolo ki na veipapa ni vale ni Kalou ki na kubu sa donuya na ra. A sa cakava na ikolokolo e loma, me dara basika na gau ni veipapa, mai na kubu e dua ki na kubu kadua. A sa botana na veipapa e ka koula, a sa cakava ena koula na kedra veimama me idaradara ni veikolokolo, a sa botana na veikolokolo ena koula. A sa cakava ko koya na ilati ena ka pelu, ka lokaloka, ka kulakula, kei na lineni ni wamuloci matailalai. Sa cakava kina eso na jerupi, me vaka na cakacaka ni mataivuku. A sa cakava kina e va na duru sitimi, ka botana ena koula. Sa koula ga na kedratou irubelube. A sa vakawaicalataka na siliva me mai va na kedra qara. A sa cakava ko koya e dua na isogo ni vale tabu ena ka pelu, ka lokaloka, ka kulakula, kei na lineni ni wamuloci matailalai. Sa cakava na matai ni dautalitali sulu, kei na kena duru e lima, kei na kedratou iruberube. A sa botana na kedra domodomo kei na kedra ivau ena koula. A sa parasa ga na kedra qara e lima. Wase 37. A sa cakava na kato ena kau sitimi ko Pisalieli, e 2 na kiupiti ka afa kiupiti na kena balavu, ka 1 na kiupiti ka afa kiupiti na kena raraba, ka 1 na kiupiti ka afa kiupiti na kena cecere. A sa botana ko koya ena koula dina e loma, e taudaku tale ga, a sa cakava kina e dua na batina koula me volita. A sa vakawaicalataka na koula ka cakava kina e va na kena mama, ki na tutuna vava. Ia e rua na mama ena yasana e dua, ka rua na mama ena yasana kadua. A sa cakava eso na ivua ena kau sitimi, ka botana ena koula. A sa daramaka ko koya na ivua ki na mama ena yasa ni kato ruarua, me colati kina na kato. A sa cakava ko koya e dua na icabocabo ni bulubulu ena koula dina, e 2 na kiupiti ka afa kiupiti na kena balavu, ka 1 na kiupiti ka afa kiupiti na kena raraba. A sa cakava ko koya e rua na jerupi koula sa lautuki, me tu ena kubu ruarua ni cabocabo ni bulubulu. E dua na jerupi ena kubu e dua, ka dua na jerupi ena kubu kadua. Ia na uma taucoko me caka kina na icabocabo ni bulubulu kei na jerupi ruarua ena muana ruarua. A rau sa vakatetabaki cake na jerupi, ka ubia na icabocabo ni bulubulu ena tabadrau. A sa veiqaravi tu na matadrau. Sa qarava tale ga na icabocabo ni bulubulu na matadrau na jerupi. A sa cakava ko koya na tepeli ena kau sitimi, e 2 na kiupiti na kena balavu, ka 1 na kiupiti na kena raraba, ka 1 na kiupiti ka afa kiupiti na kena cecere. A sa botana na koula dina, a sa cakava kina e dua na batina koula e cake me volita. Sa cakava tale ga na botani, e 1 na raba ni liga na kena raraba me volita. A sa cakava e dua na batina koula ki na ibotani me volita. A sa vakawaicalataka na koula me caka kina e va na kena mama, ka vakota na mama ki na tutuna vava sa tu ena yavana vava. Era sa donuya na ibotani na mama me daradara ni vua, me colati kina na tepeli. A sa cakava ko koya na ivua ena kau sitimi, ka botana ena koula, me colati kina na tepeli. A sa cakava na iyaya sa tu e dela ni tepeli, a kena dari, kei na kena itaki, kei na kena sedre, kei na kena bilo, me livilivi kina ena koula dina. A sa cakava ko koya na itutu ni cina ena koula dina sa lautuki, na tolona, kei na tabana, na kena bilo lalai, na kena iukuuku mukimukiti, kei na kena senikau, sa cakava vakakina. Ka sa ono na tabana sa tete mai na yasana ruarua, e tolu na taba ni tutu ni cina sa tete mai na yasana e dua, ka tolu na taba ni tutu ni cina mai na yasana kadua. E tolu na bilo sa vaka na seni amodi, e dua na iukuuku mukimukiti, ka dua na senikau ena tabana e dua. Ka tolu na bilo sa vaka na seni amodi, e dua na iukuuku mukimukiti, ka dua na senikau ena tabana kadua. Sa vaka kina na tabana onoono sa tete mai na itutu ni cina. Ia na itutu ni cina sa va na bilo sa vaka na seni amodi, kei na iukuuku mukimukiti, kei na kena senikau. Ia sa dua na iukuuku mukimukiti e ruku ni tabana e rua, ka dua na iukuuku mukimukiti e ruku ni tabana e rua, ka dua na iukuuku mukimukiti e ruku ni tabana e rua, me rauta na tabana onoono sa tete mai kina. Sa tauvata ga na kedra iukuuku mukimukiti kei na tabadra. O koya taucoko sa dua bau ga na uma koula dina sa lautuki. A sa cakava ko koya na kena cina e vitu, kei na kena ikoti ni cina, kei na kena dari ni de ni cina, ena koula dina. Sa cakava ena 1 na taledi koula dina, kei na kena iyaya kece ga. A sa cakava ko koya na icabocabo ni ka boi vinaka me vakamai ena kau sitimi, e 1 na kiupiti na kena balavu, ka 1 na kiupiti na kena raraba. Sa taki veilevu ena yasana vava, a sa 2 na kiupiti na kena cecere, me dua ga na kena kau kei na tutuna sa balavu cake. A sa botana ko koya ena koula dina a delana kei na veiyasana sa volita, kei na tutuna sa balavu cake. A sa cakava kina e dua na batina koula me volita. A sa cakava kina na mama e rua e ruku ni batina, ena tutuna ruarua, ena yasana ruarua, ka me daramaki kina na ivua me colati kina. A sa cakava na ivua ena kau sitimi, ka botana ena koula. A sa cakava ko koya na waiwai tabu me ilumu, kei na ka boi vinaka sara me vakamai ena kau boi vinaka, me vaka sa dau caka isaluaki na kena matai. Wase 38. A sa cakava ko koya na icabocabo ni soro kama ena kau sitimi, e 5 na kiupiti na kena balavu, ka 5 na kiupiti na kena raraba. Sa taki veilevu na veiyasana vava, ka 3 na kiupiti na kena cecere. A sa cakava na tutuna sa balavu cake ena tutuna vava, sa dua ga na kena kau kei na tutuna sa balavu cake. A sa botana ena parasa. A sa cakava na iyaya kece ga ni cabocabo ni soro, na sedre, kei na isivi me kau tani kina na dravusa, kei na peseni, kei na iqila ni lewe ni manumanu, kei na dari ni de ni bukawaqa. Sa cakava na kena iyaya kece ga ena parasa. A sa cakava kina na icabocabo ni soro e dua na bai parasa sa cicila, me tu e ruku ni botani, me yaco ki na kena veimama. A sa vakawaicalataka na uma ka cakava kina e va na mama ki na tutuna vava ni bai parasa sa cicila, me idaradara ni veivua. A sa cakava na ivua ena kau sitimi, ka botana ena parasa. A sa daramaka ko koya na ivua ki na veimama ena yasa ni cabocabo ni soro, me colati kina. Sa cakava ko koya ena papa me vakalomalomana. A sa cakava ko koya na taqi parasa, a kena itutu tale ga ena parasa, io, ena nodra iloilo parasa na yalewa veivuke era soqoni vata ena katuba ni vale ni veitavaki. A sa cakava ko koya na rara sa vakabai. Ki na yasana sa donu e na ceva sa so na isulu me bai ni rara, me lineni ni wamuloci matailalai, e 100 na kiupiti. A kedra duru e 20, kei na kedra qara parasa e 20. A iruberube e na duru kei na kedra ivau sa siliva. Ia e na yasana ki na tokalau e 100 na kiupiti, na kedra duru sa 20, kei na kedra qara parasa e 20. A iruberube e na duru kei na kedra ivau sa siliva. Ia ki na kubu sa donu e na ra sa so na isulu e 50 na kiupiti, na kedra duru sa 10, ka 10 na kedra qara. A iruberube e na duru kei na kedra ivau sa siliva. Ia ki na yasana vaka ki na tu i cake sa 50 na kiupiti. A isulu ki na dua na yasa ni katuba sa 15 na kiupiti, na kedratou duru sa tolu, kei na kedratou qara sa tolu. Ia na isulu ki na yasana kadua ni katuba ni rara sa vakabai, vaka ka vaka, sa 15 na kiupiti, e tolu na kedratou duru, ka tolu na kedratou qara. A isulu kece ga sa volita na rara sa vakabai, sa lineni ni wamuloci matailalai. Ia na qara ni duru sa parasa. A iruberube e na duru kei na kedra ivau sa siliva. A sa siliva na ibotani ni kedra domodomo. A sa vakaivau siliva na duru kece ga ni rara sa vakabai. Ia na isogo ni rara sa vakabai sa cakava na dau ni culacula, e na kapelu, ka lokaloka, ka kulakula, kei na lineni ni wamuloci matailalai. A sa 20 na kiupiti na kena balavu, kei na kena cecere koya na kedra raraba e 5 na kiupiti, me tautauvata kei na sulu ni rara sa vakabai. A sa va na kedratou duru, kei na kedratou qara parasa e va. Sa siliva na kedra iruberube, a sa siliva na ibotani ni kedra domodomo kei na kedra ivau. Ia na ivakadei kece ga ni vale ni Kalou kei na rara vakabai sa volita na parasa. Oqo na iwiliwili ni yaya ni vale ni Kalou, koya na vale ni Kalou sa tu kina na vunau, ni sa wili, me vaka na ivakaro i Mosese, ni ra sa ia na cakacaka na Livai, ka sa lewai ira ko Icama, na luve i Eroni na bete. Ia ko Pisalieli na luve i Urei, na luve i Uri, e na mataqali i Juta, sa cakava na ka kece ga sa vakarota ko Jiova vei Mosese. A sa cakacaka vata kaya ko Aoliapi na luve i Eisamaki, e na mataqali i Tani, na mata i dauceuceu, kei na mata i daucakacaka vakavuku, ka sa dau cula isulu e na kapelu, ka lokaloka, ka kulakula, kei na lineni matailalai. Na koula kece ga sa caka kina na cakacaka e na ka kece ga sa caka e na vale tabu, io, na koula sa cabori, sa 29 na taledi, ka 730 na sikeli, me vaka na sikeli ni vale tabu. Ia na nodra siliva era sa wili vei ira na isoqosoqo, sa 100 na taledi, ka 1775 na sikeli, me vaka na sikeli ni vale tabu. Sa dua na peka mai vei ira na tamata yadua, oqo sa dua na wase ni sikeli ni sa wase rua, me vaka na sikeli ni vale tabu, mai vei ira kece ga era sa laki wili, ka sa 20 na nodra yabaki kei ira sa sivi e na 20, vei ira na lewe 603,550. Ia na taledi siliva e 100 sa vakawaicalataki me caka kina na qara ni vale tabu, kei na qara ni lati. Na taledi e 100 me rauta na qara e 100, sa dua na taledi ki na qara e dua. Ia na sikeli siliva e 1775 sa cakava kina ko koya na iruberube e na duru, ka botana e na kedra domodomo, ka cakava na kedra ivau. Ia na parasa sa cabori sa 70 na taledi, ka 2400 na sikeli. A sa cakava kina ko koya na veiqara ki na katuba ni vale ni veitavaki, kei na icabocabo ni soro parasa, kei na kena bai parasa sa cicila, kei na iyaya kece ga ni cabocabo ni soro, kei na veiqara ni rara e vakabai sa volita, kei na veiqara ni katuba ni rara sa vakabai, kei na ivakadei kece ga ni vale ni Kalou, kei na ivakadei kece ga ni rara e vakabai sa volita. Wase 39. Ia na kapelu, ka lokaloka, ka kulakula, era sa cakava kina na isulu sa caka vakamatai, me ra cakacaka kina e na tikina tabu. Era cakava tale ga na isulu tabu nei Eroni, me vaka sa vakarota vei Mosese ko Jiova. A sa cakava ko koya na efoti ena koula, ena ka belu, ka lokaloka, ka kulakula, kei na lineni ni wamuloci matailalai. A ra sa tukilaka na koula me mamare, ka tavatava me wa, me tali vata kaya na ka belu, kei na ka lokaloka, kei na ka kulakula, kei na lineni matailalai, ena cakacaka ni mataivuku. Era sa cakava na kena wabale me vauci vata kina. Sa vauci vata ena tutuna ruarua. Ia na ivau tale ni efoti sa tiko kina, sa caka vaka kina, me vaka na kena ivalavala. Ena koula, ena ka belu, ka lokaloka, ka kulakula, kei na lineni ni wamuloci matailalai, me vaka ka vorota vei Mosese ko Jiova. A ra sa cakava na vatu onikisa me vono ena ivakadei koula. Sa ceu, me vaka sa ceu na mama. Sa ceuti kina na yacadra na Isireli. A sa vakadeitaka ko koya ki na wabale ni efoti, me vatu me ra nanumi kina na Isireli, me vaka sa vakarota vei Mosese ko Jiova. A sa cakava ko koya na itoba ena cakacaka ni mataivuku, me vaka na ivalavala ni efoti, ena koula, ena ka belu, ka lokaloka, ka kulakula, kei na lineni ni wamuloci matailalai. Sa takivei levu ena yasana vava. Era sa cakava na itobe me lobi rua. Sa 1.5 kiupiti na kena balavu, ka 1.5 kiupiti na kena raraba, ni sa lobi rua. A ra sa vonota kina ena vatu ka va na kena yatu. E matai ni yatu na saritiusi, na topasa, kei na kapuquli. Ia na ikarua ni yatu na emeralita, na safaia, kei na taiamodi. Ia na ikatolu ni yatu na laikure, na aketi, kei na amethisita. Ia na ikava ni yatu na perili, na onikisa, kei na jasipa. Sa vono ena ivakadei koula ena qara e sa vono kina. Ia sa ceuti ena vatu me veitaravi vaka na yacadra na Isireli e 12, ka sa ceuti vaka na ceuceu ni mama na yacadra yadua na mataqali e 12. A ra sa cakava na sinucodo ni tobe sa tobe me vaka na wa ena koula dina. A ra sa cakava e rua na qara koula, ka rua na mama koula. A ra sa vauca na mama ruarua ki na tutu ni tobe ruarua. Era sa qai daramaka na sinucodo koula e rua sa tobe ki na mama ruarua sa vauci ki na tutu ni tobe ruarua. Ia na muana ruarua ni sinucodo ruarua sa tobe era sa bukia ki na qara ruarua, ka vauca ki na mata ni wabale ni efoti. A ra sa cakava e rua na mama koula, ka bukia ki na mua ni tobe ruarua, ena tutuna, ena yasana ki loma ni efoti. A ra sa cakava e rua tale na mama koula, ka vauca ki na kena wabale ruarua ni efoti e rukuna, vaka ki na matana, me donuya na tikina sa vauci kina, me toka e cake, ka toka e ra na ivau talei ni efoti. A ra sa vauca na mama ni tobe ki na mama ni efoti ena wabelu, me toka e cake, ka toka e ra na ivau talei ni efoti, ka me kakua ni tasere na itobe mai na efoti, me vaka ka vakarota vei Mosese ko Jiova. A sa cakava ko koya na icurucuru balavu ni efoti sa tali ena wabelu, ia sa dua na qara e loma ni sulu, me vaka na qara ni sulu ni valu, ka sa cula e dua na bati ni qara, me kakua ni kadresu. A ra sa cakava ena bele ni curucuru balavu eso na pomikaraneti ena ka belu, ka lokaloka, ka kulakula sa muloci. A ra sa cakava eso na lali koula dina, ka vauca na lali ena maliwa ni pomikaraneti ena bele ni curucuru balavu, me volita na maliwa ni pomikaraneti. E dua na lali ka dua na pomikaraneti, e dua na lali ka dua na pomikaraneti, me volita na bele ni curucuru balavu, me ia kina na cakacaka ni lotu, me vaka sa vakarota vei Mosese ko Jiova. A ra sa cakava na icurucuru balavu ena lineni matailalai sa tali, me nei Eroni kei iratou na luvena, kei na isala ena lineni matailalai, kei na isala vinaka ena lineni matailalai, kei na tarausese lekaleka lineni ni wamuloci matailalai, kei na ivau ni tolodra ena lineni ni wamuloci matailalai, kei na ka belu, ka lokaloka, ka kulakula, sa cakava na dauniculacula, me vaka ka vakarota vei Mosese ko Jiova. A ra sa cakava ki na isala tabu na tiki ni koula dina sa raraba ka mamare. A ra sa volavola kina me vaka na ceuceu ni mama, sa tabu me nei Jiova. A ra sa bukia kina e dua na wabelu, me vauca kina ki na isala ki cake, me vaka ka vakarota vei Mosese ko Jiova. A sa caka oti vakaoqo na cakacaka kece ga ni vale ni Kalou, na vale ni veitavaki. A ra sa cakava na Isireli me vaka ka vakarota vei Mosese ko Jiova. Io, era sa cakava vakakina. A ra sa kauta mai vei Mosese na vale ni Kalou, kei na kena iubi, kei na kena iyaya kece ga, na kena iqila, na kena papa, na kena ikolokolo, kei na kena duru, kei na kena qara. Kei na iubi kuli ni sipi tagane sa somoti damudamu, kei na iubi kuli ni babale, kei na ilati me rube. Na kato ni vunau, kei na kena ivua, kei na icabocabo ni bulubulu, kei na tepeli, kei na kena iyaya kece ga, kei na madrai dauraici. Kei na itutu ni cina koula dina, kei na kena cina, na cina me vakarautaki tiko, kei na kena iyaya kece ga, kei na waiwai ni cina. Kei na icabocabo ni soro koula, kei na waiwai me ilumu, kei na kauboi vinaka me vakamai, kei na isogo ni vale tabu. Kei na icabocabo ni soro parasa, kei na kena bai parasa sa cicila, na kena ivua, kei na kena iyaya kece ga, na taqi, kei na kena itutu. Na isulu ni rara sa vakabai, na kena duru, kei na kena qara, kei na isogo ni katuba ni rara sa vakabai, na kena dali, kei na kena ivakadei, kei na kena iyaya kece ga me caka kina na cakacaka ni vale ni Kalou, na vale ni veitavaki. Na isulu sa caka vakamatai me caka kina na lotu ena tikina tabu, kei na isulu tabu nei Eroni na bete, kei na nodratou isulu na luvena, me ia kina na cakacaka vakabete. Me vaka na ka kece ga ka vakarota vei Mosese ko Jiova, era sa cakava vaka kina na cakacaka kece ga ko ira na Isireli. A sa dikeva na cakacaka kece ga ko Mosese, ka raica, era sa cakava oti me vaka ka vakarota ko Jiova. Io, era sa cakava vaka kina. A sa vosa vakalougatataki ira ko Mosese. Wase 40 oqo, na otioti tale ga ni wase na Lako Yani. A sa vosa vei Mosese ko Jiova, ka kaya, Ena imatai ni siga, ena imatai ni vula, mo vakaduria na vale ni Kalou, na vale ni veitavaki. Ia mo kauta kina na kato ni vunau, ka tabonaka na kato ena ilati. Mo kauta tale ga na tepeli, ka vakatura vakavinaka na ka sa lesi me tu e delana. Mo kauta tale ga na itutu ni cina, ka tutuvaka na kena cina. Ia mo tokara na icabocabo koula ni ka boi vinaka me vakamai ena mata ni kato ni vunau, ka rubeca na isogo ni katuba ni vale ni Kalou. Ia mo vakatura na icabocabo ni soro kama ena mata ni katuba ni vale ni Kalou, na vale ni veitavaki. Ia mo vakatura na taqi ena maliwa ni vale ni veitavaki kei na icabocabo ni soro, ka sova kina na wai. Ia mo viria na bai ni rara me volita, ka rubeca na isogo ni katuba ni rara sa vakabai. Ia mo qai kauta na waiwai me ilumu, ka lumuta na vale ni Kalou, kei na ka kece ga sa tu kina, ka vakatabuya, kei na kena iyaya kece ga. Ia ena qai tabu tiko ga. Mo lumuta tale ga na icabocabo ni soro kama, kei na kena iyaya kece ga, ka vakatabuya na icabocabo ni soro. Ia ena qai tabu sara na icabocabo ni soro. Ia mo lumuta na taqi kei na kena itutu, ka vakatabuya. Ia mo kauti Eroni kei iratou na luvena ki na katuba ni vale ni veitavaki, ka vakasilimi iratou ena wai. Mo qai vakaisulutaki Eroni ena isulu tabu, ka lumuti koya, ka buli koya, me bete vei au ko koya. Mo qai kauti iratou na luvena, ka vakaisulutaka ena icurucuru balavu. Ia mo lumuti iratou, me vaka ka'u a lumuta na tamadratou, me ratou bete vei au. Ia na nodra lumuti sa kena ivakadinadina ni ra sa bete tawamudu kina ena nodra veitabatamata. A sa cakava ko Mosese, io, me vaka na ka kece ga sa vakarota vua ko Jiova, sa cakacaka vaka kina ko koya. A sa yaco ena imatai ni vula, ena kena ikarua ni yabaki, ena imatai ni siga ni vula, sa vakaduri cake na vale ni Kalou. A sa vakaduria na vale ni Kalou ko Mosese, ka vakataudeitaka ena kena qara, ka vakaduria na kena papa, ka daramaka na kena ikolokolo, ka vakaduria na kena duru. A sa tevuka yani na iubi me ubia na vale ni Kalou, ka tevuka tale ga na iubi e delana e cake, me vaka ka vakarota vei Mosese ko Jiova. A sa taura ko koya na vunau, ka virinoca ki na kato, ka vauca na ivua ki na kato, ka vakataqara na icabocabo ni bulubulu me tu e dela ni kato. A sa kauta na kato ki loma ni vale ni Kalou, ka rubeca na ilati me rube, ka tabonaka na kato ni vunau, me vaka ka vakarota vei Mosese ko Jiova. A sa kauta ko koya na tepeli ki na vale ni veitavaki, ki na yasa ni vale ni Kalou sa donuya na tokalau, e taudaku ni lati. A sa vakatura vinaka na madrai e delana e na mata i Jiova, me vaka ka vakarota vei Mosese ko Jiova. A sa kauta ko koya na itutu ni cina ki loma ni vale ni veitavaki, me donuya na tepeli, ki na yasa ni vale ni Kalou sa donuya na ceva. A sa tutuvaka na cina e na mata i Jiova, me vaka ka vakarota vei Mosese ko Jiova. A sa kauta ko koya na icabocabo ni soro koula ki loma ni vale ni veitavaki e na mata ni lati. A sa vakama e delana na kau boi vinaka, me vaka ka vakarota vei Mosese ko Jiova. A sa rubeca ko koya na isogo ni katuba ni vale ni Kalou. A sa vakatura na icabocabo ni soro kama me voleka ki na katuba ni vale ni Kalou, na vale ni veitavaki, ka cabora e delana na isoro kama kei na imadrali laukana, me vaka ka vakarota vei Mosese ko Jiova. A sa viritura ko koya na taqi me tu e na maliwa ni vale ni veitavaki kei na icabocabo ni soro, ka sova kina na wai me vuivui kina. Ia ko Mosese kei Eroni kei iratou na luvena, eratou a dau vuluvulu kina ka vuya kina na yavadratou, ni ratou sa curuma na vale ni veitavaki, se torova na icabocabo ni soro, eratou sa qai vuluvulu ka vui, me vaka ka vakarota vei Mosese ko Jiova. A sa vakaduria ko koya na bai ni rara me volita na vale ni Kalou kei na icabocabo ni soro, ka rubeca na isogo ni katuba ni rara sa vakabai. A sa vakaotia na cakacaka ko Mosese, sa qai ubia na vale ni veitavaki na o. A sa vakasinaita na vale ni Kalou na serau i Jiova. A sa sega ni curuma rawa na vale ni veitavaki ko Mosese ena vuku ni sa tiko e delana na o. A sa vakasinaita na vale ni Kalou na serau i Jiova. Ia ni sa kau cake na o mai dela ni vale ni Kalou, era sa qai cavutu me lako yani ko ira na Isireli. Ia kevaka sa sega ni kau cake na o, era sa sega ni lako yani, ka yacova na siga sa kau cake kina. Ni sa tiko na o i Jiova ena dela ni vale ni Kalou ena siga, ka sa tiko kina na bukawaqa ena bogi, ena matadra kece ga na Isireli, ena nodra ilakolako kece ga. Sa yala i kea na Exodus. Emeni.